sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu þriðjudagskvöldið 11. febrúar 2025. Það alveg svona stútfullur þáttur af spennandi samræðu hérna hjá okkur. Við náttúrulega tölum stjórnmál líðandi stundar, karlmennsku, íslensku, réttindi fatlaðra, list, píanókeppni sem að hrökku upp af og marmara börn. Aftast í þættinum þá ræðir Gunnar Smári við einmitt þessi svokölluðu marmara börn sem Sigurður Arent Jónsson og Saga Kjerúlf Sigurðardóttir sem þau ræðum sýninguna Árið án sumars sem einhvers konar dans tilraunaleikhús á stóra sviði Borgarleikhússins. Veist þú hvað það þýðir að vera marmara barn? Já, nei, ég veit nú ekki hvað það þýðir en hérna, sko, kannski voru þau öll í Vestló, ég veit ekki, en það ekki svona, marmarinn ekki í Vestló, ég held að það væri svona það sem að Vestlingar hanga saman. Nú það? Já, mögulega, en... Minnst það er ólíklegt að sé svo teki, hver veit? Hver veit, en þetta áhugaverð sýning. Þú sást hana? Ég sá hana á sunnudaginn, þetta upplifun, sjónræn og hérna svona hljóðræn. Hljóðræn? Já, ég tók sérstaklega eftir hérna, svona tónlistinni og það svona noise tónlistinni sem var undir. En það nú gaman að það sé tilraunaleikhús, ég var nú að segja það, dans tilraunaleikhús. Já, og best að við kynum okkur, ég heiti Oddný Eir og með mér María Lilja. Yes. Og við ætlum nú bara rétt að kynna fyrir ykkur kynna þáttin inn. Sko, áður en að í lok þáttar rættur tilraunaleikhúsið, þá talað listir. Það hérna Björn Þorláksson ræðir eitthvað smá skandalmál og hringlandahátt vegna peningaskorts og einhvers rugls. Það 3 píanókennari sem koma til hans og ræða EFTA píanókeppni sem átti að halda í næsta mánuð í salnum í Kópavogi en hefur verið frestað með skömmum fyrirvara og hérna það Ólöf Jónsdóttir, Kristín Örn Kristinsson og Birna Hallgrímsdóttir fara alveg svona inn í þetta mál. Þetta eitthvað svona kemur held ég krökkum sem eru búin að vera að æfa sig og hérna stefna á þetta. Þetta eitthvað svona eitthvað furðulegt sko. Já, það hérna virðist vera að það hafi verið eitthvað svona losara háttur í yfirvöldum og einhver brostin lofurð jafnvel fjármagn sem að einhvern veginn fór fyrir ofan garðunniðan. Komst að því hvort að þetta bara eitthvað mannleg mistök eða hvort þetta orsakast að virðingarleysi að hverju, skilningsleysi eða hvað. Brandur Bryndísarsson Karlsson lamaðist fyrir neðan háls fyrir rúmum 10 árum síðan og í dag mikill baráttumaður fyrir réttindi fatlaðra, sinnir annars myndlist og ferðast. Þú ræði við hann hérna hans, það ekki bara störf og hans svona eiginlega baráttu, það ekki? Jú, sko, þetta var alveg dásalegt spjall sem við áttum hérna við Brandur. Brandur náttúrulega stór skemmtilegu maður og hérna og hann svona, þessar takmarkanir hans í hreyfi getu hafa alltaf einhvern veginn minna áhrif á hans líf vegna þess að hann hefur tileinkað sér ákveðið hugafar svona í gegnum þetta allt og hann sem hann meðal annars sótti til Nepal. Hann segir þér frá? Hann segir okkur frá ýmsu og hérna og við svona greinum svolítið þetta hvernig maður talar við fatlað fólk og fordóma fyrir fatluðu fólki og hvers svona fatlað fólk þarf til dæmis alltaf að tala fötlunina sína í viðtali. Já. Og þetta nú mjög áhugavert og verður svona eins og kennslustund þá fyrir. Já, og svo auðvitað myndlistin en hann auðvitað virkilega fær myndlistamæður. Áður en þið færið í það spjalla þá spjalla ég við mann sem heitir Ólafur Guðsteinn Kristjánsson og svona hann kallar sig almannakennara og hann útskýrir einmitt hvað það hugtak hvað að vera almannakennari og ræðir svona átak. Hann býr á Vestfjörðum á Ísafirði og var með Háskólasetrun á Vestfjörðum með svona átak sem heitir Gefðu íslenskur í séns og hann svona málmanna að sé mjög merkilegt svona nálgun í íslensku kennslu og Ólafur mjög afdráttarlaus því hann hefur skrifað greinar og mjög mikið að beita sig fyrir því að fólk tali íslensku og hann
við svona tölum fucking íslensku sko, bara, og það þurfa ekki að vera fullkomun íslenska en að við séum meðvituð að koma mót við þann sem að byrja að læra og það sé ekki bara eitthvað svona ein íslenska sem að við tölum heldur. Þetta jafnréttismál. Já, þetta svolítið svona það margt ögrandi kemur í ljós held ég í þessu spjalli vegna þess að sumir halda að sé þá dettin í einhverju þjóðutanstefnu og halda þeir sér að gera vel að tala ensku og svona þetta, en áður en ég tala við Ólaf frá Ísafirði þá ræðir þú nú svolítið hitamál sem sjálf kallmennskan. Já. Íslenskar nú hitamál en kallmennskan nú svona, ekki síður hitamál. Já, ég fekk hérna, það var 2 turnatal í stúdíónu hér í dag. Við fengum Þorstein Einarsson og Frosta Logason, menn sem hafa nú tekist á opinberu vettvangi mitt karlmennskuna og tilurð hennar og hvað skuli gera til dæmis bara hér til þess að búa til einhvers konar jafnrétti samfélag. Þetta var heitt spjall, mikið hitaspjall og ég lofa hér miklu fjöri og nokkuð skemmtilegum og fróðlegum umræðum en þeir eru nú þrátt fyrir að takast þetta á opinberum vettvangi þá þeim mögulega bara svolítið lítið til hvors annars. Já, allavega það var mikil gleði þegar þið komið, ég get vitnaði það, þegar þið komið úr stúdíónu, sko, það var enginn eitthvað í fílu og engin slagsmál. Nei. Það var bara ljúf kallmennska sem kom, og kvenmennska sem kom siglandi. Já, einhvern rempa. En við byrjum nú á svona vettvangi dagsins, rauðaborðið, reynum að vera með svolítið puttan á púlsinum og það í gangi náttúrulega þessar borgarstjórnar viðræður. Mikið rétt, vinstrið ræðir saman núna og hérna mun væntanlega funda fram eftir kvöldi. Það kemur út úr því ekki gott að segja þetta en við við hljótum að geta verið nokkuð vongóðum að hér náist einhvers konar vinstri eining. Já, mér finnst það nú bara svo sko út af fyrir sig svo æðislegt bara það að svo umræða eiginlega sé komin í gang að vinstrið fara að ná einhverju einingu. Ég held að það sé virkilega þörf á því á Íslandi þannig að það má segja svona lán í óláni þá að þess að það verið slitið ef að vinstri nær einhverju og maður virkilega þetta vonar að verði vinstri borgarstjórn. Hver heldur að verði borgarstjóri ef að vinstriði nær svona saminast? Ég get eiginlega ekki alveg svona spáð hlut, ég bara ég myndi ég hef ekki alveg fylgst nógu vel með þessari umræðu en ég bara myndi óskaði svona persónlega að Sanna yrði borgarstjóri. Já, hún þetta vinsælust svona, svo sem að fólk treystir best til góðra verka í borginni. Já, ég held hún góð að hlusta líka á og líka skoðunur og þannig að það getur orðið, en hvort það yrði henni kannski svolítið erfitt þetta kom inn í svona miðju tímabili og það getur orðið hrikalegt verkefni. Já, einmitt það auðvitað orðið svona full og fast mótað svolítið stefna borgarinnar í flestum málum, það náttúrulega ekki nema 15 mánuðir eftir. Já. En við sjáum bara hvað verður og hvað spekingarnir segja hjá Sigurjóni. Já, Sigurjón Magnús mjög vanur að ræða svona hitamál og bara öll mál. Hann svona æðrulaus kappi og hann fær til sín nú bróður sinn, Gunnar Smára blaðamann, Ágúst Bjarna Garðarsson, fráfarandi þingmann Framsóknarflokksins og Ólínu Kjerúl Þorvarðardóttur, prófessor og rithöfund og Guðmund Andra Tórsson rithöfund. Þetta nú stórskota lið og við hefjum samræðu Rauðaborðsins með þessu spjalli og minnum nú á að þið með gjarnan segja vinum og vandamönnum frá dagskrá okkar ef þið gjarnan viljið og jafnvel frá því að styrkja okkur með því að deila og læka og svoleiðis einsljónum okkar á YouTube eða Facebook eða einhvers staðar og svo hægt að hlusta okkur í útvarpinu. Það líka hægt að styrkja þarna íta á hnappinn áskrift inn á síðunni samstöðin.is og ég vil að gera svona hlutaðandi í þessari bara
alternatífu fjölmiðlun, það ekki? Hvað ég var að kalla samstöðuna? Bara þetta merkilega fjölmiðlaverkefni sem að einhvern veginn hefur svona rúllað hér, svona byrjaði með einum manni og svo höfum við bæst við svona eitt af öðru. Undir lok þáttarins erum við með samræðu danstilraunaleikús, en þetta svona fjölmiðlunar lýðræðis samræðu tilrauna fjölmiðlun, já. Og Laufey Líndal fjölmiðlakona er tæknikona hjá okkur og hún varpar þættinum yfir til ykkar og við bara segjum góða skemmtun og takk fyrir að vera með okkur, kæru hlustendur og áhorfendur. Takk. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allir þættir Samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl, við ætlum að ræða stjórnmál dagsins að kannski breytastu svo hratt að það getur verið allt önnur umræða á morgun, en til mín eru komin Ágúst Bjarni Garðarsson, fyrir þingmaður Framsóknarflokksins, og Lína Kjerúl Þórðarsdóttir og Guðmundur Andri Tórsson fyrir þingmenn Samfylkingarinnar. Og svo Gunnar Smári Egilsson, ég skænkhæjaði þig hingað. Já, ég var bara í uppfærslu með það frammi. Já, en þú aldrei verið þingmaður. Nei. Herri, en það svo mikið að gerast. Byrjum á þinginu, horfðuðu á stefnuræðina í gærkvöldi? Það nú líkast til. Já, ég gerði það, ég reyndar horfði ekki, ég fór út í göngutúr. Já, hlustaði. Gekk 6 kilometra og hlustaði í leiðinni. Já, fínt gott. Snuð. Já, horfði líka. Þú hlustaði? Já, svona, ég skrunaði þetta. Ég gerði það alltaf reyndar, en þú? Ég, fjölskylda var í mat og svona, þannig að ég var ekki að horfa, en ég skransaði yfir þetta eftir. Rendi, ef að ræður voru ekki mjög áhugaverðar, þá skipti ég yfir í næstu. Þannig ég var ekki nema, held ég bara rúmt kortir að þessu. Mér finnst þetta alltaf að vera svona stund. Eldurstagsumræðina, ég bara stilli mér uppur fram að sjónvarpa og vil horfa á þetta í rauntíma. Bara í rauntíma. Helst í peysufötunum. Ég liggur við, en ég segi svona, svo hef ég skoðanir á því sem sagt er og svona. Rétt á meðan. Og stundum súnar þetta út bara, maður næri ekkert hvað vera að... Já, þetta er misáhugavert að sjálfsögðu. Mér finnst þetta mjög áhugavert í gær. Mér finnst Kristrún Frostadóttir koma feikilega sterk fram sem forsætisráðherra í umræðanum í gær. Jóhann Páll kom mér kannski ekki þetta óvart, en hann var alveg þrjusugóður fannst mér. Og það smá afleiðingar af því. Já, og svo eitthvað móðgæls í gangi. Ég sá það í fréttum að minn formaður var ekki ánægður með Jóhann Páll. Ég er þetta sammála því að þetta var áhugavert og gaman að hlusta á þetta. Ég tek alveg undir með Ólínu að mér finnst þetta hátíðleg stund, svona stefnuræða forsætisráðherra. Það sem verið að fara yfir áherslumálin og þetta, og þetta sérstaklega kannski núna þar sem að við erum með nýja ríkisstjórn og svona svolítið síðan að þing kom saman. Að áhugavert að heyra bara nýtt fólk komið í nýja stóla, svona að heyra hvernig þau sjá framtíðina fyrir sér. Smá spenna í loftinu. Smá spenna og þetta... Það er líka þannig að við erum auðvitað með stjórnarandstöðu og það er hennar hlutverk að vera gagnrýnin og vera auðvitað að reyna að vera málefnilega í því. Þannig að ég held að þetta svona heilt yfir hafi bara tekist ágætlega til. Þó ég sé nú fyrir þingmaður Framsóknar, þá varst með forsætisráðherra að komast nokkuð vel frá þessu og raunar aðrir líka. Þannig að ég hef bara góðar væntingar fyrir komandi þingvetri, ég vil segja það. Það voru nú samt 2 ræður sem ég fannst gera sig úr í gær fyrir nú utan þessar frábæru 2 sem ég var að nefna. Það voru ræður miðflokksmanna sem að mér fannst nú heldur ómálefnalegar báðar. Og ég spyr mig þegar þeir eru með svona nýliðun í flokknu hvers vegna í ósköpuna þeir gáfu ekki nýjum þingmönnum kost á því að
að taka til máls í gær að minnsta kosti öðrum. Þeir eru marg og sagt þetta sama, sko. Já, ég var einmitt að hugsa þetta líka að hversvegna í ósköpunum fær, sko, þetta náttúrulega mikið tækifæri fyrir nýjan þingmann að svona sína sig og þjóðin að hlusta. Og af hverju þeir nýtt ekki tækifæri til þess að, sög sér kannski með Sigmund Davíð sem að ég hef nú að vísu séð betri. Já. Og var eins og hann fyndi ekki alveg fjölunar sína sem er náttúrulega ekkert skrítið vegna þess að ríkisstjórninni varla byrjuð og það er erfitt að lumbra á ríkisstjórninni fyrir eitthvað sem að hún hafi svikið eða eitthvað þýmilegt, þannig að hún hefur ekki átt ráðrúm til að svíkja neitt. Mér fannst skrítið að til dæmis Snorri Másson skildi ekki fá að tala þarna. En það mættu allir bara með sitt aðalgengi. Sjálfstæðisflokkur var með formanninn sem varaformanninn og formann þingflokksins. Já. Miðflokkur var með formanninn og formann þingflokksins. Já, en sko mér fannst nú til dæmis að Sjálfstæðisflokkurinn... Framsókn var með formanninn og formann þingflokksins. Já, ég ætlaði að koma að því að... Stefán er ekki formann þingflokks, en... hann er vissulega oddviti í Norðvesturkjördæmi. En er það ekki yfirleitt þannig í stefnuræðu forsætisráðherra að það eru reynslu meiri þingmenn? Ég alltaf minni tíð sem þingmaður. Ég fekk að tala í eldhúsdagsumræðum. Eldhúsdagurinn. Já, stefnuræðu, ég man nú ekki hvort það var. Ungleðadeildin eldhúsdagurinn. Ég flutti mína jómfrúræðu á eldhúsdegi og það var bara fyrsta ræðan sem ég flutti á þinginu, það var við þetta tækifæri og þannig að mér var bara hent út í djúpu laugina og ég bara... Þetta er kærkomið tækifæri fyrir flokkana að sína nýliðun, að sína nýtt og ferskt fólk sem kemur nýjar áherslur og eins og við sáum núna, það var sko virkilega, við sáum mikla, eins og Samfylkingin kemur þarna með 2 nýja forystumenn sko, glæsilega forystumenn, en það er glæsilegt fólk í fleiri flokkum. Þetta er bara aðaliðið í henni nýju samfylkingu, þetta er fólki sem tók samfylkingun. Já, vissulega. Þetta er Kristrún og hennar helsti trúnaðarmaður sem er Jóhann. Já, en það segir, menntanlega, en það segir líka kannski svolítið sko svona stemninguna í hinum flokkunum að menn skuli ekki grípa þetta tækifæri. Þið viljið að Dagur kemi með ræðu. Já, sko það ég var bara ánægð með þá ræðumenn sem voru. Já, þeir stóðu sér mjög vel en bara áður en ég gleymi því, sko, þá vil ég nú nefna sko formanninn þinn, hann Sigurð Inga, sem að vísu hefði mátt kannski taka eftir því að Kristján myndist á kennara. Við vitum að maður fær ræðuna fyrir fram og maður skrifa svo sína ræðu út frá því og hann hefði kannski mátt hlusta betur þegar hún var að tala. En fyrir utan það... Breytti hún ekki ræðunni? Jú, það er bara alltaf gert og þú verður að hlusta sko meðan ræðin er flutt. En fyrir utan það þá fannst mér svona eiginlega svona mesti ferskleikin vera frá stjórnarandstöðunni vera hjá honum. Og kannski eigum við vona því að hann verði mjög líflegur og ferskur stjórnarandstöðu leiðtogi. Ég ætla að vona það, ég meina Sigurður Ingi er auðvitað mjög reyndur stjórnmálamaður og ég held að hann viti það nú manna best að kannski við sáum ekki kannski hans rétta andlit í kosningabaráttunni og mér fannst og ég held að það séu nú flestir sammála því svona smá deyðið honum og ég tek líka undir það að mér fannst hann góður í gær og þetta maður þekki það nú að við eigum það til að detta eins út og það verðist hafa gert þarna á þessum tímapunkti. Við fáum auðvitað eða þingmenn fá ræðurnar fyrir fram og þá hefur þessi ræða verið skrifuð og auðvitað kannski ekki heppilegt en þetta gerist. En inntaki í ræðunum fannst mér bara gott, svona lýsa áherslum flokksins og hvar við ætlum svona að herja á stjórnina. Mér varst það bara takast vel til og ég verð að segja það líka, mér varst Stefáni Vagni takast bara mjög vel til, þannig að ég hef bara þá er ég orðinn þreyttur þegar hann var síðusti ræðumaður þá var ég svona búin að skammturinn kominn. Þetta er gott. Það var alltaf dálítið erfið sko þegar voru sagast við Stefán Vagn, þetta er bara mig. Dálítið erfið þegar voru 3 umferðir þá var aðeins svona líjast sko þegar kom að 3. umferðinni. En þá var það líka þannig sko, þeir sem töluðu fyrst, þeir tóku af tímanum hjá þeim sem komu eftir samflokksmönnum sínum. Þannig að sá sem kom síðastu fekk kannski bara 1 mínútu. En var með ræðu upp á 3 mínútur sko. Og búin að vera vika sem ég ræði. Það var að bruna í gegnum þetta. Ég lendi nú í þessu síðast. En það er sko, svo í morgun, í dag, 13:30 byrjaði þingið og þá kom Sigurður Ingi upp strax og
og bað vildi bera sér sakir og vildi að Jóhann Páll myndi biðja þess afsökunar sem var ekki gert þarna allavega, ég veit hvað verður seinna en og svo var að tala fundarstjórn forseta, þá sagði nýji forsetinn þegar ég biðjum orðin fundarstjórn forseta verður bara að tala hana ef það ekki verið að tala eitthvað allt annað eða alltaf að tala fundarstjórn forseta þá skulum við bara gera það. Já, það nokkuð hörð krafa. Já, ég veit það en það alltaf þetta komast fram hjá þessu. En hann hefur vantarlega viljað bera sér sakir að því hann átti þess ekki kost í beinni útsendingu í gær vegna dagskrárinnar þá. En ég skil Nei, ég átti í framhaldi við það sem hann sagði fyrir. Já, þeir eru ekki umræður þar. Já. En ég skil nú ekki alveg, ég sá nú ekki þessar fréttir þetta hjá Sigurði Inga að hann hefði viljað bera af sér sakir. Ég meina, hvaða sakir vildi hann bera af sér? Jó, hann segir, Jóhann Páll sagði að hann hefði logið og hefði ekki stuðlaði neinum jargöngum. Já, nei, hann hefði sagt ósatt Jóhann Páll segir hann ljúga að hún hefði ávarpað kennara. En hvað eru ósannindi? Þetta náttúrulega svolítið ruddalegt orð yfir ósannindi, en ósannindi eru það engar síður. Hún ávarpaði kennara í sinni ræðu og ræddi stuttlega. Já, ég held að hún sé allt og mikið svona friðarins manneskjallan hún upphafið til að vera eitthvað að vera elda Ólafið þetta. Svo í morgun hefur óundirbúna fyrirspurnir. Þá voru þær flestar til hennar, Kristúrunar, og hún... En þau náttúrulega skipta með sér verkum í svona ræðum að hún tekur að sér að vera svona landsmóðurleg, en hann svona áflóga haninn. Já. Hún leggur gildruna að nefn ekki kennara í skrifuðum texta en mæla það svo fram sem að Sigurður. Þetta heyrði ég einhvers þar í einhverju spjalli í morgun. Já, það er nú... Svo kom haninn og gokkaði. En það er alveg allsiða að bregðast við einhverjum tíðindum sem að gerast bara þá. Þann daginn, hún þarf að leggja ræðuna fram daginn áður. Og það er gert með það. Svo mætir hún kennurum náttúrulega þarna bara við dyrnar á Alþingishúsinu þegar fólk eru á leiðin í húsi, þannig að auðvitað bregst hún við því. Hún er stjórnmálamaður. Þess vegna er þetta mjög svona einkennilegt hjá Sigurði Inga hafi ekki hlustað betur og halda sig bara við skrifaða ræðu, Þetta benti til þess að það hvarflaði nú að mér að það hefði ykkur aðstofamaður bara skrifað þessa ræðu fyrir hann og hann hefði jafnvel ekki verið búin að lesa hann. Hann var að lesa hana beint upp úr símanum eins og hann gerði í kostingasóknum. Ég bara get alveg tekið undir og ekki, en við áttum okkur á því að eldhúsdagur áttu að vera fyrir hvaða viku. Kennaradeilan og verkvöllin eru búin að vera síðan í nóvember, þannig að mér hefði alltaf þótt eðlilegt að kennarar hefðu verið ávarpaðir í skrifaðir í ræður sem hefði verið send á þingmenn. Ég ætla að segja ykkur eina sögu, það er að Jón Baldvin var formaður Alþýðuflokksins og flokksþingin voru og þá hélt hann alltaf langa ræðu og við blaðamenninu við fengum ræðuna. En svo stóð á forsíðunni tala mál gildir vegna þess að við gátum aldrei eldan í ræðunni því að hann raðaði þessu bara eftir hvað stuðan var. En hann sleppti engu held ég samt en hann réði svo vel við þetta. En bætti í. Menn eru misgóðir ræðumenn. Já, hvað? Jón er mikill ræðuskörungur. Já, mjög. Það er svona morfísbragur á honum, en það var hann þar held ég. Jóhann Páll. Jón Baldvin. Já, Jón Baldvin. Já, var Jóhann Páll í morfís? Ég minni það, en hann má eiga það, hann er öflugur ræðumaður. Já. Hann er svona... Fannst það eitthvað skrítið að Daði Már var að tala sem er ekki þingmaður? Hvað er hann að vera eitthvað svona þingmann að... Ég velti því svolítið fyrir mig bara til að svara fyrirspurnum þingmanna og ekki út af því sem hann situr inn í sal. Hann á í raun og veru bara að sitja í fyrirspurnatíma. Hann er ekki með atkvæðarétt eða neitt. Já, hann má reyndar held ég sitja náttúrulega í fyrirspurnatíma Alþingis, en hann á ekki að taka þátt í... Hann tekur náttúrulega þátt í fjárlaga umræður Já, en ég veit ekki hvort að þetta hlýtur náttúrulega að vera heimilt samkvæmt þingsköpum fyrst þetta gerðist, Mér finnst það ekki alveg eðlilegt. Nei, en einhvers staðar sá ég Miðflokkurinn í Mosfellsbæ gerði nú athugasemd við þetta, sá það einhvers staðar í fréttum, en þá var nú bent á það að bæði Ragna Árnadóttir sem var ráðherra á tímabilinu 9-13 eða ekki
hafði tekið þátt í þessum umræðum og fyrir hönd hvers? Hún var ekki fyrir hönd neins inn á þingi, hún var utan flokka. Það getur ekki verið að hún hefði verið í... Já, Gylfi tók ekki þátt en Guðmundur Ingi svo síðasta kjörtímabilin 17 til 21. Þannig að þetta er svo sem gerst áður, en ég, En það er ekki alveg, vegna þess að það á að vera aðskilnaður milli, löggjafarvalds og framkvæmdavalds og sá aðskilnaður verður að vera skýr, jafnvel þó að framkvæmdavaldi gangi fram í umboði þingvaldsins. Þess vegna finnst mér ekki rétt að nota pontu Alþingis fyrir framkvæmdavaldið. Í svona almennu stjórnmálaumræðum. Já, í stjórnmálaumræðum þingsins. Og það segir mér fullri virðingu fyrir Daðama og þetta snýst ekkert það. En þetta er svona þingskaparspurning. Já, ég hugsa ekki út í þetta þegar ég sá hann en þættinum hefur borist bréf að það er ástæðan fyrir því að þeir voru Sigmundur Davíð og Bergþór er að það var senkun á þessu, það var óveður og þá var Sigríður Andersen átt að vera í seinni hlutann. Þannig að hún hefur bara forfallast og Bergþór. Það hefði verið gaman að sjá hana. Hún getur verið skemmtilegur ræðumaður. Og ég tek undir það með þegar þeir eru búin að vera þarna barma sér halvpartin yfir því í 3 ár að vera einir að halda uppi allir þessu, svo fá þeir svona auka lið og halda þeir áfram. Það er bara, það er eitthvað skakt í sögufræðinu. Það er raun og verið ekkert fram að færa, það var bara eitthvað svona tuð og aulabrandarar, talandi brottgelti og eitthvað, þetta var alveg, mér fannst þetta nú eiginlega ekki alveg báðlegt, sem þingræða. Mér finnst það báður hafa flutt þess að ræður. Mér fannst þið nú alveg beitt, sérstaklega Sigmundur fór aðeins í flokk fólksins og þannig að mér fannst þessi ræða ekki jafn slæm En hvað heldur þau með nú hefur það gerst bara nánast í fyrsta sinn að Framsóknarflokkurinn og Miðflokkurinn eru sömu megin. Mun það eitthvað, nú spyr ég þér sem Framsóknarmann, heldur það getur verið líklegt að það fara að ganga eitthvað meira saman með þessum flokkum eða jafnvel að Miðflokkurinn fari alveg yfir í Sjálfstæðisflokkinn? Þeir hafa náttúrulega verið meira þar í sinni politík. Ég átta mig ekki á því en þetta var það þannig að þegar þessi klofningur var á sínum tíma að við mistum auðvitað margt gott fólk. Við höfum ekki bara mist fólk yfir í Miðflokkinn, það hefur farið annað eins og frá ykkur og til okkar og annar flokkar. Þannig að ég segi bara við þessari spurningu að við tökum auðvitað alltaf á móti góða fólki. Það er bara þannig hvort sem að við komum að fara í tímabundið í Miðflokkinn eða annað. En það er bara... Þetta er ótrúlega staða hjá okkur. Verður ekki að kjósa nýja forystu? Við erum auðvitað bara með formann, Sigurður Ingi er formaður og hann er inn á þingi eins og staðan í dag. Við auðvitað fórum ekki nægilega vel út úr þessum kosningum, það verður bara að segja stafnusveður. Maður fann það nú sjálfur sem þáttakandi í þessu í nóvember að svona það var búið að taka ákvörðun það, maður fann það bara í samtölum við fólk að það vildi eitthvað nýtt, eitthvað ferskt og var svona orðið þreytt á ríkisstjórninni og ég held að það sé bara að horfa á alla flokkana, það var ekki auðvitað datt út. Við fáum skell og sjálfarnir fá það í Sjálfstæðisflokkurinn. Aldrei verið minni. Fær það auðvitað líka og maður fann það líka að svona, það var ekkit mikil þolinmæði né áhugi að hlusta á það hvað flokkarnir voru búin að gera yfir þennan tíma. Ég tel það að við höfum haft góða sögu að segja. Við getum verið stolt af hans mörgun og þetta vilja gera ýmislegt annað og öðruvísi eins og gerist í það er eiginlega aldrei þolinmæði til að hlusta svoleiðis. Þannig að ef að segjum að konaði verið að biðja að mála stofuna og þú ferð að tala að hafa mála gangin, það bara gildir ekkert Það þarf að mála stofuna Það er það sem við höfum að ræða við. Þannig að ég skildi aldrei á Framsóknum VG að ætla að koma í kosningabaráttu og vera að tala að þeir hefðu nú eins og mála gangin. Það er gert í bílinn. Nei, en auðvitað er þannig Gunnarsmári að það var gerður stjórnarsáttmáli milli þessara flokka og hann var mjög skýr þannig séð, auðvitað var hann kannski lengri en sá sem er í gildi núna. En þar var hægt bara að tikka í box og hans er mörg box ef svo má segja, þannig að afreka listin vil ég segja og efndirnar voru miklar. Þannig að mér fannst persónulega auðvitað, við kannski ekki uppskera eins og við sáðum yfir kjörtímabili, í kosningunum, en maður fann það auðvitað, við sjáum það
ég veit að það eru þreytt að nefna þetta allt en það eru ýmis áföll búin að ganga yfir samfélagi hér og maður fann það að fólk var orðið þreytt. Þetta vextir búin að hækka umtalsvert og verðbólgan þrátt fyrir að þessi atriði hafi verið að þróast í rétta átt á síðustu mánuðum að þá var fólk orðið lúið að hafa minna í buddinu hver mánaðamót heldur en það hafði kannski hér fyrir rúmu ári síðan sko. Þannig að ég myndi segja bara fólk var búið að taka ákvörðunum að vilja fá eitthvað nýtt og það fekk eitthvað nýtt og nú reynir á þessa flokka. Ég satt nú sem þingmaður á síðasta kjörtímabili og maður var oft sko svona í skapinu vildi henda lyklunum í fólk og segja stýrið þessu bara og nú þetta fólk bara komið með völdin, það komið með lyklana á ráðuneytunum og það komið með í stöðu til þess að efna það sem það hefur sagst að gera. Þannig að ég hlakka bara til og þetta ég bara núna íbúi í íslensku samfélagi og þáttakandi. Ég vonast auðvitað til þess að ríkisstjórnin gangi vel, skára að verða það nú. En hvað getið þið gert, Framsóknarflokkurinn, hvað ætlaði að gera? Til að stækka og vaksa. Við ætlum bara að halda áfram skiptum fórustu? Já, sko, við skulum átt okkur á einu að þrátt fyrir það að við höfum fengið högg í kosningunum núna í nóvember að þá erum við að ég held næst, ekki að ég held, ég bara vissum það, við erum næst stærsti flokkurinn á sveitarstjórnarstiginu og það nú bara þannig að flokkurinn mjög sterkur hringinn í kringum landið, við fórum mjög vel út úr sveitarstjórnarkosningunum 22, við erum með fulltrúa í öllum sveitarfélögum hér á höfuðborgarsvæðinu fyrir utan Seltjarnarnes, erum í meirihluta í Hafnarfirði, Kópavogi, vorum auðvitað komin í meirihluta í Reykjavík, erum í meirihluta í Mosfellsbæ og erum að gera mjög góða hluti, vil ég meina, hér á þessu svæði eins og allt land og við þurfum að halda áfram að vinna vegna þess að ég trúi því nú bara þannig að ef þú vinnur vel og trú þínu og þeim málum sem að þú ert að berjast fyrir nærðum fram og þá uppskerðu á lokum. Ég held að kosningarna núna í nóvember hafi verið svolítið sérstakar að því leitinu til að við, eins og ég sagði hér áðan, búin að gangi gegnum ansi margt og fólk voru þreytt og lúið að það kannski var þessari ríkisstjórn að falli og svo getum við þetta alltaf farið í einhverja söguskýringu hvort að það hefur verið rétt að fara aftur í þetta stjórnarsamstarf 21 eða ekki. Það var að mínum mati var það rétt á þeim tíma en ef við lítum í baksýnisspegilinn núna þá myndi ég segja að það hefði verið mistök en það bara eins og það auðvitað að vera vitur eftir á. Já, ég held sko að auðvitað mikið til í því að það var komin ákveðin þreyta í fólk og af ýmsum ástæðum sem þú meðal annars rekur en sko ég ekki sammála því að fólk hafi bara viljað eitthvað nýtt og að árangur til dæmis Samfylkingarinnar og þeirra flokka sem að komi best út úr kosningunum hafi stafað af einhverju nýjungagirni hjá kjósendum. Það var orðið verulegt ákall eftir einhverju innihaldi í stjórnmálin. Innihaldsleysi stjórnmála síðustu ára hefur náttúrulega var orðið verulega plagandi og þarna kemur til dæmis Kristrún fram sem nýr stjórnmálafóringi með skýra stefnu. Hún veit nákvæmlega hverju hún vil ná fram í efnahagsmálum. Það þýðir ekkert að hjóla í hann og ætla að afgreiða hana með einhverju orðskrúði eins og Bjarni reyndu nú, oft í kosningabaráttunni. Það bara gekk ekki. Hennar þekking, hún stóð og hún hélt uppi hennar málflutningi og ég held að fólk hafi fundið þetta. Fólk fékk einhverja vonum það að nú væri kannski að koma til valda stjórnmálaflokkar sem getur gert eitthvað og ég held að þessi þrír sem flokkar sem eru núna í ríkisstjórninni það sem þær hafa, þessir stjórnmálaleiðtogar þeirra umfram flesta aðra núna, það að fólk hefur tilhneigingu til að trúa því að gjörðir muni fylgja orðum og mér fannst það vera andinn í eldhúsdagsumræðunum í gær, mér fannst það líka standa út úr ræðum þeirra sem að töluðu fyrir þessa flokka, þannig að þarna kom einhver von, það eru alvarleg samfélagsleg mein sem að þarf að takast á við og þá erum við ekki bara að tala um misskiptinguna í samfélaginu, húsnæðismálinu og annað, það er mikil innviða skuld, það eru bara alvarlegir hlutir að gerast í samfélaginu og ég held að það hefur bara komin svona ákveðin örvænting í fólk að það bara myndi aldrei nást neitt fram. Nú held ég að sé svolítið nýtt upphaf. Ég get alveg, sko, Samfylkingin sennilega eini flokkurinn þessar ríkisstjórn sem var búin að vera vaxandi allt kjörtímabil
og það var augljóst að meðbyrjun var svolítið með þeim flokki. Varðandi hina 2 stjórnarflokkana þá gerist það þetta bara síðustu vikunum og dögunni að fylgi þeirra fyrir að rísa sko. Þannig að þess vegna notaði kannski þetta orð að fólk vildi eitthvað nýtt. Það var búið að taka ákvörðun að refsa þeim sem voru í ríkisstjórn og var svona að einhverju leyti að kjósa að mínum að því, bara taktist. Og þá kannski sérstaklega við þessa 2 flokka við. Það er að fara saman sko, það getur verið óvinsar ríkisstjórn sem að lafir af því að fólk sér engan annan valkost. En þarna fór saman óvinsar ríkisstjórn sem fólk var búin að fá nóg á og svo var einhverju valkostur og það myndaðist þarna, Samfylkingin var búin að ná góðu flugi, minnkaði svo í kosningabaráttunni. Ég held að verið með... En síðan þetta að Viðreisn fljóti þarna með, hafi verið svona, það er ekki alltaf að lesa vilja kjósenda, þetta er ekki hægt að því að kjósendur eru bara margir, en stundum kemur það í ljós eins og einhver vilji kjósenda og ég held að það komið fram í þessum kosningum, að það væri svona sirka þessi ríkisstjórn sem er. En það er allt flokkar sem að unnu á í kosningunum. Þannig eðlilegasta ríkisstjórn. Ég held að verið með þessa síðustu ríkisstjórn á undan þessari, það hafi verið innbyggður í hana ákveðin, svo ég noti frasa frá Bjarna Benediktssyni, pólitískur ómöguleiki. Það hafi verið sem að smásaman varð henni eiginlega bara að fjörtjóni. Það er pólitíski ómöguleikin er að VG og Sjálfstæðisflokkurinn standa fyrir alveg gerólíka sýn, hugsjónir og bara stefnu, pólitíska stefnu. Það var svona, og þetta hékk saman á vilja til samstarfsins og ég held að sú ríkisstjórn hefði ekki lifað af, hefði ekki komist í gegnum þessar kosningar sem hún gerði á sínum tíma, nema ef ekki hefði verið fyrir COVID. Ég held að COVID hafi framlengt líf þessar ríkisstjórnar og gefið henni svona nokkuð svona framhaldslíf. Og í COVID þá stóðu ráðherrar sig vel, kannski fyrir utan ráðherra Sjálfstæðisflokksins sem að bæði verið uppvísir að því að brjóta þetta bann sem að var við sóttvarnabannið og líka voru svona voru að móast við. En að öðru leyti held ég að svona það hafi verið tilfinning fólks að kerfið hafi virkað og þakkaði ríkisstjórninni það og þar með verður ríkisstjórninni eins og svona fulltrúi fyrir það sem að velgengur og það sem virkar og fulltrúi fyrir það að láta samfélagi ganga eðlilega áfram. Ég held að það sé alveg eitthvað til í þessu, en ég held að meil á sama tíma ekki gera lítið úr því að það náðist bara mjög góður árangur. Við sjáum það líka á stefnuyfirlýsingu núverandi ríkisstjórnar að á sínum tíma í tíð Ásmundar Einars náðist í gegn farsældarlögin sem eru mjög jákvætt og gott skref og við erum að sjá átaki í húsnæðismálum, rammasamningana við sveitarfélög sem að núverandi ríkisstjórn ætlar að halda áfram og hlutdeildarlánakerfið sem hefur reynst mjög vel og núverandi ríkisstjórn ætlar að halda áfram að þróa og þroska. Þannig að ég held að þær aðgerðir sem að voru á þessum COVID tíma, þetta eru aðgerðir sem að komust þá til leiða hafi líka orðið þessu valdandi að þá fékk Framsókn 21 þegar ég fyrir nú á þing mjög góða kosningu. Þannig að ég held að það sé ekki alveg hægt að skrifa þetta bara á það að kerfið hafi bara verið á sjálfstýringu eins og margir vilja halda fram, heldur var pólitík líka, en vissulega litaði COVID og það ástand sem að skapaðist á ástandið mjög, það verður bara að segja stafnins við en pólitíkin var til staðar og hún virkaði að einhverju leyti og það skilaði þessum árangra mín. Ég held að sé ómöguleiki þessar ríkisstjórn sem að að Viðreisn fekk bara allt og góðan díl út úr þessu, fekk öll ráðuneyti sem að þau vildu og hafa allt og mikið með stefnuna að segja sem kannski ástæðan fyrir því að það ekkert svo mikill munur og þessar ríkisstjórn og ríkisstjórn sem var undan svona í stefnunni í ríkisfjármálum og þau segja alltaf bara að gera það betur það sem hinn ætluðu sér og ég held að þetta eftir að reyna mjög á Samfylkinguna en svo sérstaklega Flokk fólksins að vera inn í ríkisstjórn sem með svona hægra hjarta. Ég veit að ég held að sko Mér langar svo að fara niður ráðhús með ykkur. Þegar þú sagðir að hefði borist bréf til þáttarins þá var ég að vona það að væri komin eitthvað niðurstaða í stjórnarkreppunni í Reykjavík. Það er margt sem bendir til þess að það verði einhverja viðræður á milli Samfylkingar, Pírata, Sósíalista, Flokks fólksins og VG.
Ég hlustaði nú 4 fréttirnar á leiðninga, ég var nú aðeins og seinn og hjá lækni, en hérna þá var nú sagt að þessar ágætu konur sitja heima hjá Heiðu Björgu og reyna þar að koma saman meiri hluta samstarfsáttmála. Það er góðu staður að vera á, þess að Hrannar mun þá líklega að vera að hjálpa til. Hann er vanur. Það er ekki alveg jafn skýrt sko, það er ekki alveg jafn skýrt hvað það er sem að hérna er að í borgarstjórnarsamstarfinu. Sko, það er ekki alveg sannfærandi þessar skýringar sem gefnar hafa verið á því að slitna upp úr meirihlutasamstarfinu. Það er mál sem er búið að leysa. Já, svo er það nú mál sem er eiginlega búið að leysa á að höggva þessi tré á að höggva þessi tré, það er engin einmitt ekki það ásteytingarsteinninn þá og eftir að hafa hort á Silfrið í gær kvöldi, þá verði ég eiginlega bara að segja að ég er engu nær ekkert annað að það mér fannst sumir tala betur en aðrir sem eru ekki fulltrúar í meiri hlutanum núna og ættu fullt erindi þangað inn eins og hún Sanna og hún hélt góða ræðu um fátækt og hérna og aukið jafnrétti og annað, mjög gott en ég meina það sagði mér samt ekki neitt um það hvað sé raunverulega að í meiri hlutasamstarfinu og að hverju hérna úr hverju þurfa að bæta þar. Já, en auðvitað væri gott að hérna, að taka mannúðlegri og meiri félagslegar áherslur inn í samstarfið í borgarstjórn, ef það er hægt. Já, ég held að það hafi komið mjög skýrt fram hjá oddvita mínsflokks Einari Þorsteinssyni og borgarstjóra af hverju hann mata sem svo að það er ekki lengra komist í þessu meirihlutasamstarfi. Hann auðvitað og flokkurinn fer í Reykjavík svona inn í kosningarnar með það að boða breytingar í borginni og þá aðalega svona í tengslum við börnin, leikskólaúrræðin, varðandi húsnæðismál og svo framvegis og þetta leggur ríka áherslu á flugvöllin sem er þá núna komin í ákveðin farveg en ég skynja það og það er engin fyrirlögum með það. Mér list ekkit mjög vel á það að við færum í þetta meirihlutasamstarf á sínum tíma vegna þess að maður sá það að vinsældir meirihlutans svona síðustu kjörtímabil hafa farið dvínandi og upplifum fólks var svolítið að þarna væri bara komið nýtt dekk undir sama meirihluta og ég held að við höfum bara og Einar borgarstjóri hafi metið og þetta aðrir borgarfulltrúar okkar metið það sem svo að það er ekki lengra komist vegna þess að upplifum þeirra væri að þau væri ekki að ná þessum breytingum sem þau hefur boðað fyrir síðustu kosningar í gegn í þessum meirihluta og þá eru þetta eðlilegast bara að setjast niður með fólki og segja við bara komist ekki lengra því miður. Hvaða breytingar? En það eru auðvitað að brjóta nýtt land eins og kom fram í lóðaframboðið og Reykjavíkurborg hefur ekki sinnt þeirri skyldu sinni. Er ykkur raunverulegur ágreiningur það? Já, það virðist vera. Úlfarsárdali, Geldinganesi og svo framvegis og við sjáum bara í öllum tölum Reykjavík ánægt land til þess að skipuleggja undir lóður. Ég hef nú heldur betur talað húsnæðismál á síðustu árum. Þannig að það er sorglegt að hafa upplifað það og sé það að Reykjavíkurborg hafi ekki nýtt þetta land betur heldur en þau hafa gert og ég held að það hafi spilað stóra rullu. Mér heyrist það nú bara málflutning í borgarstjórnans að svona það er ekki lengra komast að sinni og svo hafa auðvitað verið hérna uppi hugmyndur vinnustaðaúrræði í leikskólamálum og svo framvegis að það hafi að einhverju leyti svona verið óeining innan meirihlutans hvað þær hugmyndir varðar. Þannig að hérna við verðum átt okkur á því að sveitarstjórnarpólitík og borgarpólitík snýst ekki neitt annað heldur en nærþjónustu. Og tregðan við það að byggja upp húsnæði og að þétta byggð, hún má aldrei vera ofar því að tryggja fólki og fjölskyldum þaki yfir höfuðið og tryggja hins vegar efnahagslegan stöðuleika til framtíðar. Það hefur ýmislegt verið nefnt hjá af framsóknarmönnum sem ástæða þess að þeir slittu. Fyrst var að flugvöllurinn sem að þessi tréð þarna í Öskjuhlíðinni sem að voru nefnt sem ástæðan og nú er farið að tala einhverjar byggingaframkvæmdir. Sko það er bara raunveruleg ástæða eins og ég sé þetta fyrir því að þessu var slitið og það er að það kom Gallup-könnun sem sýndi fylgishrun hjá Framsóknarflokknum sem að hafði verið með mjög lítið fylgi í Reykjavík svo kemur Einar sem er svona fjölmiðlastjarna eins og þið
bræður var svona fjölmiðlastjarna í sjónvarpinu og sópar að sér fylgi enda kom hann vel fyrir og en svo það fylgi virðist vera mestu farið aftur, svona fólk í burt og mér sýnist að það sé fyrst og fremst verið að bregðast við því. Já, ég tek undir þetta. Ég held nefnilega þetta bara örþrifa ráð virðist vera hjá Einari þegar hann sér að fylgið þrotið að reyna að grípa til einhverja aðgerða til þess að keyra fylgið upp aftur. Þetta náttúrulega þekkt. Þetta er þekkt triks í stjórnmálasögunni þegar fylgið nær ákveðnum lægðum að reyna að slíta á einhverjum ágreiningsmálum og gera þau að kosningamáli. En sannleikurinn bara sá að þessi ástendingasteinn bara ekki alveg augljós. Og ég skal ekki segja, ég hef náttúrulega ekki setið við borðið hjá þeim þarna þegar þau hafa verið að ræða lóðamálin og þau hafa vissulega verið óheppin í skipulagsmálum þessi meiri hluti. Ég þarf nú ekki annan að nefna bara stært grænt vöruhús upp við Álfabakka eða hvað bakkinn heitir. Þannig að þau hafa náttúrulega verið seinheppin og þeim hefur gengið ýmislegt í óhag. Ég held að Einar sé að reyna að bregðast við því, en hann hefur ekki hugsað það alveg til enda. Það er náttúrulega alveg augljóst, því að ég held að hann hafi vanmetið eða ofmetið stöðu sína, satt að segja, inn í borgarstjórn Reykjavíkur sem borgarstjóri. Hann hefur líklega fengið misvísandi skilaboð frá Flokki fólksins, býst ég við. Ég hugsa það, já það gæti verið og svo náttúrulega hann í þeirri stöðu það hvíslaði í eyrun á honum úr öllum áttum, rótað í honum, hann hefur ekki alveg staðist. Mér veist hann hefur ekki tekist að segja af hverju hann sleitt. Jú, þetta er alltaf. Hann segir brjóta land og svona, en það verið að brjóta land og svona, en ég meina, hann vantar máli. Það sýna alla tölur, við erum bara ekki að gera það. Vantar máli það sem hann segir að ég vildi þetta og þau stoppuðu það. Það sem hann segir að það var alltaf tekið svona í tillögurnar og svona maður velta fyrir sig er þetta bara eitthvað svona óþol á því að þegar hann stingur upp á eitthvað þá ránkólfir Dóra Björt í augunum eða eitthvað svoleiðis. Þannig hann að vísa til svona að það ekki verið tekið nógu vel undir eitthvað sem hann sagði og mér finnst þetta að vera mjög svona. Já, maður sér fyrir sér þungafundi. Já, bara. Þar sem hann hefur komið með mál og það hefur byrjað eitthvað svona málþóf eða vangaveltur eða umræða. Maður sér fyrir sér að það hafi verið það hafi eitthvað vantað upp á samskiptin í þessum hópi og það er eiginlega hægt að tengja. Það er ekki ágreiningur Nei. Það er bara óþægindi í samskiptum. En það er að tengja held ég það við brotthvarf Dags. Já, ég held að það sé nefnilega. Býða þeim að koma nær. Ég held að stóra máli í þessu sé að því að Guðmundur nefnir Einar og hann hafi einn og sér lyft fylgi flokksins upp. Það þarf ekki annað en að horfa bara á árangur flokksins allstaðar í kjördæminu í sveitarstjórnarkosningum. Við fengum mjög góða kosningu í Hafnarfirði, frábæra kosningu í Mosfellsbæ, þar við fórum í engu í 4 fulltrúa. Við fengum fulltrúa í Garðabæ í fyrsta skipti í mjög langan tíma og flotta kosningu í Kópavogi sömuleiðis. Þannig að heilt yfir bara gekk flokknum vel í síðustu sveitarstjórnarkosningum. En ég trúi því ekki að fólk sé ósammála því ef að upplifun kjörina fulltrúa með þeim hætti að það sé ekki að ná þeim árangri sem það var búið að boða kjósendum að það ætlaði að ná. Að þá eru þetta heiðarlegast að segja hingað ekki lengra, við komumst ekki lengra. Ef það er þrautreint með það. Ef það er þrautreint. Það er ekki þrautreint þegar þú lætur steita okkur tilteknu máli. Ég ætla bara að gera ráð fyrir því. Því nú er við erum árunni 2025 og þessi meirihluti tók við 2022 að það hafi ýmislegt átt sér stað á þessum árum. Ég bara trú ekki öðru en að það hefur verið samtöl og menn hafa verið að reyna að þoka hlutunum áfram en bara ekki komist lengra og þá er heiðarlegast að segja ég ætla ekki að sitja hérna inni með bílstjóra og hátt í 3 milljónir á mánuði bara þegar mér þægindin svo mikil ég bara er ekki að ná þeim árangri sem ég lofaði kjósendum. Hann nefnir sérstaklega mál sem er svo leyst eftir hann hættur. Nei, hann nefndi líka lóðamálin, hann nefndi dagvisturinn og það var alveg sérstaklega nefnt þetta með trén í öskulíðin. Fyrstu var það bara. Já.
Ég hef auðvitað ekki setið þess að fundi, ég hlusta bara það sem sagt. Dagvistunarúrræðin hafa nú verið baráttumál hjá til dæmis Samfylkingunni í sko háa herrans tíði gegnum borgarstjórnar pólitíkina. Hann vil leyfa sko fyrirtækjum að reka einkarekna leikskóla. Þau eru rekin á borginni hefur hann sagt, en vissulega reyfa fyrirtækjum að koma svona úrræðinu. Það ekkert einkennilegt að til dæmis flokkur eins og Samfylkingin biðji þá að það fái þá ítalegri umræðu og það sé kannski komið fram tillögur einhverjar útfærslur á því sem þau geti sagt sig við vegna þess að þetta náttúrulega heilmikil stefnubreiting. Ég bara ætla að segja það, ég vonast bara til þess að þetta verði til þess að annarkvort verði minn flokkur í öðrum meirihluta þar sem hann nær þessum árangri sem hann boðaði, ef ekki að hann taki sér þá bara sæti í minnihluta og berjast fyrir þessum málum. Þannig virkar pólitíkin og á að virka. En ég tek undir með að þótt að hann hafi verið í Kastljósi sem náttúrulega annar vettvangur við bræður höfum haft, sem svo leiður til þess að verða household name. Að þá það rétt sko að hann flýtur ofan á bylgju Framsóknar sem að kemur í kjölfar ekki bara best að kjósa Framsókn, stórkostlegur sigur haustinu 2021 og það eru sveitarstjórnarkosningar og það sést í bara allstaðar að Framsókn í sókn í Hafnarfirði, Kópavogi og bara allstaðar og mjög sterka stöðu á þinginu í Reykjavíkurkjördæmunum. Þannig að Einar flýtur á því en hann náttúrulega farvegur fyrir það, þannig hann skilar því sem að var mögulegt að fá, þannig að ég ætla ekki að taka það af, en síðan kom í ljós bara mjög fljótlega að þegar var farið að spyrja traust á borgarfulltrúum og hverju annars líkt, að hann var ekkert að skora neitt sérstaklega í Reykjavík, sko, þannig að, og kannski að það bara ástæðan fyrir að Framsóknar menn eru náttúrulega ekki með svona, hvað ég segja, stronghold í Reykjavík og eru núna bara dottnir út af þingi Reykjavík og með mjög slæma kosningu í Reykjavíkurkjördæminu. En auðvitað það þannig, ég meina Einar er mjög öflugur og hans fólk sem er með honum á listanum að mínum mati eins og bara á öllu höfuðborgarsvæðinu all land. Þannig að hann auðvitað náði að fylgja þessum góða árangri sem við fengum í þingkosningunum 21 og fólki okkar náði að fylgja því eftir 22 og það gerist auðvitað ekki án þess að fólk sé öflugt og gott. Það ekki lína 3 vikur frá því að Dagur B. gekk út úr ráðhúsinu og þá var Já, ég held að þetta hljóti nú að segja heilmikla sögu hlutverk Dags í meirihluta samstarfinu í borgarstjórn Reykjavíkur og hans hæfileika sem stjórnmálamanns og sáttasemjara og málamiðlara. Verður ekki að líta til þess að þetta gerist bara í kjölfarið að hann hættir? Hann gott lok á potti sem að sjóða. En ég veit ekki hvort það sé sniðut alltaf að hafa lok sko allar bóttum. Nei, en hann hefur haldið saman meirihlutum í nokkuð kjörtemi. Jú, en þegar hann fer að þá upplifir Einar að það sé svona ólga í samfélkinginu og nú vil fólk fara að ná sínum málum fram og eitthvað svona býst ég við, þannig að ég býst við að Dagur hafi svona verið settlari eða þú veist haldið aftur að ykkur. Ég er að segja það bara, það er ekki alltaf besta leiðin. Við vorum með forsætisráðherra sem var alveg frábær í þessu, Katrín Jakobsdóttir. En var það til gagns fyrir þjóðina eða VG eða ríkisstjórnin eða nokkuð? Já, hún náttúrulega hélt þessar ríkisstjórn gangandi svona lengi. Já, við náðum mjög góðum árangri. Ég er ekki feiminn að segja það. Hann hélt hún langar ekki í borginni. Þið náðu engum árangri þar. Þrátt fyrir þessa ræðu mín áðan, þá held ég að eins og Einar hefur nú reyndar líka sagt að hann er stoltur af því sem að þó hefur náðst, en hann hefði viljað ganga mikið mun lengra. Þannig að ég held að menn bara segi það eins og það er. En mann þetta þingi eða ég er mjög stoltur af verkum síðustu ríkisstjórn og þó að við höfum ekki fengið þá niðurstöðu sem við hefðum helst viljað hér í nóvember. En þetta mál sannar það líka svolítið að pólitíkin er langhlaup. Þú veist, hún er ekki til þess að halda út í pólitík þá verða menn bara geta tekið orustur og smáslægi og staðið af sér gríðarlegt áreiti. Sérst að því ofar sem þú kemst í valdastiganum því meira verður áreitið og því meira verður rótið í kringu þig og ókyrðin. Það er bara, og það er kannski sálfræðipróf sem að menn verða bara standast og þarna held ég að reynsluleysi Einars komi kannski svolítið að sög líka. Já. Getur vel verið. Því hann er auðvitað, hann er mjög frambærilegur
stjórnmálamaður og hann hefur góða framkomu og hann traustvekjandi þegar hann kemur fram í fjölmiðlum og annað, fyrirmynda borgarstjóri þannig lagað, en þarna bara hnýtur hann eitthvað og eins og ég hef nú stundum sagt, menn hnjóta ekki fjöll, þeir hnjóta þúfur og kannski gerðist það núna. Mér fannst hann ágætur í Silfrinu. Í Silfrinu? Já, hann hefði alla möguleika að vera svona pirraður og hann var það bara alls ekki. Já, kom ágætlega út. Hann var ekkert svona, hann lagði málsitt ekkert sérstaklega vel fram og svona, en mér fannst það svona að maður... Hann náttúrulega með eins og heima hjá sér. Þú nefndir að, varst þú ekki að nefna að Sigurður Ingi hefði ekki verið best í kosningabaráttunni? Það var svona ólundarlegur og ég meina Einar hefði alla möguleika á því að vera mjög ólundarlegur með hvað verður að segja hann, en hann var það ekki. Ég held að það nú bara við kannski okkur öll sem að tókum þátt í kosningabaráttunni að hefðum auðvitað vissulega öll geta gert betur. En ég alveg sammála því, Einar er mjög öflugur maður og hélt svona rósinni í gær, stóð sér bara vel. Ég sá nú alveg að hann var pirraður. Já, auðvitað pirraður að því að en hann bar sig vel. Mér finnst á honum, hefur nú bara stuttlega rætt við hann í skilabóðum, en mér finnst eins og honum líði bara vel með ákvörðunina. Og ég bara trúi því, ef þið líður vel sjálfur með þína ákvörðunina, þá er hún svo rétta. Það er ekkert flókið í mínum að. Herðu, við erum búin að vera hér í tæpa klukkustund og ef ég Það er ein frétt svona sem við veit ekki hvað er stór frétt. Heimir Már hættur á Stöð 2 og er orðinn framkvæmdastjóri þingflokks fólksins. Nei, flokksins bara. Það er sagt að þingflokk, ég held að vera framkvæmdastjóri. Er Heimir Már komin í flokk fólksins? Það er framkvæmdastjóri og upplýsingafulltrúi. Það er sko félag að skipta glugginn í íslenski pólitík er svolítið orðin opinn. En sko, er ekki rauður í gegn? Fólk sem hefur hægt á... Já, hann var í Samfylkingunni. Einu sinni. Hann var í VG og framkvæmdastjóri Alþýðubandalagsins. Já. Ég meina, hann hefur komið sjálfsagt þaðan inn í Samfylkingu. Það er einhver flótti fólks frá Stöð 2. Það er bara reynd fólk hættir það bara í stríðum strömmum. Kom ekki afkomu viðvörun frá Sín í vikunni? Já, hagnaður var bara 700 milljónir, vistu þið. Sem er allt sko síma megin, en þeir draga þetta niður hagnaðin vegna þess að sko áætlanir áskriftarsölu og auglýsingasölu er ekki gangu eftir. Og Svo veist, ef að Vodafone allar var skráð félag, að þá verður það að höggva af sér fjölmiðlana, eins og fjölmiðlanir, það bara er ekki hægt að reka fjölmiðla með þeirri kröfu sem eru gerðar ávöxtun eigin fjár inn á hlutabréfamarkaði. Þannig að ég held að það sé áhugavert mál svona út frá fjölmiðlum því að þetta getur ekki gengið svona. Nei, en núna er þetta þannig að það er ráðin einhver ný framkvæmdastjóri á að redda þessu með einhverju kröfum frá hluthónum og reynir eitthvað sem er kannski ekki hægt að gera. Allir bara allt yfirmannasettið er búið að flýja, það er búið að flýja fólk út úr auglýsingasölunni þannig. Nú er fólk að flýja út úr dagskráni, þannig að þetta er bara, við erum að horfa á eitthvað algjörlega sökkvandi skip og svo þarf að líklega að losa sig við þetta eitthvað og þá kaupir þetta einhver ævintýramaður. Hvaða þýðingu mun þetta hafa þá fyrir íslenska fjölmiðlun? Ég er hræddur að þetta verði selt í ykkur ofboði og þá kom ykkur sem ætla að nota þessa fjölmiðla svipað og kvótakallanir er að nota mokkan og annað slíkt. Ég er bara hræddur það. Það er þegar ég sá pappira eða gengi einstakra fjölmiðla, þá var Bylgjan og Vísir alveg í séraparti. Þar voru tekjur, mikla tekjur En svo hafa þeir slakað svo mikið á að Vísir, ég sem að þú hefur séð að út að lesa Vísi, þeir renni ekki eins og yfir textan. Það er áslátt að villur allt inn í hún. Þeir eru alveg búin að... Það er nú fyrir að örla á því á mokkanum líka. Já, ég reyndar ekki eins svakalega, en þeir bara hunsa þetta, gera enga kröfur til þess sem þeir eru framlega. Vandaðar framsetningar, mjög vond. Mér finnst þetta Vísir.is vera mun betri miðill heldur en MBL.is. Já, ég var bara... MBL er eiginlega bara smartland, með einhverjum svona ofstoppafréttum í kring. Nei, það er bara, þannig er það. Ég myndi að ástæðulegt að vera lát eins og MBL sé eitthvað eðlilegu fjölmiðill, þannig er það ekkert. Nei, en þeir segja þú okkur allan hvað föt forsætisráðherra að vera að kosta. Alveg niður í skó. Þið þurfa að hafa þátt þetta. Já, þið þurfa að hafa eitthvað smartland. Þetta er náttúrulega... Getur við nart? Smartaborðið, já. Þetta tengist náttúrulega að það eru kenningar hægri manna að Flokkur fólksins vilja ekki fara með Sjálfstæðisflokknum í meirihluta í Reykjavíkurborg út af hamagangi Morgunblaðsins og svona þessari hægri Andrésar og Stefán Seifur. Ég man eftir því þegar Davíð Oddsson var svona í borgarstjórn.
og það var svona vinstri meirihluti í gangi, þá sá Davíð út hver væri veikasti hlekkurinn í samstarfinu og hann fór ekki að hamast á viðkomandi, hann fór ekki að skamma viðkomandi, hann fór að flattera viðkomandi. Hann bauð í mat og fór að starfa virkilega þannig á viðkomandi með þeim árangri að meirihlutin féll. Já, en svo hefur náttúrulega Sjálfstæðisflokkurinn lengi líka viðhaft aðra taktík sem er núna kannski svolítið komin í þrot og það eineltistaktíkin gegn hinum yfirlýstu gegn hinum yfirlýstu andstæðingum eins og núna það Inga Sæland sem hefur verið bara alveg gjörsamlega tekin fyrir af þeim bara lengi. Þess vegna fannst mér alveg ótrúlega fallegt af henni Kristrúnu og bara drengilegt, sjálfsagt en það hefði samt ekki allir gert það í eldhúsdagsumræðunum í gær þegar hún ákvað bara að ávarpa þetta með Ingu Sæland og bara lyftir hennar virði af skilningi og virðingu. Þetta hefði ekki allir gert og þetta svolítið nýr tónn finnst mér sem að Kristrún slær þarna hvað samheldni þýðir, hvað traust þýðir á milli aðila og hverjar séu forsendur samstarfs. Sjálfstæðisflokkurinn núna í borginni augljóslega búin að koma sér út í horn að því að Inga hefur þann karakterstyrk að hún segir bara, við látum ekki bjóða okkur þetta, við ætlum ekki að leiða þá til valda. Og það finnst mér bara ákveðin styrkur, bæði pólitískt og persónulega, skiljum. Ég man vel að því þegar þú varst í borgarstjórninni. Það var margir farið flatt á því og það líka kannski tími til komin að föt keisarans verði afhjúpuð af Sjálfstæðisflokknum þegar kemur hans stöðu og möguleikum í samstarfi við aðra. Mér finnst að því við vorum að tala hér áðan að fólki æðstu stöðum þyrfti að þola ýmislegt þannig að ég hef bara ekkert út á það að setja að einstaka ráðherra lendir stundum í fjölmiðla hvað segir maður ekki árásum rimmum bara en ég meina mér finnst það ótrúlegt veikleikamerki hjá flokki eins og flokki fólksins, þessum nýja flokki að koma sér í aðstöðu alveg sama hvort það sé með Sjálfstæðisflokknum framsókn eða einhverjum öðrum, að komast í aðstöðu þess að innanborðs, og horfum bara á þingflokkinu með Ragnar Þór Pétursson sem var hjá VFR mikið að tala húsnæðisuppbyggingu og að Reykjavíkurborg væri með allt niður og sé að brjóta nýtt land, þar var þetta að byggja hagkvæmt húsnæði. Nú bara flokkurinn í þeirri stöðu, hann getur fara að láta verkin tala. Nei, þá ætla flokkurinn að stoppa það á hverju fjölmiðli í Morgunblaðið. Hann ætla bara að gera það með öðru fólki. Mér finnst það með ólíkindum að þetta skuli ráða því hvort að flokkurinn fari í meirihluta og geti framkvæmda sem hann hefur sagst að það meirihluta samverðið núna, í viðræði núna. Bara með flokkum sem þeim hugnast betur. Gangið þeim vel að fara í húsnæðis uppbyggingu og átak með þeim flokkum sem hafa verið hér við völd í lengri tíma. Við skulum nú bara spyrja leikslokum. Ég tek undir þetta, ég held að Inga Sæland öflugri og sterkari stjórnmálamaður heldur en til dæmis konundar sem eru að gefa sig upp sem formann Sjálfstæðisflokksins. Ég held að Sjálfstæðisflokkurinn hafi eiginlega engan stjórnmálamann sem er jafn öflugur og Inga Sæland. Og þess vegna er þetta svo ótrúlegt hvernig þeim dettur alltaf í huga að tala hana niður eins og hún sé bara eitthvað trufla eitthvað þeirra partí og eigi bara að vera í andirinu en ekki komin í stofu. Þá dettur mér nú í hug vísan góða Takt ekki nýður rógin nærri þér það næsta gömul er saga að sjaldan lakasta eigin það er sem ormarnir helst vilja naga. Það sparkar enginn í liggjandi mann og ástæðan fyrir því hvernig látið er við Ingu, það er meðal annars vegna þess að hún er sterk eig. Og hún sannar það. Það er í hana spunnið. Þið voru að tala Sjálfstæðisflokkin áðan, þá veit ég hvort að þessi samanlega rifjað upp. Ég var blaðamaður þegar þú varst í borgarstjórn og það var aldrei sem að Sjálfstæðisflokkurinn elskaði þig að hitt og hendur. Þeir höfðust nú mér alveg reitt í 4 ár látlaust. Og þú hafði skapið til þess með þetta var oft fjör. En þetta var nú samt, öðrum þræði var þetta náttúrulega skemmtilegu tími, þetta var gaman. En það er alveg rétt og þeir gengu allt og langt stundum. Það fór alveg út í bara rugglaðar persónuofsóknir á tímabili en svona er nú lífið. Það eru alltaf í heilugu stríði það sem allt má Var ekki búin að kveðja? Nei, þú varst búin að eiga ekki kveðja. Þú varst að byrja á því þá. Já, þetta er að klára það. Gunnar Smári, þú varst gestur hérna. Takk. Guðmundur Andri, Ólína Kjærúlf og Ágúst Bjarni
Garðarsson. Það veðmál hérna á samstöðinni hvort að Sigurjón komist í gegnum eina kynninga á þess að mismæla eitthvað nafn. Ég get aldrei. Hann hefur ekki náði ennþá. Ég er búinn að vinna við þetta úr 40 árum og veit alveg hvað fólki heitir en maður alltaf. Þetta er ekki ásakað þetta. Bara gaman að koma. Kemst ekki í hringinn. Já, takk fyrir. Og Rauða borðið heldur áfram hér eftir augnablik. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin, þar sem manneskjurnar. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og við höldum áfram að ræða karlmennsku á krossgötum. Hingað eru komnir, turnandi tveir og svolítið úr sikkur áttinni. Þorsteinn Einarsson, feministi, kynjafræðingur, kennari og Frosti Logason. Andfeministi. Já, andfeministi, broadcast maður og fjölmiðlamaður. Verið velkomnir, strákar. Takk fyrir. Þetta er ekkert smá topic. Karlmennskan, þetta er nú eitthvað sem að þið hafið svolítið svona í síkvara horninu gert að ykkar umræðu efni og svolítið svona að ykkar. Þið hafið tekist á svona opinberlega. Það fer nú samt ekkert illa á með ykkur hérna allavega, en sem komið er. Ég var mjög glaður að fá tækifæri að hitta Steina aftur í stúdíu eða langt síðan síðast. Já, ég var svolítið brjálaður út í Frosta eftir síðustu samskipti okkar í fjölmiðlum, en nei, sko, það er svo skrítið, eins mikið og markvisst og og Frosti Logason, sko, hamast í, ef að segja fólki eins og mér, að þá, þetta er svona pínu eins og ég lærði í samninganefnd, sko, þú ert mjög góður í því, þú ert nefnilega mjög ljúfur á mannin, en grjótharður á þínu málefni. Þannig að við höfum aldrei einhvern veginn, þráttur ég bara fyrirlít margt sem hann segir og svona áhrifin sem hann hefur stundum, að ég fyrirlíti það að þá einhvern veginn tekst mér aldrei að fyrirlíta hann sem mannesku. Þú veist, við hittumst kannski bara í ræktinni eða eitthvað. Þú verður eitthvað svona aðskilja mannin og málefnið. En svona þegar þú segir fyrirlítur, þá getur þú útskýrt það þess nánar. Hvað er það sem að segja? Ég er að skýra þetta betur. Já, bara, þú veist, það er svo margt, þú veist, ég man ekkit allt. Fyrsta sem poppar í hausinn á mér, og við höfum nú rætt það, og það er til dæmis bara í hvert einsta skipti sem ég fór í Harmageddon, eða, þú veist, ég fór í Ísland í dag einu sinni, að þá, sko, það var aldrei einhvern veginn samtal og þetta fór alltaf út í eitthvað kjaftaði og ég upplifði, sérstaklega í síðustu samskiptum okkar, að eina markmið hans væri að draga fram einhverja mynd af mér og feministum almennt sem væri einhvern veginn að rökstyðja svona í rauninni svona andfeminísku sjónarmiðin hans og og mér finnst það pirrandi og svo er náttúrulega bara margt, alls konar take sem að ég náttúrulega er ekki áskrifandi á broadcasti og er ekkert að hlusta neitt sko á það sem þú ert að segja almennt en stundum leggur það inn í svona mainstreamið, DFF og eitthvað og þá svona sér maður og ég var svona þú veist, hvernig, bara stundum hugsaði, hvernig nennir þessu? Hvernig nennir þú að taka alltaf svona eitthvað kalla hot take og afbaka hlutina? Akkur ekki bara staldra við og sjá, kannski þarf ég ekki að afbaka þetta. Það er svona pínu það sem ég fyrirlít. Já, þú myndir segja það sama? Mér finnst, rosalega áhugavert, sko. Ég byrjaði að segja náttúrulega það sama Steina. Ég hef ekkert á móti honum sem persónu og ég væri reyndar til að við erum að tala saman miklu oftar því að ég er vissulega mjög ósammála Steina oft og mér finnst hann reyndar vera að hamast miklu meir í mér heldur en hann segir að ég sé að hamast í honum en við upplöfum þetta greinilega á ólíkan hátt og vissulega í þeim samskiptum sem við höfum átt í viðtölum í gamla daga þá við kynum það að ég svona reyna að finna götin í hans málflutningi af því að mér finnst hann vera götóttur og ég reyni að draga það fram þegar við erum að spjalla saman og hann þá upplifir það sem ég sé að reyna að snúa út úr eða mála upp einhverja mynd sem er ósönn og svona en við erum greinilega bara í grundvallaratriðum mjög ósammála og ég held að besta lausnin þegar að menn eru mjög ósammála er að tala meira saman og finna eitthvað svona grundvöll til þess að vera sammála
af því að það vissulega vandamál í þessari umræðu, að þú nefnir hana karlmennsku og krossgötum sem mér finnst ég reyndar ekkert hafa verið að marka mér neitt stað í þeirri umræðu sérstaklega. Ég held að Steini hafi miklu meira verið í því heldur en ég. En í allir þeirri umræðu finnst manni eins og þessi margumtalaða skautun sé allt og mikil sundrung og bergmálshellar á báða bóga. Þannig að manni finnst svona hrópandi vöndun á meira samtali á milli þessara ólíku sjónarmiða en ekki bara hvert annað. Nú er talað bara, svo við leggjum hérna vandamálinu á borðið. Það er talað að körlum líði illa í samfélaginu. Ungir karlar fremja sjálfsvíg. Þeir meiða konann og alveg í stórum stíl, meiða konur og það er eitthvað að. Og þess vegna finnst mér mjög áhugavert að einmitt bjóða hingað til borðs ólíkum körlum sem að ég veit að vilja bræðrum sínum allt til besta og búa í góðu samfélagi, ala hér upp börn sem eru örugg og glöð. Þannig að en hvers vegna hefur einhvern veginn ekki fundist þessi sameiginlegu grundvöllur, haldið þið? Já, þetta fer alltaf í einhverja svona skotgrafir og ég upplifi til dæmis málflutning Þorsteins og svona þessar róttæku feminista sem mjög svona sundrandi málflutning sem að... Getur útskýrt svona að hvað leiti? Já, það er náttúrulega bara, þessi áhersla á einhvern veginn að karlkynið sé vandamálið. Það er þessi umræða núna mikið, við verðum að ræða kynbundið ofbeldi, við verðum að ræða hvað karlkynið er að gera kvenkyninu, og við vitum öll að ofbeldismenn eru náttúrulega bara lítill hluti af menginu, ofbeldisfólk. Það eru alltaf til ofbeldisfólk á báðum kynjum, en ofbeldi karla er mun alvarlegra ofbeldi og það kemur inn í þetta testosterón og árásarhneið sem fylgir því og meiri kraftur og afl sem er meiðandi. En aftur þá eru ofbeldiskarlar eða ofbeldisfólk bara lítill hluti af stóra menginu. Lang flest fólk er alfarið á móti ofbeldi og tekur aldrei til þess að beita ofbeldi. Og vissulega, eins og ég segi, karlar, ofbeldi karla gegn konum, það er náttúrulega er rosalega þungt og alvarlegt vegna þess að bara eins og okkur öllum finnst, og manni finnst það að vera mesti aumingjaskapur í heimi þegar karl lemur konu og við fyrirlítum það, en það er enga síður til staðar, en að þetta sé svona kynbundið endilega, vandamálið er bara ofbeldi, það er ekki endilega, hvað karlkynið er að gera kvenkynið, og þessi umræða, hún verður svolítið til þess, hún hrindir frá og er örugglega ekki fyrir til dæmis unga drengi sem eru að alast upp, þá er þetta ekki góð skilaboð einhvern veginn að karlkynið sé vandamálið, karlkynið sé stöðu til vandræða og svo framvegis. Já, ég hætti bara að skrifa því að það er svo margir punktar sem að ég hefði viljað bara staldra við og stöldur maður sér, en ég er að reyna að vera svona pínu, ekki kalla og ekki grípa fram mig og ekki gera þetta einhverju vesinni en það er svona ákveðin grundvallar sjónarmið sem að truflar alltaf umræðum karlmennsku. Í fyrsta lagi þá er það náttúrulega flestir sem að eru tilbúin til að tjá sig karlmennsku hafa ekki hugmynd hvað karlmennska er, í fyrsta lagi. Bara láta eins og karlmennska, að vita allir hvað karlmennska er af því að þeir eru kallar. Það er í fyrsta lagi misskilningur, og þegar að það er verið að gagnrýna karlmennsku, karllægni, kynbundið, ofbeldi og annað, þá er verið að tala mynstur, það er verið að tala eitthvað sem er kerfisbundið, samfélagslegt, sögulegt og svo framvegis. Það er ekkert verið að segja þig, Frosti, að þú sért ógeð og viðbjóður og fæstir... Ég var ekki að segja það, ég var bara að segja að þetta væri ekki gott fyrir umræðina. Fæstir strákar, segi ég, taka það til sín að þeir séu ógeðslegir. Ég kaupi það ekki fyrir 5 aura. Strákar séu eitthvað pínulitlir inn í sér, eitthvað svona algjörlega valdlausir, þolendur umræðinar, vondu feministana, þeir séu mikið ógeð, eins og þeir liggi bara eitthvað alveg kúar. Ég nefndi sérstaklega, Steini, ég nefndi sérstaklega ungir strákar. Það verður óhollt fyrir unga stráka að fá þessi skilaboð, því að ungir strákar eru
eins og að fá hvaða skilaboð eru óharnaðir og óþroskaðir. Hvaða skilaboð eru ungu strákarnir að fá? Skilaboðin þessi að karlmenn séu til óþurftar og karlmenn séu hættulegir og karlmennska séu vandamál. Ok, og hvaðan fá allir þessi strákar þau skilaboð? Frá þér. Ok, já, einmitt, akkurat, ok, og svo náttúrulega... En ekki, ok, hérna liggur greiðlega eitthvað svona grundvallarmisskilningur ég meina að við, sko, og Þorsteinn, getum við ekki bara kannski til þess að halda umræðinu einmitt og halda öllum köllunum inn í menginu ofbeldi, þá gagvart konum og öðrum köllum og hvernig sem það getum við ekki kannski líka, hlustað á að við þurfum ekki að nota ákveðin orð, eitthvað svona, ég meina, ef við þurfum aðeins að tóna niður samtalið okkar megin til þess að fleiri komi til borðsins, það ekki eitthvað sem gengur upp? Ég byrjaði, ok, bara ég ætla aðeins að staðsetja mig. Ég í grunninn típískur forréttindagaur. Og bara ég hef oft sagt það. Ég frétti með ferðaveldi 2014 þegar ég var fullorðinn karlmaður. Fram að þeim tíma var ég örugglega algjörlega sammála Frosta að öllu leyti. Og ég meina ég gerði í því að drull yfir feminista og Sólu Tómasdóttur vinkonum mín og eitthvað. Þannig til að ég fór að frétta með ferðaveldi og einhvern veginn auðnaðist að geta hlustað og svo fór ég að læra, lærði kynjafræði og lærði meira og meira. Ok, fyrsta sem ég tek eftir er karlmennskan. Og ég fer átta mig á því bara, þetta eitthvað steikt. Það eitthvað steikt inn í gangi, það eitthvað steikt sem ég verið að gera, það eitthvað steikt viðþorfina og ég fer að stað og bara ég verð að tala við alla vini mína þetta og ég verð að fá alla fótboltasjómlana og forréttindapésana með mér í samtal. Þetta ekki gott fyrir okkur. Hvað það sem þú kallar karlmennsku? Þetta var bara sjálfhverft. Þetta var bara út frá því þetta var ekkert gott fyrir okkur. Þessar hugmyndir sem ég rak með á. Þannig að svo þegar ég fer einhvern veginn á stað áfram þá þetta alltaf það sem ég að reyna að gera það sem ég að segja núna, tóna mig niður, gera þetta á forsendum þeirra og eitthvað svona. Svo læri ég bara, það skiptir engu helvítis máli hvað ég segi, það skiptir engu máli hvað aðferðum feministar beita, þeir eru feministar og eru taka rými, hafa mikið pláss eins og þú þekkir, þá ert hann, þá verður þú hann og málefnið, það enginn að tala um málefni lengur af því að það er að tala um þig og hvað að þér. Þegar málefni verður að eitthvað svona persónum með leikatum innan samtalsins. Þannig að, og má ég bara bæta hérna við, af því að það er alltaf að tala um skautun og þú talar þurfum við ekki aðeins að tóna okkur niður. Þóra sem var með eitthvað svona gerenda meðvirknis þátt fyrir einhverju síðan, það sem hún alltaf einmitt að taka saman pólana þessi umræða eftir Me Too, hún var alveg hrikalega vond og eitthvað svona. Og ég ég held ég mér að hafa farið til þín ekkert tímann þegar ég var í framboði og talaði um polariseringu, hún var svo vond og eitthvað svona, það var að lepja upp þessa orðræði. En polarisering, ég myndi segja að það væri þá 2 skaut sem eru algjörlega andstæð og það er einhvern veginn svona, einhver orka þannig að þau fara einhvern veginn svona í sitt hvort, bara frá hverju öðru. Nefnum að segja þegar maður rýnir í þetta og hefur lesið söguna og eitthvað svona, þá bara sér maður að bara shit, feministar og barátta, eins og Íslandi, við erum föst í 1960, Við erum bara föst ennþá í annarri bylgju feminismans, þar sem við erum að berjast fyrir sömu hlutum, við erum að tala um sömu hluti og við erum að gera 1960 þessar félagslegu haftir eða höft og við erum ennþá þar og ég segi almennt að kallar, bara almennt, þeir eru fastir þar. Í 1960. Ég held alltaf að vera 20 árum á eftir en við erum 70 árum á eftir. Kallar þá fastir í hverju frá 1960? Í sín sinni á sjálfa sig, í þekkingu og kallmennsku, í viðþórum sínum til samfélagsins, í viðþórum til kynhlutverka og til hvers er ætlast að þeim og til hvers þeir ætlast að hverjum öðrum. Við erum bara fastir þarna einhvern veginn, ég var að segja félagslega, menningarlega og jafnvel andlega líka, því að við erum mjög margir bara, andlega ekki alveg komnir með eitthvað þroska sem að við sjáum til dæmis konur gera vegna þess að þær hafa fundið á eigin skinni og reyndar þau sem eru jaðarsett að einhverju leyti, þau hafa fundið þennan viðbjóð á eigin skinni og það einhvern veginn hefur... Er veruleiki
kvenna ekki allt annar í dag 2025 heldur en var 1960. Jú, alveg pottið sko. Ég er að tala um kalla, ég var að tala um hvernig kallar eru og hvernig viðhorfin þeirra. Við höfum ekki, ef við tölum einfalt, ef við einföldum hlutina og segjum að konur hafa síðustu 100 árin verið bara í baráttu. Bara í fyrsta lagi náttúrulega fyrsta bylgja feminismans, við höfum líka að fá að kjósa og mennta okkur, akkur með þið það en ekki við. Ok, svo heldur baráttan alltaf áfram og samhliða öllum þessum baráttum málum að þá hafa konur frelsað sig undan höftum kvenleikans. Þú veist, þessari eðlishyggju hugmyndum að konur séu nú bara svona. Þú veist, þar hafa verið að bara brjóta þessa múra. Reyndar hafa margar þurft að aðlaða sig að karlagni samfélagsins og feðraveldisins en það er unnins að þannig að konur hafa farið í gegnum alls konar og einhvern veginn svona þurft að sanna sig. Þú veist, þær kunna keyra bíla og eitthvað svona kjaftaði. Á meðan við erum bara að vakna upp vondan draum, kannski upp úr MeToo-byltingunni að bara shit, við höfum ekkert verið að taka þátt í þessari samfélagsþróun. Við höfum bara setið og bara svona hort á og þetta kemur okkur ekki við þangað til að pressan er orðin það mikil að við erum komin að skautuninni þeir eru farnir eitthvað lengst. Við erum komnir við þurftum að halla okkur upp að eins og Íslandi, ég meina ungi strákar og ég veit ekki betur en að þú jafnvel, anti-Kristur sjálfur sko, sér komin í þjóðkirkjuna. Það er trend hægrisins sem að einhvern veginn, þar er gamla góða feðraveldið og við höllum okkur upp að því. Það er ekkert að virka, það er engin svör fyrir okkur. Þannig að trúin, Jesú Kristur og Guð, ég ætla að halla mér upp á því, ungi strákar farin í kirkju. Nú hef ég fengið marga kalla hér að borði og ég ræði oft og iðulega einmitt þetta með aukna kirkjusókn drengja. Ég meina, ég fekk hingað til mín mann fulltrúa múslima, þjóðkirkjunar, lífskoðunarfélaga og við vorum að velta þessu fyrir okkur hérna. Og þetta, svona okkar niðurstaða eftir allt þetta spjall var einmitt svo að ungi drengir væru ofboðslega leitandi vegna þess að þeir upplifa sig utan gátta og finna engan þeir finna engan stað til þess að tilheyra. Og þá eru þetta kirkjan sá staður sem er bara þannig uppbyggður að hann tekur á móti leitandi fólki. Já, ég held reynilega að kirkjan með öllum hennar göllum sé það sé margt sem að þegar kirkju þáttaka kirkjusókn var meiri áður að þá hafi þetta verið meira samfélag sem að fólk átti meira sameiginlegt og það er síðan bara mín skoðun í dag eins og þú segir að ég hef breyst úr róttæku trúleysi er ég komin í þjóðkirkjuna, það er alveg satt það er bara mín persónulega vegferð að því að uppgöta að samkvæmt minni skoðun þá hefur maðurinn mjög hollt af andlegu lífi og verið ekki bara upptekinn af hinum veraldlega heldur að finna einhverja leið og finna sjálfan sig í andlegu lífi og mér finnst mjög sérstakt að það sé talað um það hér við þetta borð eins og það sé einhvers konar neikvæð þróun að fólk leiti meira aftur tilbaka þá í trúarlíf og andlegt líf og síðan er þetta svona fólk úr þeim ranni sem að Steini kemur og það fagnar í mjög til dæmis að þú nefndir múslimar sem múst að tala við að þar er einhvern veginn miklu meira samþykkt að menn sé að leita í trúna og sem sagt við sem samfélag samþykjum það að þeir séu mjög trúaðir og líf þeirra byggist á trúarlegum gildum en það þykir einhvers konar öfgahægri mennska að fjölskyldan fari til messu einu sinni í viku í íslensku þjóðkirkjuna. Er þetta ekki kannski vegna þess að þjóðkirkjan var lengi vel, hélt hún svolítið í þetta gamla fyrirkomulag, þetta, ég meina, kjarnorku fjölskylduna sem að voru, þú veist, karlinn fyrir við annan, konan heima, allt þetta, þú veist, allar þessar hugmyndir, þeim voru svolítið ítt og þeim var gert hátt undir höfði, samkynhneigð var, svona lítinn hornuga og hvað þá, og bara hinsegin leikinn og það spektrum. Hún er bara gengið í gegnum mikla sjálfskoðun og þróun kirkjan og hefur slípað af sér mörg af þeim hornum sem að voru að gera hana óaðlaðandi hér áður
og ég sannlega, ég tók þátt í því að gagnrýna kirkjuna mjög árum áður. Já, kirkjan einmitt, eins og segir, hefur farið í gegnum svona endurnýjun svolítið síðustu ár, allavega þjóðkirkjan, það eru auðvitað til alls konar söfnuðir en þessi kirkja sem ræðir virðist vera svona svolítið up to date, ég meina það mjög róttækur biskup og talar fyrir réttindum transbarna og allt þar á milli. En bara svona, svo við förum aðeins aftur inn í það sem að Steini var að segja sko, þú talar að karlar hafa orðið eftir einhvern veginn, að það hafi einhvern veginn ekki orðið þessi samfélagslega framþróun. Ég velti fyrir mér sko, þetta eitthvað sem að þú tengir við, Frosti? Ég meina, karlar auðvitað höfðu ákveðin réttindi, sátu þeir þá bara á bekknum og biðu eftir að konur myndu þá ná þeim eða svona alltaf því og bara svona gleymdu sér svolítið, eða hvers vegna líður körlum til dæmis bara mjög illa í samfélaginu, svona samkvæmt öllum þeim rannsóknum sem að koma fram, líðan karla, hún slæm? Já, einmitt, svo ég sværi því nú sko ég tengi ekki við það að karlar hafi orðið eftir fastir einhvern veginn í 1960 og samfélagið okkar hefur þróast mikið síðan þá og karlar hafa gert það líka. Það samt augljóst, eins og þú segir, að það mikil vanlíðan og karlar að dragast aftur úr í ýmsu tilliti, hann ég sko skólasókn og háskólamenntun og svo þetta sjálfsvíg alveg ævintýralega og allt of algeng hjá karlmönnum. Já, því miður, þá verður svo vera og einhvern veginn ekkert láta þar á einhvern veginn. Já, og þú veist, og glæpahneigð og þú veist, fangelsisvist sko, og allt þetta auðvitað tengt sko einhvern veginn einhvers konar brotnu samfélagi. Ég var nú einmitt bara að skoða þú veist, aðtöða sko með morðtíðni, hvar morðtíðni væri lægst við meðal höfðatölu í heiminum og þá sér maður það mjög glögglega að þetta eru löndin sem eru með fæstu morðin eru undantekningarlaust svona mjög mikil velmegunar þjóðfélög og rík þjóðfélög. Bara fyrsta sæti San Marino, Monaco, Andorra, Isle of Man, Singapore, Japan, Luxemburg, Katar. Þetta eru löndin sem eru með lægstu morðtíðnina og Ísland líka einhverstaðar fljótlega eftir reyndar, en það auðvitað, þú veist, ógæfan fylgir einhvern veginn þú veist, hvað ég segja, fátækt og svona félagslegri þeir sem eru á jaðrinum félagslega, það eru þessi sem eru ógæfisamastir og lendi í fangelsum. Þetta sé svona stéttatengt. Já, og það að einhverja leyti og það eru augljóslega sko einhverja leyti fólk sem finnur ekki tilgang. Ég trúi því að þessi nauðsynlegt hverju manni að finna til ábyrgðar og vera með tilgang í lífinu. Ef þú hefur það ekki, þá landinu kippt undan þér, sko. En þetta mjög áhugavert viðfangsefni, hvers vegna það svona og þarf örugglega að rannsaka miklu betur. Ég held að taka undir, sko, ég held að það sé mjög mikilvægt á þess að ég sé sérfræðingur þar, sko, í svona mannlegu eðli, eða þú veist hvað maðurinn þarf almennt, en þetta með að hafa ábyrgð og tilgang, þú veist, og ég held bara, ef maður lítur inn á við, þú veist, að þá, ef maður upplifir að maður skipta engu málu og ger ekkert gagn, þú veist, þá líður maður ekkert sérstaklega vel. Það alltaf mér reynslu að það sem ég sé í kringum mig. Þannig ég held að við getum alveg tekið undir það, að ég geti tekið undir það með þér, að það er mikilvægt að strákar og kallar finni einhvern veginn til sín ábyrgðina og tilganginn og eitthvað svona. En ég ætla hins vegar að segja að það hefur ekkert með feminista að gera, það er að segja vanlíðan og staða kalla, það hefur ekkert með kvenréttind að gera, það hefur ekkert með framþróun samfélagsins að gera sem að hefur einhvern veginn skilið kalla eftir, vegna þess að við verðum að horfa á svona aðeins stærri mynd og án þess að við förum endilega að blanda í rauninni fjárhagslegum og félagslegum auðinn í þetta stéttaskiptingu, við þurfum þess ekki einu sinni, af því að, þú veist, þá íkist í rauninni bara það sem ég ætla að segja að sko karlar búa almennt við forréttindi í okkar samfélagi og
þú veist, þannig hefur það bara verið og þannig það í feðraveldi samfélagum. Það er bara fundamental, almennt búa kallar við forréttindi. Hvaða forréttindi eru það helst? Býta þess. Og feðraveldi virkar sem sagt þannig að það hyllir köllum á kostnað kvenna og annarra kynja og jaðarsettra og svo ýkist þetta eftir öðrum félagslegum breytum. Okay. Og feðraveldi virkar þannig að það jaðarsetur, það útilokar og það aðgreinir. Þannig að ef við berum saman karl sem atvinnulaus og konu sem atvinnulaus, þá sjáum við að kallin skur ofar. Hvernig sjáum við það? Bara almennt ef við berum saman einn sambarlegt og hægt þá sjáum við að kallar eru skur ofar. Ég ætla ekki að fara inn í kenningu kallmennsku sem að byggir á svona 6 stólpum og eftir Silvíu Volby og Þorgerður Einarsdóttir hefur skrifað grein um þetta. Þú verður bara að lesa hana ef þú hefur ekki lesið hana og fólk sem hefur áhuga á að kynna sér feðraveldið, það er bara mjög aðgengileg íslensk grein sem fer yfir þetta. Svo skal ég bara skrifa pistil sem að setur þetta í samhengi við Ísland á næstu dögum hjá Hjónvarpinu, plugg, Patreon, Hjónvarpið. Ok, hvert var ég að fara með þessu? Jú, ég ætla að fara með þjáningarnar. Já, forréttindum. Nei, ég ætla að fara inn í að þetta með vanlíðan og eymd og sjálfsvíg og skólagöngu drengja og allt þetta. Við verðum að horfa á að strákar, þeir eru ekki almennt undir í samfélaginu. Við verðum bara að horfast í augu það. Við verðum að horfast í augu það. Ef við tökum skólan sem dæmi, byrjum bara í grunnskóla þegar að þú ferð að átta þig á því að það einhver ákveðin hegðun og viðhorf sem eru cool. Þú veist þegar mamma og pappi hætti að vera aðal áhrifavaldurinn í lífinu, þá fara félagarnir að gera það. Það gerist kannski ef að segja mjög hefi í 7. bekk allavega og svo ýkist það bara. Ok, það ekki cool að læra. Það bara ekki cool að leggja á sig. Það sem við tengjum frekar við að vera cool að leggja ekki á sig, að gefa skíti í þetta, mér sama, mér fokkin drull, eitthvað að ég svo harður. En þetta félagslega viðhorf, þú veist, þetta lýsir ákveðnu vandamáli. Ungir drengir sem að halla sér að öðrum strákum til að líta til uppeldi svo framvegis eru oft á tíðum þeir sem kom ekki frá nægilega sterku heimilishaldi eða hafa til dæmis ekki sterka föðurmynd sem rosalega mikilvægt og hefur verið... En þannig ertu bara að segja eitthvað. Nei, þetta hefur verið sýnt fram á bara í endalaust af sálfræðirannsóknum að án hvatningu föðurs þá lífið bara afskaplega dapurlegt og þá leita þér í fyrirmyndir á jafnöldunum sem að geta ekkert kennt þeim neitt og í erlendi sem er kannski gengja áhrif. Eru þeir drengi bara döðdæmdir? Nei, það er ekki döðdæmdir. Einstæða maður geta staðið sér mjög vel. En allar rannsóknir og statístík sýnir að börnum reiðir betur af með 2 foreldra. Með 2 foreldra, sama hvers kyns? Eða þar var að kalla ég veit ekki, með 2 foreldra allavega. Mamman það þarf ekki föður, það þarf bara 2 foreldra. Mamman auðvitað getur staðið sem mjög vel en hún getur auðvitað ekki gert allt og það bara liggur í hlutarnir eðli og rannsóknir sýna bara að börn með 2 foreldra þeim reiðir betur af heldur börn sem eru bara með 1 foreldra. Þannig að það þarf ekki kall, ég að skilja rétt. Það þarf bara 2 foreldra. Já, ég bara að tala 2 foreldra. Já, ok, að þú talar föður, sterka föður ímynd. Já, það sérstaklega litið til þess að föðurímynd mjög mikilvæg fyrir unga drengi. Mikilvægur en 2 foreldrar? Örglega, ég er ekki sérfræðingur um það. Ég held nefnilega að það sé kjaftaði sko. Ég held að þar sérstu bara að segja eitthvað. Ég var ekki að leggja áherslu á það en ég myndi ímynda mér að sterk föðurímynd sé mjög mikilvæg og ef þú hefur hana ekki þá ertu útsettari fyrir því að lenda á villigötum í lífinu og Þú ertu, nú fannst ég svo ég spyrði bara beint út, ertu að tala út frá sjálfum þér? Nú mistið þú föðið þinn ungur. Ég var reyndar rúmlega 20 þegar faðir minn féll frá, þannig að ég var þeirra gæfu aðnjótandi. Bölvarugl og alls konar. Myndur þú segja það að það hefði verið vegna fráfall föðins eða var það áfallið? Já, ég hef sagt frá því áður og ég sakna ég þess að hafa föður minn, skilur, þegar ég er að verða ungur maður og eignast þín eigin börn og fá þá leiðsögn og leiðbeiningu sem að ég hefði óskað að ég geta fengið frá honum en ég var allavega svo gæfusamur að hafa föður þangað til ég var 20 og en ég er ekki að tala um mig persónulega í því samhengi, ég man eftir að hafa séð þessar rannsóknir ekki bara
einhvern tímann síðustu 2 árum var ég að lesa svona rannsóknir og það er mjög sterk fylgni og mjög ábyrjandi að föðurímynd er mjög mikilvægur þáttur í uppeldi drengja sérstaklega og ég veit ekki alveg með þessi forréttindi sko. þú talar einmitt mjög mikið forréttindi en við sjáum það alveg að karlar eða ungir drengir eru ekkert í sérstaklega góðri stöðu og ef þú berða saman við kvenkyns jafnöldur í skólum og svona þá kemur það alltaf verður út fyrir strákana. Þú veist, þeir flosna upp úr skóla, þeir get ekki lært. Þú segir að því að það er ekki cool. Ég segja að það sé ekki cool að þeir eru ekki með nægilega sterkt uppeldi á bakvið sig. Það er ekki nógu margir kallar að kenna þeim? Nei, ég sagði það ekki. En væri það ekki, þú veist, alveg eins gott að það væri bara aðeins svona betra og sterkara litróf af bara öllum kynjum að kenna börnum? Jú, hygglust. En þetta hefur nefnilega oft verið sagt þetta með sko að það vanti kalla inn í skólana og þá muni einhvern veginn drengjum vegna betur en við eigum íslenskar og erlendar rannsóknir sem að sýna að kynkennara hefur ekkert með námsárangur stráka eða kynja að gera heldur kennslu aðferð þannig að við tengjum kennslu aðferðnar og nálgunum við kennsluna eðlilega við námsárangurinn en mér langaði að klára bara því að ég var að tala um að það væri ekki cool og ég er að byrja kannski í 7., 7., 8. eitthvað, þú veist, það er ákveðið atmóð, það er ákveðin stemning, þú veist, þú ferð frekar einhvern veginn og mætir á, ég veit ekki, æfinguna eða einhvern veginn, þú spilar svona ákveðin leik og það er ekki hvetjandi og segja stráka menningin almennt, ég get bara að tala almennt, hún er ekki hvetjandi fyrir það að svona vera ábyrgðafullur, alveg eins og við sjáum í rauninni kvenleikin ítir stúlkum í ábyrgðina, jafnvel að taka ábyrgð á vinum sínum, kallkyns vinum sínum, sko, þetta þekkja nú bara fullorðnar konur í dag, en ok, þannig að byrjum það er ekki cool, en síðan bara skiptir það einhver máli hvort að þeir standi sig vel í skóla eða ekki upp á þeirra einn lífsgæði, þeirra laun, þeirra lífeyrisréttindi og svo framvegis vegna þess að þeir komast í störf sem eru vel launuð, þeir fara út á vinnumarkaðinn, þeir afla teknana ef að viðkomandi sem oft með konu, þá hún oftast í hlutastarfi, þrátt fyrir að atvinnuþátttaka kvenna á Íslandi sé eins og mesta í heiminum, en konur eru yfirleitt með háskólamenntun en í hlutastörfum. Svona eins og konur elski bara að mennta svo ógeðslega mikið til þess að vera í hlutastörfum, til þess að sjá heimilið og þriðjuvaktina og svona sem að fólk eins og þú hamast við að grafa undan. Þarf það endilega að vera svo neikvætt ef að konan finnur sig því að hún vilji vinna minna og vera meira inn á heimilinu og þessi hlutverkaskipting sem sé ákveðin á milli hjóna komið þannig út að konan sé ekki að vinna jafn mikið og karlinn. Ef við værum bara frjálsir einstaklingar, einhvern veginn ekki í einhverju samfélagi sem að ekkert hefði áhrif á okkur og værum algjörlega frjáls og eitthvað, þá ætti það ekki að skipta máli, alveg eins og kyn ætti ekki að skipta neinu máli, en það bara því miður gerir það á meðan við búum í samfélagi sem litað feðraveldi, kapitalisma, neysluhyggju, markaðsvæðingu, þú veist, bara skalir í kallmennsku. Ég held að vandamál Steina sé mitt að hann sé svolítið heila þaugin af þessum kynjafræði hugmyndum sem að vefjast fyrir honum. Það er mín einlega skoðun. Þetta er samt meira vefjast fyrir þér, því að þú getur ekki haldið áfram í eina skipti sem þú vísaði rannsókn, það varst ekki alveg viss. Það er dálítið vont og það er líka dálítið vont þegar þú með þinn eigin fjölmiðil velur til dæmis, og eitt af því sem ég tek eftir er til dæmis þegar þú ferðan á mitt svið og ég segi mitt svið að því að ég er með ákveðin, ég er með mjög mikið svona nýs í kynjafræðinni sem er karlmennska og kenningar karlmennsku og karla, þannig að þegar þú segir til dæmis í einhverju viðtali eða hvort þetta var rant eða eitthvað að sko það er ekki, vandamálið er ekki karlmennskan, heldur skortur á karlmennsku. Þessi fullyrðing, þetta kemur frá þér og þessi fullyrðing, hún er ekki, þú veist, það er engin rök fyrir henni. Þetta er bara eitthvað. Þetta er bara hvað er karlmennska? Ég held að kynjafræði hugmyndur karlmennsku séu bara ekkert mjög hjálplegar. Erst þú kynjafræðingur eða? Nei, ég er ekki kynjafræðingur. Og þú tönglast á því, þú sett rosa mikill sérfræðingur og allt það, en þetta er Já, því ég veit að það skiptir máli að vera búin að metta þessi í einhverju. Getur ekki verið að þetta samtal, það bara einhvern veginn geti ekki farið fram á milli þessara tveggja póla, svo lengi sem að þið virðist verið að tala bara gjörsamlega sikkuran hlutin. Já, mér heyrist það sko. Vegna þess að ég meina, hvað ef við finnum bara samnefnaran, ég meina, hvað erum við sammála að sé karlmennska? Já, hvað erum við sammála að segja karlmennska? Þú veist,
Ég veit ekki, erum við saman eitthvað? Ég held ekki, sko, ég held ekki. Þú veist, þegar við tölum kvenleika, þá tölum við eitthvað svona mýkt og við tölum eitthvað svona ábyrgðartilfinningu og eitthvað svona. Ég meina, hvað þá karlmennska? Já, ég var alveg dett út núna, ég var að hugsa svo mikið núna, sko... Tölum það, hvað finnst þér að vera karlmennska? Já, þú veist... Það er ekki hægt að skilgreina þannig að það verði einhver svona endanlegt definition, en til þess að, og ég gera það oft í fyrirlestrunum, að þá svona bara að því að það er mikilvægt að taka samtalið karlmennsku, að því að mitt markmið er að ég og þú og fólk almennt á vinnustöðum heima hjá sér geti séð hvernig karlmennskan sem er by the way afurð feðraveldis, við getum aldrei slitið hana frá í rauninni þessum kynjuðu valda tengslum milli karla og kvenna, það er bara ekki hægt. Við verðum alltaf að skoða hlutin í samhengi og þú ættir að vita það sem að þú ert búin að fara í gegnum háskólanám að samhengi hluta skiptir máli og sem fjölmiðlamaður þá bara, þú veist, þú getur ekki neita fyrir það er nauðsynlegt að skoða samhengi. En við erum að tala um bara, en hver er essensin í karlmennsku? Við erum að tala um okkar samfélag, við erum að tala um ykkar reynsluheim, ég meina þú veist, ykkar reynsluheimur er ekkert svo voðalega ólíkur, þið hafi kannski, þú veist, þið ólust upp hérna í sikkoru hverfinu en þú veist, útkverfinu, en hérna svona, þú veist, fenguðu svona svipuð tækifæri. Þú veist, aðeins svo mikill sérfræðingur til þess að geta átt þetta samtal. Þú talar svolítið þannig, kynjafræðin sé svo flókin og það sé erfitt að fara út í dýpilega, þú sért sérfræðingur og það er bara að hlusta á þig. Nei, bara þú ekki að segja eitthvað kjaftaði sem þú veist ekkit Það er það sem er mjög stoltið leðilegt, sko, þegar ég sé svona gauðra að fara ykkur hlaðverk og viðtöl. En ef Frosti segir þetta er karlmennska og þú veist, og þú ert ekki sammála því, eða þú veist, þetta er svolítið... Þá er hann sérfræðingurinn og ég hefur náttúrulega eitthvað þú veist, ég veit ekki, líffræði plantna, ég veit ekki plöntur, en málið við erum ekki að tala plöntur. Eina sem ég fullyrði, ég vísaði hérna ég las rannsótt, ég menna ég er ekki með hana í haustum á mér eins og en ég man að sko, föðurímynd væri gríðarlega mikilvæg fyrir uppeldi drengja. Og það er eina sem ég sagði og ég mundi ekki dítilinn. Jákvæð föðurímynd, þá einhver sem er þeim góður og sýnir þeim mýkt og hlýju. Já, faðir sem að hvetur og segir, þú veist, ég er með þér í liði, ég veit þú getur gert þetta en ég ætla samt til þess að ég vil fá sem sagt þína bestu hegðun og ég vil kalla fram það besta í þér af því að þú ert sonur minn. Og þessi hvatning er gríðarlega mikilvæg. Þetta er bara svona ást og umhyggja. Ég meina, er ást og umhyggja, er það karlmennska? Meðal annars. Umhyggja finnst mér ábyrgð, dugnaður, og vera til staðar og sýna styrk þegar þess þarf. Ertu ósammála þessu, Steini? Þú veist, þetta eru náttúrulega bara eiginleika, við erum bara að tína til einhverja eiginleika. Karlmennsku eiginleika. Já, það er það sem ég er að tala um. Og þeir sko eiginleikarnir, að því að við ætlum að skoða á skilgreiningu karlmennsku út frá eiginleikum, að þá endum við alltaf að því að en svo breytist bara tíðarandinn, svo bara breytist menningin og þá allt í einu þetta ekki lengur karlmennska. Þannig að þess vegna þurfum við að skoða karlmennsku býttu aðeins. Þá þurfum við að skoða karlmennsku sem þetta menningarbundna félagslega fyrirbæri og í rauninni skilja að þegar að karlmennska, eitt einfalt karlmennska eru eiginleikar eða samansafn af eiginleikum eða viðþorfum sem að við eignum köllum. Þetta er svona einhver pakki, einhver svona hugmyndapakki og við eignum þennan hugmyndapakka körlum. Stundum tölum við eðli, þetta sé testosterónið, þetta sé DNA-ið, þetta sé titlingurinn að þeim, ég veit ekki, eitthvað svona líffræðilegt sem að bara verður til þess að strákar elska bíla, strákar elska bolta og strákar elska gellur af því að allir eru gagnkynhneigðir, þú veist, þannig kemur gagnkynhneigðir inn í þetta líka. En allavega, þannig að ef við ætlum bara að fara að skoða einhverja eiginleika, þá gætum við farið ég held ekki nema 100 ára aftur í tíman og þá sjáum við, hvernig eru alvöru kallar? Já, þeir eru í bleiku og þeir eru í rauðu og þeir leiðast og þeir kissast á munnin. Það er svona hommalegt í dag. Við tengjum það ekki við karlmennsku, en þannig var íslensk karlmennska. Skiljið, þannig að við getum ekki skilgreint karlmennsku. Var þeir í bleiku að kissast á munnin? Nei, rauður var litur karlmennskunar. Þú þarf nú ekki að vera með eitt mjög vel lesin til þess að vita það. Rauður var og ég skildi aldrei af hverju afi var alltaf í rauðu á uppáðsliturinn hans, en ég skildi eftir að læra þetta. Kannski bara kommi eins og ég.
eða það. Ok, þannig að og bleikur var svona mjúk útgáfa af rauðum. Allavega, og blái þá á móti. Þannig tvíkjan... En hér eru við samt bara svona tína til með tíðaranda og tískufyrirbæri, en hér eru við alltaf að leita af samnefnarunum, við erum alltaf að leita af því bara hvernig getum við leyst þau vandamál sem samfélagið einhvern veginn horfir fram á. Við höfum einhverja fjöldan allan af ungum mönnum og eldri mönnum líka sem að líður bölvanlega og af einhverjum ástæðum þá upplifa þeir sig ekki á þeim stað í okkar samfélagi að þeir geti talað tilfinningar sínar og þeir einhvern veginn, og það kannski eins og Frosti segir, það vantar einhverja sterka föðurímynd. Þið hafi báðir tekið ykkur þá stöðu að vera fyrirmyndir fyrir stráka, en þeir eru gjörsamlega ósammála. Já, Frosti í rauninni eldir, þetta karllæga yfirlæti og í rauninni nærir alveg eins og Jordan Peterson, alveg eins og í rauninni þessar, ef að segja, hefðbundnu karlkins fyrirmyndir sem taka pláss í íslensku samfélagi. En þú ræðst þessum hefðbundnu eru að næra í rauninni það að strákar axli ekki ábyrgð á sjálfum sér, á viðhorfum sínum og í rauninni á þeim kúltúr, þeirri menningu sem að nærir ofbeldi. Þetta er alrangt hvernig er þetta rangt? Nei, hvernig er þetta rangt að þú setur næra karllægt yfirlæti og fyrri stráka ábyrgð á í rauninni viðhorfum sínum og hegðun sem að grundvallast á kvenfyrirlitningu og einhverjum svona sjómla stemningu þar sem að ég er betri en þú. Þetta er vá, hvað þetta er gjörsamlega úr lausu lofti gripið. En þú veist að ég finn þetta á eigin skinni. Þú veist það, ég finn á eigin skinni ég tali fyrir ábyrgðarleysi að þú ert að valdefla litla sjómla sem að fyrirlíta til dæmis mig, sem fyrirlíta örugglega þig, fyrirlíta bara feminisma yfir höfuð og upplifa hann vera að ráðast gegn sér, þrátt fyrir að svo sé sannlega ekki, og ef við skoðum söguna og sjáum að það eru feministar sem hafa verið að beita sér í gegnum söguna fyrir alls konar sem að varðar að kalla, eins og öryggi á sjó. Í þessu samtali hér í dag ertu búin að vera að ráðast gegn karlmennsku og drengjum. Fæðingar, orlof, karla. Býta aðeins, segð þetta aftur. Er ég búin að... Þú ert búin að vera að ráðast gegn karlmennsku og einhverjum einkennum karlmennskunar á meðan við höfum setið hér. Hvernig þá? Ég bara... Í þessu tali þínu hérna. Að því nefni feðraveldi, ábyrgðarleysi sem að þú tala fyrir. Já, hvað er það? Sjómlar og strákamenning. Hvað finnst þér þetta sem að hann talar að þú sért að svona valdefla þú sért að kynda undir hættulegan kúltúr? Ég meina, samfélagið okkar er allt í einu orðið mjög litað af einhverju sem er talað sem svona incel eða svona, það sem að karlar eru orðnir það einangraðir, það jaðarsettir að þeir eru farnir að einhvern veginn svona malla í einhverjum svona viðbjóðslegum hugmyndum hvernig samfélagið hefur brugðist þeim og hvernig þeir þurfi að koma högg á aðra jaðarhópa. Þetta sáum við í Svíþjóð. Þetta er hryllileg skotárás sem átti sér stað þar. Það sem að þú segir er að hann íti með sinni orðræðu undir svona þessa... Já, þetta er bara stórhættulegt. Þetta er stórhættulegt. En mér langar að heyra hvað Frosti hefur að segja það. Ég íti undir einhverja incel umræðu. Nei, incel er orðið mainstream. Þú tekur af allir ekki eftir því þegar þú ert orðin incel. Ég ætla að vona að það sé nú ekki orðin mainstream. En það er það. Við bara rannsóknum sína það. Já, en frá 2019. Ég tala bara fyrir virðingu gagnvart konum og ég var einhverjum félagðinum kallaði incel leiðtogi. Mér skilst að incel séu þeir sem sem bregðast illa við því að vera hafnað af hinnu kyninu og einangri sig og fara að ráðast gegn konum vegna þess og þetta er einmitt það sem að Jordan Peterson talar gegn þessu og ég er algjörlega sammála hans viðhorfum þar og
Ég veit ekki, sjálfur ég náttúrulega bara giftur 3 barna faðir og finnst mjög sérstakt að ég sé tengdur við einhvers konar incel-hreyfingar. Ég næ ekki samhenginu á milli. Nei, en þú veist, ég meina Elon Musk til dæmis, hann kannast ekkert við það að hafa verið að senda nasistum innilega kæra kveðjur, sko. Kannast ekkert við það. En það var hann ekkert að því. Nei, já. En við bara svo, við kannski... Nei, ég meina... Jésús. Bara svo við, höldum áfram kannski bara á þessari, ég meina, getið þið aldrei bara einhvern veginn svona náðu einhverju svona samkomulagi, einhverju sátt í samtalinu bara núna að því að lítum bara til kvennasamstöðunar. Að því að kvennasamstöðan hún er svolítið svona, hún litar svolítið á því að ég meina konur standi með konum, lyfti þeim upp. Karlar... Fyrsta lagi þá er enginn að kalla eftir einhverju sérstakri karlasamstöðu. Nei, það eru ekki að kalla eftir henni kannski. En kannski en ég velti fyrir mér vegna þess að við erum komin á þennan stað, við erum komin á nýjan stað í okkar samfélagsgerð þar sem að karlar eru allt í einu komnir í eitthvað, sko, við þurfum farið að sína áhættuhegðun í auknum mæli og beita ofbeldi og sig og aðra. Er kannski bara þörf á samstöðu á meðal ólíkra karla til þess að uppræta þetta í þeim sem yngri eru? Sko, ekki með Frosta. Ég væri bara því miður ekki til í að taka höndum saman með Frosta og eitthvað búið til eitthvað samkurla sem við ætlum að fara að byggja upp karla vegna þess að viðhorfinn hans og ég var að segja sjónarhornið sem hann velur og í rauninni hvernig hann velur að beita áhrifamætti sínum, þau bara vinna hreinlega gegn því sem við viljum sjá, sem eru aukin lífsgæði kalla, aukin ábyrgð og svo framvegis. En hins vegar, ég verð að segja það, bara svo ég gleymi því ekki, að nú hef ég verið með miðlinn minn, þú veist, kallmennskan, sem að ég er svona eiginlega að fjara út með, meðal annars vegna áhrifa frá hægrinu, ekki bara frá Frosta en bara svona, bara stemningin er bara þannig, við bara, það er bróstemning, áfram strákar, greið strákarnir og nú bara slökum við á helvits feministarnir, eitthvað svona. Það sem ég ætla að segja það er fullt af köllum, pöbbum, eldri köllum, ungum strákum sem að ég veit bæði bara út frá rannsóknum en líka út frá bara first hand, þar að segja ég hef talað við þessa einstaklinga, alveg bara, við erum að tala um 10 ef ekki 100 sem að senda mér laumu skilaboð eða nálgast með eitthvað svona laumulega og þakka mér fyrir hitt og þetta og segja mér á sama tíma að þeir myndu aldrei þora að segja eitthvað á vinnustafnum sínum, í vinahópnum sínum og eitthvað svona. Þetta er hinn skaðlega karlmennska sem er svona menningabundin og hún kúar alla stráka og kalla niður í eitthvað kúltúr sem að við sjáum allir sem erum í þessu partí vinahóp. Það er eitthvað skrítið í gangi en það er enginn sem þorir að nefna það vegna þess að hann veit hvað gerist. Hann gæti orðið út úr. En þetta er svolítið svipað þú ert að tala um að strákur gengur illa í skóla því að þið nenni ekki að læra því að þið er ekki cool. Þú veist, við þurfum náttúrulega bara að gera okkur grein fyrir því að samfélagið það bara sveiflast og það verða alls konar tískubylgjur og bólur og okkur svona og við auðvitað bara speglum okkur í náunganum. Þú talar um að það þurfa að vera sterkar fyrirmyndir til þess að strákar reiði sig ekki eingöngu á einhverju svona vinaspeglun móta sína eigin sjálfsmynd. Mér líður svona eins og við séum komin niður á eitthvað punkt. Ok, ég sé hann ekki. Nei, nei, nú er ég búin að týna honum. En mér finnst eins og þessi málflutningur sem þú ert að bera hér á borð sé einmitt mjög sundrandi eins og þú ræðir. Það er ekki hægt að ræða neitt með Frosta því að þessi kalla sjónamið og feðraveldið og þetta er bara, þú segir að þetta sé að lognast út hjá þér podcastið eða vefurinn eða hvað þetta er af því að það er svo mikil áhrif frá hægrinu. Já, það er svona bara almennt ekki bara ég. Bara að viðhorfið þín séu bara ekki sjálfbær á torgi hugmyndina vegna þess að þau eru frá þetta er þessi kynjafræði vingill sem er auðvitað bara pólitísk hugmyndafræði sem er bara ekki að gera sig á torgi hugmyndina. Er þá andúð gagnvart henni ekki pólitísk? Er það ópólitískt að vera á móti? Nei, hún kann að vera pólitísk líka
En þetta ekki, eins og þú segir sjálfur, þetta ekki vinsælt á torgi hugmyndana og þetta var miklu vinsællega fyrir nokkrum árum en svo runna á fólk tvær grímur og þetta bara karlhattur og það ekkert að gera neitt fyrir okkar samfélag. Já, en bara í alvegni, Frosti. Heldur þú, Frosti, að Steini svona tali fyrir karlhattri? Já, mér finnst það. Og feministar almennt. Þú veist að þetta algengasta, þú veist, þetta bara í alvegni, þú þarfst bara farin á tímarit.is og gerðu hata karla eitthvað. Þetta svo algengur frasi að þú veist, ég held þú trúir ekki einu svona sjálfur að feministar hati karla. Ég held þú trúir ekki einu svona sjálfur. Mér finnst bara að ég upplifa mikið karlhattur í málflutningi þínum í dag. Þetta snýst allt einhvern veginn að karlar séu algjörlega ómögulegur og allt sem að viðkemur körlum sé óæskilegt. Og það þurfa einhvern veginn að breyta þessu og berja þetta niður. Já, ég reynda til að ef að okkur sem samfélagi tekst að uppræta í rauninni arfleið þessara skaðlegu kallmennsku sem að, þú veist, út frá hugmyndakerfinu, þessar kenningarammanum eftir Connell og Messerschmitt til dæmis sem að, bara til þess að nefna það og getur bara googlað það, að þá erum við alltaf með einhverja svona ríkjandi kallmennsku sem að trónir á topnum, svo erum við aðra kallmennsku sem að svona leka, þú veist, að leku svona niður til þeirra og með því að mótmæla ekki inn í ríkjandi kallmennsku að þá getum við notið þess. Hinir sem að geta ekki tekið þessa kallmennsku upp, þeir geta bara að fóka sér, þú veist, þá erum við að tala um hinsegin kalla sem að í rauninni hafna og get ekki aðlaga sig inn í ríkjandi kallmennsku, fatlaði kallar, transkallar jafnvel, en ekkert endilega. Ok, við erum með þá kallmennsku. Ef að okkur tekst í rauninni að taka höndum saman með baráttu transfólks, baráttu kvenna, ef að körlum tekst að hafa áhrif og í rauninni breyta þú veist, þessum valda tengslum sem að einhvern veginn svona, þú veist, rjómin eða svona kjarnin, rauði þráðurinn í karlmennskunni, það hvernig kallar ég að vera, haga sér og allt þetta sem kvenfyrirlitning, homofóbían og þetta ákveðið svona yfirlæti. Ef okkur tekst að í rauninni svona flétta vinda ofan af því, þú veist, þá ég samfærður um það, við munum sjá það sem við kallum nauðguna menningu og bara kynbundið ofbeldi, ef við breytum þessari karlmennsku þá munum við sjá það minnka á sama tíma og gæði, lífsgæði karla munu aukast, tækifæri karla munu aukast, vegna þess að við gleymum því oft í umræðinni að karlar líka fjölbreyttur hópur. Karlar eru mjög fjölbreyttir. Þeir eru alls konar. Einmitt, að þú talar að það sé þverrandi áhugi á þessu samtali. Það kannski vegna þess að við erum bara hægt að vera svona bænari? Þú veist, við erum bara kannski bara orðið bara opnar og fjölbreyttara samfélag án þess að við séum einhvern veginn alltaf að njörfa þetta niður í tvö kyn. Við erum kannski bara opnari fyrir því að... Nei, ég held að það sé ekki ástæðan fyrir því hvers vegna öfgar að hætta, Edda Falag gafst upp, hvers vegna, þú veist, mögulega þú gafst upp, þú veist, hvers vegna stemmum? Nei, þú veist, eins og þú varst náttúrulega alveg crazy, sko. Já, en ég meina, það er líka bara gerist ímislegt, þú veist að maður bara, þú veist, fullorðnast og þroskast og það margt sem ég sé eftir, sem að ég let hafa eftir mér í fjölmiðlum og þú veist, og eins margt sem að ég get alveg staðið með og var stolt af. Þetta er bara, þú veist, einhvern veginn svona gangur lífsins og ég sé kannski ekki í einhverju svona forvarðasveit fyrir feminista þá, þú veist, þá ég nú bara, þú veist, ég vil bara sjá réttlæti fyrir almenning, bara fyrir alla. Já, algjörlega, en það sem ég ætla að segja, ég sé þetta frekar sem trend sem hefur verið að byggjast hægt og rólega upp, bara í rauninni síðan 2018-19, í rauninni kjölfar á MeToo-byltingunni, það var einhvern veginn svona svakaleg hlustun og svakaleg skilyrði, fyrirtæki, stofnanir og jafnvel stjórnvöld einhvern veginn flyktust með í stemningunni, bara já, herru, þetta gengur ekki, þetta rangt, við erum að útrýma þessu og svo svona á sama tíma laumast inn Andrew Tate, laumast inn svona önnur orðræða og við erum bara stödd núna þar sem að hægrið er að taka yfir í allri Evrópu, Trump er orðinn forseti, allir ríkustu sjómlar í heimi er einhvern veginn að sleikja honum raskatið og bara í alvörinni það er eitthvað viðbjóðslegt að fara að gera. En er það karlmennska? Já, það er karlmennska. Það er einn alvarlegasta og viðbjóðslegasta birtingamynd af feðraveldi karlmennsku og kapitalisma. Þú ert að tala sko, mjög öfgafullt tímabil eins og þegar þú ert að lýsa því að þá þegar allt var frábært og fyrirtæki og stofnanir bugtuðu sig og beygðu fyrir mjög öfgakendum
hvað ég segja, áróðri gegn karlmennsku. En hvað finnst þér það sem að var uppljóstrað í MeToo-byltinguna? Var það ekki dögafullt? Það var margt sem var þarft að uppljóstra þar en það var líka andrúmsloft, mjög kúandi andrúmsloft ásökunar sem að enginn þorði að segja neitt við á löngum kafla en svo þegar fólk svona dreifur andan og átta sig þá var þetta náttúrulega í mörgum tilfellum allt og langt gengið og menn sem að hefur kannski gerst sekjur að vera óviðeigandi eða dónalegir einhvern tíman, þeir voru bara settir undir sama hatt og örgustuður nauðgarar og ofbeldismenn og þetta var bara var til þess að pendullinn hann fór allt of langt í þessa átt og þú ert að einhverju leyti að upplifa það núna að samfélagið hafi hafnað því þegar að upplifa bara herrunni. Þetta eru öfgar og þetta er allt of hart til þess að við getum byggt eitthvað sameiginlegt samfélag á þessu og þess vegna ert þú hér núna að kvarta við því að fá ekki meira áheyrn því að fólk bara fekk bara nóg af þessu. Nei, veistu það, ég er enga veginn að kvarta, ég er að lýsa aðstæðum, ég er að lýsa veruleikunum, ég er að lýsa stemningunni í samfélaginu. Ég kvarta, veistu það, Frosti, ég ætla bara að segja mjög skýrt, mínir hagsmunir hafa aldrei og eru ekki undir því sem að ég tala fyrir komið. Bara aldrei, það hefur aldrei verið þannig að barátta mín hvorki á samfélagsmiðlum, hlaðvarpi eða mæti svona viðtöl hafi einhver tíman staðið undir sér. Aldrei. Ögtu það sem ég held að þú sett að gera sem er að byggja upp fjölmiðil sem að þarf að fá inn áskrifundur og tekjur til þess að standa undir sér. Þannig að þú hefur beina hagsmuni á því að viðhalda þinni orðræðu á meðan ég hef það engan veginn. Ég hef enga að tapa, ég hef ekkert að vinna, ég hef bara að standa með minni samfæringu. En ég meina, gæti Þorsteinn ekki verið með karlmennskuna í broadcastinu? Jú, ég var að skoða það. Það er alveg opið. En ég veit ekki hvort að það fengi mikið áhorf, Já, af hverju fengi ekki mikið áhorf? Mér heyrst þú verið að lýsa því og það er bara... En ég meina, ef við færum þetta inn í samræðisvettvang karlmennskunar sem er broadcastið, þetta er svona, þú veist, ég meina, þetta er svolítið svona, ég meina, þið eru ekki í markasetningu fyrir konur. Nei, en þetta er heldur ekkit sérstaklega markasett fyrir karlmenn per se. Þetta er bara... Það alls ekki, en ég er með þátt sem heitir Nordic Masculinity. Við fengum hann hérna til okkar síðast. Og hann hefur einmitt verið mjög miskilinn út af þessu nafni, eins og þetta sé einhvers konar nasista karlrembu þáttur. Eins og Musk maður. Svo óumnýst strákar. Það er tilneying úr þessum hópi að vilja stimpla alla sem nasista og karlrembur. Nei, bara nasista og karlrembur, Og það er bara, eins og þú finnur sjálfur, það er ekki lengur að virka. Fólk er bara orðið svona, áður fyrir þá var fólk í panik bara, vera að kalla mig nasista, ég á svartan vin og eitthvað, fór að verja sig, en núna hugsa fólk bara, ég kipir mér ekki upp þetta lengur, þetta er bara, það er búið að algjörlega gjaldfella. Nei, það er algjörlega búið að færa línuna að karlremban og í rauninni við erum komið svo langt inn í hægrið og einhvern veginn rugglið. Það er enginn að tala fyrir karlrembu. En er það ekki meira kapitalismin frekar heldur en kannski karlarnir, erum við ekki bara öll svolítið við stöndum, bara sem samfélag, bara veröldun öll á bara ákveðnum tímamótum, við erum bara komin að segja langt inn í svona enga hagsmunadrifna svona einhverja kapitalíska öfgahyggju að mörguleiti, eitthvað sem að, þú veist, ég meina andstæðingar Trump til dæmis vilja hafa svona eigna honum, ég meina ég get alveg staðsett mig þar sem andstæðingur Trump en þú veist þannig að ég velti fyrir mér hvort að við séum kannski að við séum bara að þróa samtalið aðeins karlmennskuna, þú veist þetta sé ekki körlunum að kenna endilega, þetta sé svona þú veist þetta sé svona samfélagslegt, er þetta... Já, en á meðan að kallar gera ekkert í rauninni til þess að ég var að segja, ryðja annars konar tegund kallmennsku rúms. En þú ert kall og þú gerir það. Já, ég er bara einn. Ég er að tala við erum að tala En þú ert að tala það fullt af ungu drekju sem leita til þín. Já, en í laumi. Ég líka að segja það í laumi. Vegna þess... Ok, en hvernig getum við breytt því? Ég meina, hvernig getum við látið stráka standa með... Með því til dæmis að svara þessu kjaftaði. Hvernig getum við látið stráka standa með því sem þið trúa? Einmitt. Það er eitthvað sem er menningarlegt, held ég, og það er eitthvað sem að við þurfum
svara til dæmis því þegar einhver með stórt plattform og í rauninni nýtur áheyrnar til dæmis ungra stráka sem að leita þessara fyrirmyndum og einhvern veginn að reyna að fóta sig að þá sjá þeir alls konar einhverja kalla áhrifavalda segja bara eitthvað kjaftaði. Ok, þú tala um mig. Nei, ég var ekki að tala um akkurat þarna var ekki að tala um mig. Boða ég einhvers konar karlrembu á mínum vettvangi. Þú fær til dæmis í heimsókn einhverja svona sjómla og ég er alveg að reyna að passa maður að nefna ekki nöfn af því að þetta snýst ekki nöfn og personur. Þetta snýst hvernig þú ert að beita þér og hvernig í rauninni móttöku skilin hjá strákum og köllum eru og kallar virðast vera freka til í að hlusta á þinn málflutning heldur en í rauninni konur eða feminista en samt sem áður eru kallar til í að hlusta meira á mig. Þú veist, ég byrjaði að fá greitt fyrir það að halda fyrirlestra áður en ég vissi jack shit í hausinn á mér og trillti þig manni einu sinni fyrir það að sem dæmi mín forréttindi, karllægni og feðraveldi. Þú veist, það bara staðrind. Ég held að séu bara ofsalega margir karlar eða ungir menn sem að tengja ekki við þessi forréttindi sem þú ert að tala um. Nei, forréttindin eru ósýnileg þeim sem þau hafa nema þú leggir þig fram að sjá þau. Þannig, það bara eðli forréttinda. Þú ert ekki alltaf að spá í því að þú kemst ekki inn í eitthvað rými að því að þú ert ekki En hvernig væri við farið þá bara að tala um forréttindi sem þú veist, eitthvað sem kannski ekkit endilega skammarlegt. Við getum bara einhvern veginn svona horfst í augu við okkur forréttindi. Ég hvít og ég ófötluð og við þurfum að geta það. Þú veist, og ég meina, en þetta eitthvað, þú veist, þegar einhver kemur svona að mér svona harkalega og segir við mig, þú ert með öll forréttindin, þá tíni ég ósjálfrátt til í hausnum öll þau forréttindi sem ég farið á misvið. Þú veist, þannig að það er ekki sérstök forréttindi að vera hvítur í landi þar sem allir eru hvítir. Það bara, það meikar engan sens. Það eru forréttindi á fram yfir þá sem ekki eru hvít. Já, í Afríku eða? Nei, á Íslandi. Já, ég meina, þú veist, en þegar að, þú veist, 99% allra eru hvítir, þá eru það ekki sérstök forréttindi að vera hvítur. Nei, það verið að tala almennt í valdakerfinu, fróst, ekki verið að snúpa svona út úr maður, þú veist þetta alveg. Ég meina, mér finnst þetta talum, þú veist, að vera svona upptekinn af einhverjum forréttindum á þess að það sé skýrt nánar. Já, nei, það er bara, já, ok, ég skal bara taka mig til og bara útskýra þetta í eitt skipti frá öll. Senda þér sérstaklega. Mér finnst bara að þið ættu kannski þið ættu nú bara forréttindi, karlmennska forréttindaspjallið. Þú kannski kemur bara til mín í spjall og útskýrir þetta betur fyrir mig. Já, mér líst vel á það. Ég hef reyndan okkur sinnum, ég er ekki alveg viss. Þið eru góði kallar svo ég veit að þið hafið hlýtt hjarta og ykkur þykir vænt konan þó að það hafi kannski ekki sést hér við þetta borð svona með við hvernig þið tókust á þá veit ég nú alveg að ykkur ekki illt til hvors annars. Nei, alls ekki og ég óskast eina alls hins besta og ég er raunverulega til í meira samtal en hann er búin að gefast upp á því einhvern veginn en mér finnst að vera alveg vel þess virði að reyna að tala meira saman en er þetta ekki ég leyni því ekki að mér finnst þessar kynjafræði hugmyndir vera þetta er hugmyndafræði sem að skal ekki taka neitt öðru sér heldur en sem slík, þetta er engin heilagur sannleikur. Þú veist, núna rækið þið mig báðir bara sem óbærslega þverhausar, þið bara neitið að horfast í augu við, eða þú veist, þið neitið einhvern veginn að byrja samtalið af því að þið eru svo fastir fyrir í því að vera einhvern veginn móti hugmyndafræði hins, skiljið hvað ég við. Ég verði til að pikka meira í hana og tala hana, hugmyndafræðina. Já. Og bara skoðana og hlusta og allt þetta, hlusta á hvern annan. Ég meina þurfa kallar ekki bara hlusta á hvern annan. Bara að vera duglegur í það? Já, tala minna, hlusta meira. Kannski. Ég held að það sé alltaf klálega gott að hlusta. Ekki spurning. Það var frábært að fá okkur hérna borðinu. Ég vona bara að þetta sé upphafið að skemmtilegu samtali. Ég ætla allavega að halda áfram að fylgjast með ykkur og ég vona að þið haldið áfram að fylgjast með okkur hérna. Ræða karlmennskuna við rauðaborðið. Karlmennsku á krossgötum og svona velta upp steinum og hvers vegna og hvað við getum gert til þess að láta drengjum og körlum líða betur og beita minna ofbeldi. Þetta er svona það sem við viljum. Stórt verkefni. Já, þetta er stórt verkefni, en ég meina eitthvað verðum að byrja.
Takk strákar, Frosti Logason og Þorsteinn Einarsson, þið eruð sérfræðingar í karlmennsku og sikurum pólum. Ég þakka ykkur kærlega fyrir að vera hérna með okkur. Takk fyrir að bjóða mér. Og tókið við, það meira hér handa við hlýja. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin að Rauða borðinu í spjall íslenskuna. Til minni komin góðu gestur frá Ísafirði. Það er Ólafur Guðsteinn Kristjánsson sem við getum titlað sem almannakennara. Útskýrum það kannski svona það konsept og eftir. Þú ert aðjunkt í deild íslensku sem annars máls í Háskóla Íslands og varst að vinna náttúrulega hjá Háskólasetri Vestfjarða og já, það er líka að titla þess sem þýðanda og Já, ég svona með marga fjöruna sopið. Já, en kallarðu þið Ísfirðing núna? Nei. Ég rauninni bara veit ég ekki hvað ég á að kalla mig. Það er alltaf þessi eilíðar klemma hvernig maður á skilgræna sig þegar maður svona hefur farið út víðan völl þá, og síðan reyndar forðast ég það að vera með eitthvað skilgræna mig hvað maður er. Bara látið það vera opið og ég kemst að þeir í drefst. Þegar fólk skrifa menningagreinar. Já, ok. En rithöfundur? Það má öllu nafn gefa, ég hef gefið 2 bækur en jú, ég hef fengist eitthvað við að skrifa þannig að jú, vissulega mætti svo sem sletta þeim titli á mig líka. En þú hefur sem sagt fengist við tungumálið. Já. Þú talar líka önnur tungumál, bjóst í Zagreb í Króatíu, er það ekki? Já, rétt. Í 7 ár og bjóst í Berlín í 9 ár og var í Svíþjóð líka aðeins að setja upp loftræstikerfi í nágrinni Jerrup, nálægt Lundi. Og þú talar öll þessi tungumál eða hvað? Upp að við einhverju marki, já. Ég tala án þess að ég hljóma nú vonandi ekki of hrokafullur þegar ég segi ég hafi mjög góð tök á þýsku. Ég hef eitthvað verri tök á króatísku en ég get feikað ágætlega þannig að ég er svona eins ankanarlega og kann að hljóma þá er ég betri að búa til setningar svona að því ég þekki málfræðistruktúrin og veit nokkur veginn hvernig að bera fram sumorðin. Ég reyndar í megnustu vandræðum með S-hljóð sem eru erfið í slavneskunni en ég get feikað ágætlega þannig að ég hljóma kannski sæmilega sem skinni gett mannvera þegar ég tala króatísku en þegar fólk spyr mig það einhverju þá kemur það svo ofta tómum kofanum að ég get ekki almennilega brugðist nægilega hratt við. Þú eru þá svona svar út í hött. Já, það er svona eins og maður sem er málstól eða eitthvað. Já. En ég eiginlega baði að koma hingað í dag til þess að ræða íslensku kennslu og þessa eilífu spurningum það hvort að við eigum að og hvernig við eigum að hvort við eigum að krefjast þess til dæmis að þeir sem að setjast hér að erlendis frá læri íslensku og er mjög svona skiptarskoðun það hvort að það eigi eitthvað að setja púður í mikla íslensku kennslu og hvernig þá og þið settu þarna á laggirnar verkefni sem er nú dálítið kannski var svolítið víðfrægt á Íslandi sem heitir Gefðu íslenskunni séns eða Gefðu íslensku séns. Gefðu íslensku séns, já. Akkurat. Getur byrjað kannski að segja svona okkur aðeins frá því verkefni? Já, ég skal reyna að forma hugsanir minnar á skimsalegan máta þannig að ég geti komið þessu best frá mér. Hvar á maður að byrja? Þetta er nefnilega dálítið viðfemt og þetta er náttúrulega ekkert einhlítt svar eða einhlítt saga á bakvið þetta allt saman en byrjum þá allavega bara þegar ég flytt heim eftir að hafa verið búsettur í, hvað var ég, hérna 17 ár erlendis en með annan fótinn hér á Íslandi sækir starfsmins að því ég vann sem kendi iðulega fyrir Háskólasetri Vestfjarða síðan 2010 þá var ég hluti af íslensku námskeiðum Háskólasetri Vestfjarða
og kendi síðan íslensku líka sem erlend mál í Berlín í Þýskalandi, hélt því aðeins áfram í Zagreb engum í gegnum netið og hefur fengist við að kenna íslensku bæði þá sem annað mál og sem erlend mál í lengri tíma en ég kæri mig að muna. Það orðið ansi drjúgur tími. En alltént þá fluttust við fjölskyldan til Íslands 2021 og mig rak eiginlega dálítið í rogastans af því að þeir lýðfræðilegu breytingar sem orðið hafa á landinu eru alveg rosalegar. Ég áttaði mig ekki alveg á því hversu, þess allavega hvað íslensku varðar, hversu stórkostlegt vandamálið hversu stórkostlegt vandamálið væri bara út frá því að innflytjendur hafi möguleika á því að læra íslensku. Já, maður veit eiginlega ekki alveg hvar maður á að byrja í þessu. Þetta svona, byrjum bara því að það kemur hingað innflytjandi. Kemur hingað einhver sem sest hér að og ég veit það fyrir víst að langflestir sem hingað koma hafa fullan hug á því að læra íslensku. Af því að íslenskan opnar dyrnar að samfélaginu, meina hvað er Ísland, hvað er íslensk menning, það er ekki tungumálið. Og auðvitað vill fólk sem hingað ákveður að setja stað vera hluti af því, að sjálfsögðu. Og það er náttúrulega veit fólk meðvitað og ómeðvitað, það er auðvitað best í gegnum tungumál. En síðan sest á skólabekk, lærir að beygja orðið hestur eða lærir að panta kaffi eða hamborgara, búin að æfa þolfallið og þar fram til götunum, fer á veitingastað eða á kaffihús og ætlar sér að panta. Sorry, I don't speak any Icelandic er þá viðkvæðið. Sem í sjálfu sér ekkert slemt fyrir mig, ég ætti nú geta stautað mig fram úr einhverju ensku, en það er stórkostlegt vandamál fyrir þá sem vilja læra íslenskuna. Af því að þú byrjar ekki á að fara á einhver sellufund og tala kommunisma eða þú byrjar ekki að fara á einhver fund heimspeki og tala Nietzsche eða eitthvað slíkt, heldur þú byrjar á því að panta þér fucking kaffi eða hamborgara. Þar byrjar og síðan þá kemur svona hvati eða eins og Þjóðverðin segir Folgelífnis, þeim bara, já, ég geti þetta, ok, síðan heldur áfram. En ef þessu er kippt undan fólki, það verða þess ræna fólk tækifærum, meina, hvar í anskot þannig má það byrja? Og þar líkur dálítið hundurinn grafin. Þannig að, ég sá það mjög oft hjá nemendum mínum að það yftir öllum, af hverju er ég að læra þetta? Ég hef ekki tækifæri til þess að nota tungumálið. Og ég vil þessi tilfinning bara, ég þarf ekki að læra þetta. Ég þarf ekki, og það er skilabóðin sem við sendum. Líka þá náttúrulega bara það að, það er náttúrulega, rúfið þýtti vera á ensku og pólsku. Já, ok, en það sendir eiginlega líka, það er beinleiðis ekki að stuðla hvata fyrir mjög stóran hluta fólk sem hefur pólska móðumáli, sem bara ekkert gott það að segja, en hver á hvatin að koma að læra tungumálið? Eða þá enska sem það hefur kannski aðeins betri tök á, getur stautað sig gegnum enskuna, en sleppir þá íslenskunni. Þá er rænt hvatana frá því að nota tungumálið. Og ef við förum aftur á kaffihúsið, þá er náttúrulega fullkomlega rænt öllum hvata þar, þegar það hefur ekki einu sinni tækifæri til að nota þá, miðurgóða íslenska, við getum borað það er ekki til sem heitir miðurgóða íslenska meðan hún er að þróast að sjálfsögðu, en af hverju ætti fólk þá að vera að leggja þetta á sig ef það hefur ekki einu sinni tækifæri til að nota algjöra grunníslensku sem það lærir, fer á námskeið, fer í háskólan jafnvel, sem hefur ekki einu sinni tækifæri til þess að panta kaffi. Þannig þessu verður að breyta og líka viðhorf Íslendinga gagnvart tungunni að heyrir kannski einhvern verið að tala íslensku og þessu hef ég orðið mjög oft vitna af þessu. Yes, you speak fine, you speak good Icelandic, very good. Hvaða rugl er þetta? Það getur ekki brugðist við á íslensku. Þannig að í mínum huga er þetta samfélagslega áskorun. Að samfélagið verður að taka sig saman í andlitinu að segja, ok, það er komið hingað fullt af fólki sem vill læra íslensku nota bene. Við þurfum að veita því stuðning. Við þurfum að búa til tækifæri og líka búa til hvað. Og já, vissulega líka kannski að gera eitthvað kröfu, fyrir að ef að ég gerir kröfum að það sé eitthvað gert, þá gerir fólk það. En ef að það er ekki gerð krafan það, að sjálfsögðu
þá maður bara, ef að ég ætti náttúrulega að taka mig saman í andlitinu og fara í ræktina, en ég nenni því ekki að því það er ekki gert krafa það heima. Konan mín er alveg sáttu við að ég sé svona orðin gildur með miðja. Það er bara allt í fínu lagi. En ef hún er eitthvað ósátt við þá myndi ég kannski drullast til þess að gera eitthvað í málunum. Þannig að það er rauninni punkturinn. Þannig að gefum íslensku séns er fyrst og fremst viðbrögð við sinnuleysi. Ég ætla að leyfa mér að kalla það sinnuleysi núna, en reyndar er ég svona smávegis á báðum áttum hvað þetta varðar, fyrir að hugsanlega er þetta kannski eitthvað bara aðgreiningatól hjá sumum. En þá erum við kannski komin út í eitthvað svona pólitík, en að sjálfsögðu hagnast, getum orðað sem svo sumir komið til með að hagnast á því að fólk sé ekki fullur, taki ekki þátt í samfélaginu af fullum krafti, af því að hreinlega skilur ekki allt sem að þar fyrir fram, en látum það aðeins líka milli hluta. Og stór hluti náttúrulega Íslendinga núna er ekki með kosningarétt til dæmis, talar ekki tungumálið, er ekki með kosningarétt og það er ansið mikið áhyggju efni satt segja. Algjörlega, og maður sá það var ágætis grein sem að Rachel Elliot held ég hún heiti, sem býr á Flateyri, sem hefur verið tekið þátt í starfi gefum íslensku séns, skrifaði þetta, þessast líðræðið. Ef að stór hluti fólks skilur ekki hvað á sér stað í sjónvarpina því að það er eðlumálsins samkvæmt á íslensku, þá getur það ekki tekið þátt í líðræðislegri umræðu, það veit ekkert hvað er að gerast og getur þá ekki tekið upplýsta ákvörðum hvað var í best að kjósa, eða þá bara sleppir því að taka þátt í kosningunum, sem er bara út í hróa hött. Og svo er það líka þetta að þetta er kannski einhver miðskilning góðsemi hjá stórum hluti Íslendinga, íslensku mælandi, að bregðast við og ætla að hjálpa og svissi verið í ensku ef einhverju talar svolítið bröðsótt og sem er einmitt svona skamgóður vermið dálítið, en þá séum maður líka það getur vel verið þá að fólk kannski festist svolítið á kaffihúsastíginu, það er töluð enska og það er út á götum, er töluð enska jafnvel á vinnustöðunum, tala allir ensku, en einmitt þegar það kemur að því að fara í viðtölu eða taka þátt kannski einmitt í pólitík, taka þátt í einhverju starfi, eitthvað opinberlega, þá er náttúrulega alltaf íslensku, þannig að það má segja að þar kemur þó hliðið, þú getur svona bjargað þér á heimavelli og þannig, en ekki. Það er líka litast að því að við Íslendingar höfum ennþá ekki búin að læra að það er hægt að breyta málsniði sína þegar maður tala við fólk sem að bara miða við hversu langt fólk er komið í sinni máltilengun. Þú þarft ekki að vitna í Laxness eða þú þarft ekki að tala háfleygt eða tala eins og einhverja 19. aldar manneskja þegar þú tala við fólk þó að það sé það málsnið sem þeir eru allar jafna tamt. Við höfum málfræðin í kollinum, við sem höfum íslenska móðumáli og við getum einfaldað hana. Við getum breytt og talað í nefnifalli. Við getum talað í breytt áherslunni, haft hana öðruvísi af því að tilgangurinn á að vera að sjá að fólk skilji það sem er að segja og viti menn að ef þú talar ensku þá læri fólk ekki neina íslensku. Það er bara augljósmál ef við bara látum allt snúast yfir og öll samtöl fara fram á ensku, þá er engin hvati til þess að læra íslensku og fólk auðvitað lærir enga íslensku. Ég er kannski dálítið öfgafullt dæmi í þessum efnum af því að ég kategórist nenn ekki að tala ensku og færi stundum í stílinn og segi ég nenn ekki að tala það mál auðvaldshyggju og kapitalisma að því sem er að gleypa allt og það er náttúrulega, við vitum auðvitað að náttúrulega kultúr kapital enskunar er gríðalegt það er dóminarandi yfir öllu og ég nota meðvitað sletti hér og segi dóminarandi og þannig ég sporna þetta aldrei gegn því. En hvað með einhverju nýkomin og talar bara enga íslensku, ekki byrja að læra íslensku, hvað gerur það allir? Ég líti það sem áskorun fyrir mig að reyna að gera mig skiljanlegan, sem alla jafna text. Stundum texta og stundum texta ekki. Ég nenni ekki að tala ensku við túristana því ég er ekki, einhver erindir ekki ferðamennskunar og nenni því ekki. Ég hef engan hug á því, ég er svona taldið fulla móti þannig á Ísafirði, sem er bara allt í lagi. Það er ákveð orðspor sem að fer af mér, þannig að fólk veit það. Þannig að 20% af íbúum Ísafjarðar bæjar eru af erlendibergi brotnir, innflytjendur eða af annarri kynslóð og þar fram yfir götunum. Þá geta þau gengið að þessum vísu að ég mun tala við íslensku og viti menn líka
það sem kemur á daginn þegar maður beitir svona öfgafullri aðferð. Ég veit alveg að ég er ekkert að mælast til þess að fólk beiti endilega þessari aðferð, en ég allavega mælist til þess að fólk leiði hugan að því hvort að það sé nauðsynlegt að skipta yfir á annað tungumál. Hvort að það sé ekki hægt að gera sig skiljanlegan á íslensku, meina bara lítið dæmi, þannig ég tekið smá beigja aðeins af leið frá því sem ég er að segja, óvanandi tapa ekki þræðinum að þú ert á kaffistofu, þú þarft ekki að segja do you want some coffee? Það ætti að skiljast fullkomlega ef þú spyrir viltu kaffi, viltu mjólk, með látbragð og slíku. Þannig að þegar ég lendi í slíkum aðstæðum þá segi ég bara ósköp einfaldlega, ég tala ekki ensku. Þannig að þá kemur oft á daginn að viðkomandi aðili þegar viðkomandi neyðist til að tala íslensku talar viðkomandi fína íslensku. Smá hreimur, smá eitthvað beygingavandar, það skiptir engu anskotans máli, en það fer fram á íslensku, þau geta vel tjáð sig á íslensku og samtalið fer fram. Við erum kannski, fer eftir því hversu langt fólk er komið auðvitað, það er kannski, förum ekki á dýpið í samræðunum, en það snýst þetta alla jafna það að ég er að gefa eitthvað frá mér þegar mér vil losna við og fólk er að hyrða það af mér eða ég er að panta kaffi eða eitthvað slíkt. En ef einhverjum er sérfræði menntaður til dæmis kemur til Íslands og er að vinna við eitthvað allt annað og talar svona litla íslensku, bjargar sér samt en hefur svona löngu til að fá tækifæri til að tjá sinni sérfræði, tala sín störf til dæmis og getur ekki gert það á íslensku. Myndi það vera valdeflandi að svissa yfir á ensku og tala svona aðeins meira fullorðinsmál, eða finnst þér öllu falli eða svona flestum tilfellum vera mjög valdeflandi það að þótt að menn tali hálfgert barnamál í byrjun, að það sé valdeflandi að tala málið sem er talað í þessu landi? Þetta er mjög góður punktur, af því þetta er náttúrulega alveg fín lína að sjálfsögðu. Ég veit ekki alveg hvernig á að bregða sig þessu. Þetta hlýtur að velta alltaf á aðstæðum. En það sem fer allavega í taugarnar er þegar að gera krafa að maður eigi að tala ensku. Og krafan kemur ekki síst frá Íslendingum sjálfum sem er dálítið öfugsnúið. En auðvitað má brjóta óta afleita sinu ef aðstæður kalla á það. Þetta var svona ég þurfti að finna svona dæmið kannski svona sem ég er ekki svo öfgafullur í minni afstöðu að ég neiti kategórist undir öllum kringumstæðum, segjum sér svo að einhver væri dauðvona, þá myndi ég ekki segja talaðu helvítis íslensku maður, hvað er að þér, getur ekki andað? Nei, það er ekki svoleiðis. Það er ekki alveg svo öfgafullt. En þú og Peter Weiss líklega og hérna í Háskólasetrinu, hann ætlar að koma til okkar líka hérna í næstu viku. Það veit það gott, hann er mikil snillingur. Ég hitt hann einmitt á Ísafirði og þetta er náttúrulega gríðarlegt starf sem er búið að vinna þarna og merkilegt nýsköpunarstarf í Háskólasetrinu. En þetta hugtak sem á 20 ára afmæli. Það á 20 ára einmitt. En það er þetta hugtak almannakennaran. Getur aðeins svona útskýrt, minnst það fallegt hugtak? Já, það er einmitt komið frá téðum Peter Weiss. Og það er náttúrulega má rekja það til slagorðsins við erum öll almannavarnir þegar ég held að það hefur verið ríkjandi á COVID-tímanum og þá þess að stakk bara Peter Weiss upp á því að þetta hugtak yrði notað fyrir þann sem að vill hjálpa fólki að öðlast að ná betri tökum á íslensku, að ná tökum á íslensku, að æfa sig og þar fram með götunum. Þannig að það er kannski ágætt að segja aðeins sögu átaksins og þá get ég komið að þessu tiltekna hugtaki fyrir að þetta byrjaði 2021 frekar en 2022 nei 2020. Ég held ég að við byrjaði að hugsa þetta, leiða hugan að þess að þyrfti að starta einhverju átaki, þess að búa til tækifæri þegar fólk sem að vill og er að læra íslensku til þess að nota hana. Við settum á laggirnar að ég tók að mér stöðu verkefnastjóra Íslensku námskeiða Háskólaseturs Vestfjarða, þar sem ég hafði verið kennari alltaf á sumrin, en síðan tók ég þessa stöðu sem stað mér stuttu áður en ég flutti heim eftir sjálfskipaða útlegð svo að segja í 2 löndum. Þá komum við á laggirnar átaki sem hét Íslensku vænn staður sem að ósköp einfaldlega fól það í sér að ég gekk á milli stað á Ísafirði, spurði, heyrðu, er ekki þetta ábyrgjast fyrir
nemendur okkar sem taka þátt í íslensku námskeiðum, þetta raunar sumarnámskeið í íslensku námskeiðum Háskólaseturs Vestfjarða, þetta ábyrgjast að þegar þau koma hingað þá verði þeim svarað á íslensku. Þetta ábyrgjast að þessi tala hægt og skýrt, endurtekið, notað hendur og fætur en ekki svissað yfir á íslensku. Þannig við gerðum svona eitthvað svona samfélagslegan sáttmála við þessa staði og þá skáttum við setja upp plagg sem var reyndar miðskilið í sumum kræðsum að því að þetta var spyrt saman við einhverja þjóðernishyggju að því að ég kann ekki mikið fyrir mér í grafískri hönnun þannig að þetta leit kannski alltaf klaufalega út en það þurfti reyndar einbeittan brotavilja að mínum mati til þess að spyrða þetta saman við eitthvað slíkt ef að fólk hefði bara lesið það sem stóð þarna ekki bara hort á íslenska fánan þá hefði þetta átt að líka í augum upp. En það verður ekki verið hakakrossin eða eitthvað neitt? Nei, það var bara íslenski fánin. Það var íslenski fánin og síðan stóð sem sagt að hér ábyrgist við að þessi tölum íslenska, við þá sem að læra. Þetta var spyrt saman við námskeið Háskólaseturs Vestfjarða, svona tala ég í belg og biðu. Þeir eru svona stressaður út af barninu hérna. Já, svo lítil truflun, áskorun. Svo lítil truflun að því að þá byrja ég að tala aðeins hægar. Ég þarf aðeins að anda í gennum nefið og róa mig aðeins. Hilda, það allt í lagi. Já. Gott og vel. Háskólaseturs Vestfjarða. Þannig að þetta var þessi samfélagslega sáttmáli. Það stóð þarna að þarna þetta bókstaflega ábyrgst. Og þetta var eðli málsins samkvæmt bara á meðan sumarnámskeiðin áttu sér stað. Þetta var sett á laggirnar í kringum sumarnámskeiðin en það væri náttúrulega mjög hjákátlegt að vera að koma alla leið til Íslands því að sumir voru að koma erlendis frá. Þó að námskeiðin séu fyrst og fremst klæðskerast niðinn fyrir skiptinema þá voru einnig eitthvað svona furðulegi fýrar sem að búa í Þýskalandi og eru með eitthvað íslensku blæti, álfareiðlar eins og við köllum það stundum í bransanum þess að þýsk þjóðverjar sem finnst mjög fyndið hugtak en hvað sem því líður þá væri vissulega mjög hjákátlegt að koma til Íslands, setjast á skólabekk, læra íslensku, fara á kaffihús eða veitingastað og geta ekki notað það sem þetta læra, sérstaklega það er byrjandanámskeið. Þannig að þessu var það sporna gegn og við gerðum það með þessu móti. Reyndar verður líka að segjast að þetta er aðferð sem Petur Weiss hefur iðulega beitt. Þannig að ég tók dálítið við af því, sem hugmyndafræði, ég vildi bara spýta í lóana. Þannig að við skrifuðum greinar, við biðluðum til fólks, ég hef stoppað fólk út á götu og þá nýtir maður auðvitað nærsamfélagið, maður nýtur þess að Ísafjörður er ekki risastór bær, þannig ég get bókstaflega stoppa fólk út á götu sem að ég er kannski málkunnugur eða þekki ekki neitt og sem, heyrðu, vilt þú ekki tala íslensku við fólki sem er að læra hérna? Hjálpaðu okkur að hjálpa fólki að öðlast betri kunnátt í málinu og ég geri það miskunnarlaust og hef örugglega með orð á Ísafirði fyrir að vera mjög þvermóðskufullur minni afstöðu að fólk eigi að hjálpa til við máltelingun og sumir misskilja það viðleitni mín og aðrir ekki og það er bara allt í lagi en hvað sem því líður þá árið seinna þá ákváðu við að blása ennþá meira lífi í verkefnið þannig að reyna að gera þetta á lengra tímabili. Ég held við höfum miðað við hálft ár þá og þá breyttum við nafngiftinni köllum það, ég boðaði til fundar þar sem að ýmislegt málsmetandi fólk þarna í samfélaginu kom og við reyndum að leggja línunar hvernig væri best að standa að þessu og sérst með þetta að markmiði að virkja samfélagið til að taka þátt í þessu fyrir að sérst átakið lítur fyrst og fremst að þeim sem að hafa íslensku á móðumáli það er sérst það er nógu oft verið að segja innflytjendum, já, lærðu íslensku en það er ekki nógu oft verið að segja Íslendingum, drullastu þá til að tala íslensku við fólkið sem á að læra íslensku þannig að við vildum snúa þessu við að segja, þetta er samfélagslega ábyrgð þú getur ekki bara sagt að þú ert að koma hingað, læra íslensku og síðan þegar ég er tilbúin til þess að tala við þig á því nívó sem ég er á, þá getum við talað saman á íslensku en þangað til ætla ég bara að tala við ensku. Nei, þú ert að leiða hugan að því hugsanlega breyta þá málsniðu sem og aðlaga málsniða færni viðkomandi einstaklings þannig ef viðkomandi kann bara segja góðan daginn þá vinnurum með það ef viðkomandi kann að beita sagnasamböndum þá vinnurum með það og er kannski ekki að beita þátíð þá segiru ég var að tala í staðin fyrir ég talaði eða ég var að drekka bjóri í gær það var rosa gaman talar í stuttum setningum og þar fram í gotunum þannig að reyna að opna augu
Íslendinga og auðvitað þeirra sem að hafa kunna málið mjög vel fyrir því að það svona íslenska og það svona íslenska sem þú átt að hafa á valdiðinu. En ok, nú ég komin aðeins byrjaður að tala aftur í belg og biðu. Þá fekk verkefnið eða átakið nafngiftina íslensku vænt samfélag. Við erum öll almannakennarar. Og þá kom eftir þennan fund þá urðum við ásáttum að þetta væri fyrirtagsnafngift. Nú síðan án þess að við séum ómikið að mæra okkur, þá fengum við verðlaun íslenskrar málnefndar. Það var 2022 sem það var. Og það var svona ákveðið svona innspýting, það var ágætt að Ármann Jakobsson og Kó eru greinilega að horfa til Ísafjarðar, ekki bara að Reykjavík sé ekki nafli Íslands, ekki alltaf, allavega. Þannig að það var ákveðið svona sparkir að sinna halda áfram. Þannig að það var ákveðið að reyna að gera þetta á ársgrundvelli. Þannig að í millitíðinni þá ég sótti sem sagt fyrir hönd átaksins sem þá hét ennþá íslensku vænt samfélag, við erum öll almannakennarar, fjárstyrk frá þróunarsjóði innflytjendamála og sendi umsóknir hingað og þangað út á söður, þannig að við náði að kannski ekki, við fengum ekki bunch of money, þannig að maður vinnum í megas, en við fengum álitlega sumu og það er nefnilega þannig að það er hægt að gera alveg ótrúlustu hluti fyrir lítið fé. Ef maður hefur eitthvað ástriðu fyrir því sem maður er að gera og er ekki að stöðu þetta hugsa að það verði að gera allt fyrir peninga. Ég til að mynda hef syntið þessu í tæp 4 ár og í sjálfboðavinnu nema reyndar síðustu 3 mánuði, þess að áður en ég gaf verkefni frá mér, það kemur því núna á eftir, þá var ég á launum að því þá náði ég að sækja ennþá meira fjármagn í 2 ráðuneyti, þar var hún Lilja Alfreðsdóttir, Haukur í Horni, fyrir hún hjálpaði til við að koma því á koppinn. En síðan það var sagt, spólaðins áfram, síðan ákvaðum við að þessi nafngift væri ekki nógu fjál, dálítið löng nafngift, íslensku vænt samfélag, við erum öll almannakennarar, þó hugtakið almannakennari séu vissulega frábært. En þá var ákveðið og Petur Weiss aftur kom með þessa nafngift, gefum íslensku séns og meðveitað að segja séns sem að, við skulum orða þess sem svo við fengið ákúrur fyrir nafngiftina af því að sumir virðast telja að orðið séns hafi ekki öðlast þekkrétt í íslenskri tungu á meðan kannski og allt biblíumáli það verður auðvitað öðlast þekkrétt og er gott og gilt í sumum kræðsum allavega. Þannig að við gefum svo sem lítið fyrir þær ákúrur en höldum ótrúð áfram í ljósi þess líka af því að það litast dálítið af því, nafngiftin, að það má beita fyrir sig meira international orðfæri til þess að gera sig skiljanlegan. Og þar leiðandi það mjög viðeigandi að við segjum gefum íslensku séns en ekki gefum íslensku tækifæri eða eitthvað þarframið til gott. Þetta ekki svona, þetta snýst ekki einhverja hrein trúarstefnu en hrein orða, hrein málastefnu. Þetta ekki svoleiðis, þetta bara þetta snýst samskipti og samfélag. Þannig að einmitt íslenskan getur verið allavega. Klárlega. En og þið eruð ekki að sitja þið eruð ekki með neina svona dýravörslu þar, hvaða orð mega vera inn í íslenskunni. Guð minn góður, við reynum líka frekar að agintera, og nú segja agintera fyrir því að fólk noti alls konar íslensku. Það vill líka þannig til að íslensk málkerfi að þú ætlar að setja nýjar sagnir inn í íslensku, þá það því að gera auðvelt því að fellur fara allar inn í fyrsta flokk íslenska sagna. En fara allar í flokk svo kallað A-sagna. Þannig að það mjög auðvelt að downloada því að downloadaði eða uploada því að uploadaði. Þannig að af hverju ekki bara að ef þú ert ekki vissið þinni sök þá bara notar eitthvað international orð. Málið að beita tungumálinu skapandi, miðast að því að gera sér skiljanlegan og síðan þegar þú ert búin að ná sæmilegum tökum á málinu, þá getur þú farið að huga því hvaða stíl þú vilt nota, hversu háflegt þú vilt tala eða hvort þú sættir við þetta og þetta. Og Íslendingurinn eða þeir sem kunna íslenskuna þurfu bara að vera meðvitaður það að
þetta auðvitað valdatæki að því við getum auðvitað beitt þessu þannig að fólk skilji ekki það sem við erum að segja eða það gerir það ómeðvitað, sumir kannski meðvitað en okkar markmið á að vera það númer 1, 2 og 3 að gera okkur skiljanleg að við viljum að fólk læri tungumálið, verði hluti af samfélaginu og eins og ég segi, allavega enn sem komir þangað til að verða einhverjar stórkostlega breytingar, þá hér íslenska opinbert tungumál og ég vil ekki hafa aðskilið samfélag í þá sem að kunna íslensku og þá sem að kunna það ekki. Og eins og þú segir, samkvæmt þinni reynslu og fleiri þá þeir sem hinga að koma og sittast að þeir vilja vera hluta samfélaginu og vilja læra tungumálið. Já. Þannig að þetta ekki bara við sem viljum að einhver aðri læri. Ég held að það sé nú frekar öfugt að viljinn sé ríkari á þeim sem setjast þér að. Já. Oft á tíðum það nú reyndar þannig og svo við vitum að fólk kemur hingað, ætla sér að vera í bara smá tíma og sér ekki alveg tilgangin í að læra íslensku en síðan eftir 5 ár þá fattar það hérna barn, ég hefði nú bara ágætt ég ætla að kaupa mér hús en helvítis, ég kann ekki íslensku og þá það oft á seint. Það of seint? Það oft þannig, ég sé það ekki átak, ekki hægt að vera með átak aldrei of seint. Vissulega, en það bara, ég segi þá of seint innan gæsalappa þegar auðvitað aldrei of seint, en þú aldrei búin að missa af tækifærinu að því að þú ert þekktur fyrir að tala ekki íslensku, það svo erfitt að snúa við blaðinu. Já. Það rosalegt átak sem þarf til þess að snúa þessu við. Þannig ég segi að samfélagið ætti frekar að senda þau skilabóð, hérna, ég veit þú kannast ensku, ég kann líka ensku, ég rosalega góður í ensku eins og Íslandingum tamt að reyna að sanna fyrir umheimna þess ég ekki mölbúar og kunni það er svolítið eins og við séum ennþá svolítið svona þetta sé snúist okkur alltaf fyrst og fremst að okkur langi til að sanna okkur og séum ekki að hugsa hinna ekki endilega. Nákvæmlega, og við tökum þá auðvelduleiðina af því að vissulega oft auðveldar að bara beita alþjóðatungumálunum sem að flestir skilja eitthvað í sem reyndar ekkit alltaf en þá meiri líkur á því að það kemur einhver hingað, segjum bara frá Úkraínu viðkomandi skilja hrafli ensku heldur en íslensku sem að reyndar þá ættu við þess þá heldur að tala íslensku við viðkomandi þannig að læri íslensku heldur en að hann læri vonda ensku sem oft raunin að því að ekki eru við nú móðumálshafar hvað ensku áhræðis. Nei, en segðu mér aðeins með önnur tækifæri, núna nefnur þú veitingastæði, kaffihús, svo náttúrulega börnin fara í leikskóla og skóla og alls konar tómstundastarf og börnin læra miklu hraðar þá málið. Hvað með samfélagi eins og Ísafjörð og maður velti fyrir sig bara annars staðar á landinu, hvað tækifærin til þess að taka þátt í einhverju starfi, hvað finnst þér að þú talaður breytinguna þegar þú fluttir heim? Já. Finnst þér við ennþá vera bjóða upp á samfélagslega þáttöku, þá ég að hugsa hvað ég að hugsa um? Ég að hugsa um kórastarf, leiklistarstarf eða bara allra handa einhvers konar samveru Já. Ég held að það mætti örugglega vera meira. Ég held að Íslendingar og bara Íslands samfélag sé dálítið lokað samfélag ennþá. Nú veit ég ekki alveg hvernig þetta gengur fyrir sig hér í Reykjavík en á Ísafirði sem nú vissulega opin arminn hvað innflytjendur varðar þá sáralítið af innflytjendum til dæmis í kvenfélaginu. Það ekki svo mikið að þeim í kórónum, mér best vitandi, nema þá þeir sem eru búin að ná frábærum tökum á íslensku. Það við erum kannski ekki nógu mikið að reyna að veiða fólk inn í þetta félagsstarf með það markmiði að einmitt hjálpa þeim með íslenskuna. Það eru vissulega nokkur dæmi það að fólk hafi tekið þátt í félagsstarfi og til og með einn sem reyndar nemandi minn núna, hann lærir hjá mér íslensku, af því ég kenni, ég búsettur á Ísafirði, en ég kenni genum netið, þannig að kennslustofa minni í tölvunni. Þannig ég kenni, eins og þú kynntir áðan, kenni hjá HÍ en hann tók meira sig að þátt í leiksýningunni Félagarinn á þakinu sem var verðlaunasýning áhuga leikhúsa í fyrra held ég frekar en hitt í fyrra og stóð sér með príði
og það eru svona undantekningar sem að sína alveg fram á það að það sé vel hægt og ég veit ekki til þess að fólk hafi stöðugt verið að þýða fyrir hann á ensku, heldur hugsaði þá, já, ef hann skilur ekki þá það hans vandamál, hann þarf þá bara að leggja eins meira á sig til þess að skilja og þar alveg verður hvati og áhugi til þess að ná betri tökum á íslenskunni. Ég talaði hérna við sálfræðing, við vorum að tala svona eins og sálfræðilega rætur og félagslega rætur rasisma líka á Íslandi. Hún var að svona hvetja fólk með til þess að og hún sagði Íslandi við erum ansi loka samfélag og fjölskyldunar eru oft lokaðar og ég vil fordóma gagnvart því að vera að hleypa einhverjum inn í fjölskyldunar eins og það sé þú sért þá að ógna öryggi fjölskyldunar og ég var að velta fyrir mér út á landi þá eru þorrablótin, þá eru ykkur svona þessar stofnærir eins og þorrablót og kirkjukórar og ykkur eimir eftir að því svo sem viða út á landi. En með Reykjavík maður velti fyrir sér hvar er þetta samfélag, kannski AA-fundur eða Al-Anon-fundur, ég bara dettur eiginlega ekkert í hug Nei, í fljótu bræði dettur mér ekkert í hug hvað þetta varðar, ég bara reynilega veit það ekki, en ég veit að möguleikarnir eru til staðar á Ísafirði og á Vestfjörðum og ég veit að það eru oft innflytjendur í Þorrablótsnefndum núna síðan, ég held að Stútungur sé á Flateyri núna, hvort hann hefði verið á helginni ég svona frekar mikið félagskítur hvað allt annað varðar heldur en það að stuðla framgangi íslenskunar en vissulega held ég að það sé opnara hvað það varðar en ég held að það sé líka, eða alveg rétt sem það segir að Ísland er dálítið lokað samfélag við vorum, hvenær opnaðist Ísland af alvöru með 1994, er það ekki svona þess að tala að það sé þegar Ísland verður aðilega Evrópska efnahagssvæðinu og síðan fjölgar stöðugt en þetta gerist á svo rosalega skömmum tíma þessi breyting sem búin að taka lengri tíma í öðrum löndum þannig að við höfum fengið lítinn tíma til þess að aðlagast þessu og vonandi bara náum við að áttum við okkur á því að okkur er betur borgið með allir hafi fullt tækifæri til að taka þátt í samfélaginu og hvernig sem við stöndum að því. Kannski ekki síður að við aðlugumst þessari menningu sem annars konar menningu með tungumál. Ef allir tala, ef að við þá geta hinir líka kannski frekar tjáð svona kynnt okkur fyrir sinni menningu á íslensku. Algjörlega. Það er nú þannig að ég líti á þessi svo að enskan sem lingua franca er góðra gjalda verð. Það er bara samirar fólk en engu að síður þó ef þú kannt ensku en ekki íslensku þá er þetta samt utakars að því að við þurfum þá að brjóta 8 áflætinu og færa þær fórnir að tala ensku til þess að viðkomandi geti verið hluti af menginu. En hvernig hefur það haft áhrif á þig svona að hafa búið til dæmis þegar þú varst útlendingur í Zagreb og talaðir enga, hvað er það, króatíska? Já, króatíska eftir stríð. Já. Annars var það serbokróatíska sem er runni í sama tungumáli. Ég veit, kannski kona minn skammir mig fyrir þetta. Já, svona, já, þetta er pólitíska ákvörðun dálítið að skipta tungumálunum upp. En hvernig var sú reynsla? Hefur það ekki áhrif á þig að hafa verið svona útlendingur alveg? Jú. Ég tel mig búa alveg ágætlega að þeirri reynslu að vera vitleysingurinn sem að kann að segja skál og meira og vera út í horni og með sitt hvítvínsglas og get ekki almennilega tekið þátt í samræðunum þá vissulega og ég tel mig vita hvað þarf til þess að fara í þetta og það er alveg klárlega það að maður það er aldrei að snúi þessu eins brútalega á hljómar þá á það ekki endilega að vera mitt vandamál ef að eitthvað sem býr hérna skilum ekki. Það er hljómar dálítið illa. Auðvitað er það mitt vandamál að því leitinu til að ég á að gera allt sem í mínu valdi stendur til þess að við komum til skilji mig. Og ég get ekki, ég þarf að breyta þá málsniðinu eins og ég talaði áðan. En engu að síður verður hvatinn að vera þannig að viðkomandi verður að vilja og þurfa að læra tungumálið. En hvað er þá þið eru að virkja Ísfirðinga? Aðeins klára punkti fyrir ekki. Ég ætla að taka dæmi það að á pósthúsinu í Zagreb, þar sem ég bjó, ég þurfti stundum að senda einhvern pakka og
það vildi oft brenna við að ég gat ekki alveg gert mig skiljanlegan á sómasamlegri króatísku og þá spurði ég heyrðu, fyrirgjáðu, getum við kannski talað saman ensku eða þýsku? Við nei, helvítis. En það gekk fyrir rest. Ég þurfti það bara að finna einhverja leið. Það var mitt val. Viðkomandi var ekki leiðilegur að neinu öðru leyti heldur en að segja bara nei við spurningum. Kannski kunni viðkomandi bara ekki ensku. Ég hef ekki hugmynd um það. En allavega ég er þakklátur fyrir þetta viðkvæði. Ég er líka þakklátur skrifræðun í gömlu Austur Berlín sem að neitaði að tala eitthvað annað tungumál heldur en þýsku af því að það sparkaði rassinn á mér að reyna bara að drullast til þess að læra tungumálið og ef ég þekkti ekki orðið þá þurfti ég bara að fara og fletta þau upp í orðabók og læra þetta og þurfti þá bara, já ok en nota bene allt þetta fólk passaði upp á það að reyna að gera sér skiljanlegt það var, ég var þess ekki já það var mjög skemmtilega sjálfsögðu en ég fafði aldrei á tilfinningun að þau vildu ekki að ég skildi það sem þau var að segja. Þar af leiðandi var þetta hjálp í því fólkin að ég fekk þannig tækifæri til þess að beita króatísku og ég varð að nota hana og ég tel mig hafa tekið einhverjum framförum fyrir vikið. Og ákveðin svona umburlendi gagvart því að svona þetta, þegar maður talar á svona barnamáli upphafi einhvers konar. Vissulega, þannig að maður náttúrulega greindarvísa til hann fer sekkur daldið þegar maður er að tjá sig og er að byrja að læra tungumál. Jú, algjörlega umburlendi gagvart því og var mjög gott til að mynda í Þýskalandi. Það voru flestir voru misjamsöður í mörgu fé og allt það en langflestir voru mjög jákvæðir gagvart því að ég væri þó að reyna að tjá mig á þýsku og líka sama var auðvitað upp á teiningunum í Króatíu voru mjög jákvæðir gagvart því og skiptu ekki verið á ensku þeir bara gerðu það ekki eða skiptu ekki verið á þýsku af því að sumir hverjir kunna nú þýsku í Króatíu og það var íðurlega viðkvæðið að reyna þá að halda samræðunum áfram á króatísku og á þýsku og ég held að við getum tekið okkur það til fyrirmyndar. Sko, tíminn hleypur nú frá okkur og hér er lítil stúlka sem að vill, en hún unnið sér nú vel, sko. Hún unnið sér vel. Það er samt svo 2 spurningar sem er langað til að spyrja örstuð. Ef að, sko, það er þetta með Google Translate, sko, því að það eru svona sumir sem að ég hef sittið á bókasafni með foreldrum félaga svona minn sem að, þú veist, sem að skiptu yfir í Google Translate og ég svona bara veltiði fyrir mér bara hvort að þetta er ekki svolítið eins og þú ert bara að segja þetta er á svipuðum toga og að skipta yfir á ensku, sko, það er í staði fyrir að aðeins að gefa sér lengri tíma og þetta er náttúrulega virkar svo sniðugt, sko, í byrjun en þetta verður svolítið takmörku samskipti. Myndu þú ekki segja það þá? Er það ekki? Ég held að það sé mjög takmarka sem fólk getur lært á því. Já. Vissulega hægt að beita, bara eins og með öll tól og tæki, þá er hægt að beita það með jákvæðan hátt og neikvæðan hátt. Og ef að Google Translate tekur alfarið yfir að þessi einvörðungur notur til þýðingar ekki til þess að miðla tungumálun á einhvern hátt, þá held ég að það sé mjög misráðið að beita þessu. Það má nota þess að einhverju leiti að sjálfsögðu ef þetta er mjög nauðsynlegt að koma að skilaboða máliðis en það hlýtur að vera, ef maður er meðvitað það hlýtur að vera hægt að stuðla því að fólk læri einhverja íslensku á leiðinni þó að kannski kjarna upplýsingar að komi fram í þessum þýðingaforritið. Nú veit ég það ekki. En núna var ég að tala hérna við ritstjóra orðabóka sem er sko stöðum vexti hjá Árnastofnun og hérna maður bara velti fyrir sér þetta svo mikið starf sem hefur verið unnið að þróa kannski námsefni í íslensku kennslu auka við þessar orðabækur og svo er ný tækni og svoleiðis og þú talar Vilju að ráðherra eins og Lilju Alfreðs og svona getur eitthvað sagt svona hvar finnst þér vera viðhorfs bara vöntur einhver viðhorfsbreytingu eða bara hvar þarf að gera svona, hvar þarf að byrja á þessu átaki? Sko þá er ég að meina kerfislega, ekki gagvart, þú veist, hver og einn íslendingur þarf sem þú ert búin að vera að lýsa, en þá er ég að meina núna að þú getur komið aðeins með skilaboð svona til stjórnvalda.
Svo ég myndi fyrst og fremst ég myndi byrja að reyna að starta eitthvað svipuð og við erum að gera á Ísafirði. Að yfirvaldið ætti að reyna að auka sýnileika íslenskunar. Auðvitað á það ekki að gerast að enska sér fyrir ofan íslenskunar. Það á bara ekki að gerast undir neinum kringumstæðum að það sendir röng skilaboð til fólks. Það sendir þau skilaboð íslenskans í óþörf. Ég hef velti fyrir mér hvort það ætti að setja lög að það bara hreinlega að skikka staði til þess að íslenska sé alltaf í boði. Af því mér finnst að enskan má alveg vera í boði að sjálfsögðu. Túrismin þrífst en þetta á ekki að snúast upp í það að þeir innflytjendur sem hér komi verði túristar. Því að runni enskan mál túrismans. Þannig að þar að leiðandi ef þú býrð hérna til margar ára talar ennþá ensku þá ertu eiginlega túristi. Þannig að yfirvaldið á að beita sér að því að auka sýnileikan og gera ákveðnar kröfur hvernig sem að því er staðið. Ég hef ekki neina lausn hvað það varðar. Og auðvitað verður þetta haldast í hend, auðvitað að reyna þá að beita, hugsaði það ef við náum ágætisárangur á Ísafirði í nærsamfélaginu. En ef maður hefði eitthvað raunverulegt fjármagn og eitthvað raunverulegt valda baki hversu miklu vætti áorka og þá er ég ekki að tala eitthvað stórkostlegt valdboð með fasistakveðju á lofti. Alls ekki. Heldur bara að reyna að opna augu almennings fyrir þessu á landsvísu. Ég held að þar ætti að byrja af því að það í mínum huga þjónar það nákvæmlega engum tilgangi. Þannig að alltaf verið að tala um það að auka fjármagn til íslenskukennslu sem vissulega þarf að gera. En það þjónar einhverjum tilgangi að þau eru ekki tækifæri til að nota tungumálið. Þá er þetta bara fjárraustur til einskins. Þannig að þetta verður að haldast í hendur. Að samfélagið þarf að vera meðvitað um það og mjög fljótt að, hér er fólk komið, það er ekki tjaldað til einna nætur, það er komið hingað til að vera. Við þurfum að taka á móti fólkinu og bjóða velkomið í íslenskt málsamfélag, þannig að íslensku kursana sem það vissulega sækir sé ekki til einskins. Þannig að þetta þarf að haldast í hendur, það þarf að auka fjármagn auðvitað í íslensku kennslu, en fyrst og fremst verður bara yfirvaldið að beita sig fyrir því, að opna augu almennings fyrir því, að íslenska lærist best með íslensku, að hún sé notuð og við séum meðvituð hvernig við notum hana. Heyrðu, þakka kærlega fyrir að koma hérna frá þér að fara tíminn er búinn. Ólafur Guðsteinn Kristjánsson, almannakennari og aðjúnkt í deild íslensku sem annars máls við Háskóla Íslands og Má ég segja eitt að lokum? Bara ég biðst forláts af því að vanalega tala ég nú ekki svona hratt því að vanalega er ég aðeins hægari og skýrari í orðavali en sakir þess að þessi unga dama er að mótmæla en það má segja milljón hluti þetta málefni og ég hvet fólk til þess bara hreinlega að hafa samband við mig eða fræðslumiðstöð Vestfjarða þangað sem gefum íslensku séns að komið eða þá Háskólasetur Vestfjarða og kynna sér málið og við erum boðin og búin til þess að kynna og ræða málið og við höfum haldið milljón kynningar út all land til þess að og við hérna á samstöðinni við Rauðaborð okkur langar einmitt að fylgja þessu máli eftir og fáum að vera í sambandi við ykkur og við þökkum stúlkunum fyrir þolinmæðina að við tölum svo mikið og ég þakka hlustendum og áhorfendum og Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að senda samræðina yfir til ykkar og við höldum áfram samræðinu við Rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og þakka fyrir í bili. Takk. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér er góðu gestur. Myndlistarmaður sem ég kallar ekki allt ömmu sína, ferðalangur, ævintýramaður og aktivisti, svona kannski, fyrst og fremst, Brandur Bryndísson Karlsson, verðstu velkomin. Takk fyrir að bjóða mér. Já, það er gaman að fá þig. Kannski, svo við byrjum bara á byrjuninni. Ég var fæddur 1982. Já,
Og þú hérna, eins og áhorfundur kannski hafa tekið eftir, þú ert í hjólastól. Já. En þú varst ekki alltaf í hjólastól. Nei, það gerist upp úr því að ég orðin svona 26 ára. Fæ ég svona skellu í heilastofnin. Einhvers konar baktería hefur komið og valdið einhvers konar bólgum sem að þrýsta á og eyðileggja smá svæði þarna. Svo fæ ég sýklalyf og hætta vesna. En þá var ég orðinn lamaður og nú bara bý ég við mikla vöðvarýrnun og já, þetta ástand. Það nú margir sem að myndu hreinlega leggjast í kvör og gefast upp, en það hefur þú sannlega ekki gert. Sko, varstu mikið í myndlistinni áður en að þú færð þessa bakteríu eða? Nei. Og er það eitthvað sem kemur seinna? Mér fannst list frekar ég skildi hann ekki og þess vegna fór hann í taugarnar á mér. Ég var í vísindum áður en ég veikist og það er ekki fyrir en eftir ég svona er búinn að ná botninum og aðeins farin að jafna mig að ég fyrir að leita að ykkur að gera og uppgötva listina svona út frá þeirri leit og uppgötva hvað þetta er öflugur svona tjáningamáti og líka hvað er hægt að heila sjálfan sig mikið með listinni. Þannig að það eru margar ástæður fyrir því að í dag tók ég mér hennar titil að vera listamaður. Já, þetta er flottur titill. Þetta er svolítið gúl. En það er svona alltaf ákveðið stigma yfir þessu. Ég meina, fólk er oft hrætt við að kalla sig myndlistamenn eða listafólk. Já. Finnst það einhvern veginn ekki eiga rétt á því eða ekki vera nógu gott? Upplifirðu þessar tilfinningar einhvern tímann? Já, mest í byrjun. Ég upplifa hana alveg þá í dag, en ég held að bara á hvern tímpúti þegar maður fattar að það er hlutaði að vera listamaður. Ef þú ert ekki að augra sjálf með þér og taka sensa, svona stíga út í djúpu, þá ert ekki að gera þetta rétt. Þannig að ef þið líður of vel með að kalla þig listamaður, þá kannski ert að misskilja þetta eitthvað. Já, það er góð punktur. Þetta svona mótífið, ég allavega núna, síðasta sýningin þín, hún stendur í Gerðubergi. Þú hefur flakkað mikið Nepal. Erstu til að segja okkur aðeins, hvað kom til að þú fórst til Nepal og hvers vegna oft og hvað er það við Nepal sem svona heillar þig? Nepal, Kathmandu sérstaklega var alltaf á bucketlistanum mínum frá því ég var bara krakki. Það var Kathmandu, Galapagos og Antarktika. Og það var allt af því að ég hafði lesið einhverja bækur sem ungu maður og ég held að heillast. Svo kemur tækifæri þegar hann Raúl Barti, sem er mikill vinur minn og kraftaverkamaður, hann var að kenna námskeiðin á Íslandi. Bjó alltaf hjá mér þegar hann var í gegnum vin minn Þorbjörn og einn daginn þá bara býður hann mér að koma til Kathmandu og hann muni hjálpa mér að labba á ný og þeim tíma var ég á skrýtnum stað í hausnum þó ég hafi aldrei gefist upp beint þá fatta ég var í ákveðinu uppgjöf gagnvart lífinu, var svolítið bara að bíða eftir því að deyja. Ég held að það væri svona minn endapunktur einhvern veginn og var bara að dunda mér þangað til en þessi ferð einhvern veginn endur lífgaði mig. Kathmandu og Nepal og þetta land er bara það er einhver orka þarna sem að ég á erfitt með að lýsa en hún klárlega einhvern veginn hjálpaði mér að finna nýja útgáfu af sjálfum mér sem að ég er í dag og mér hefur bara aldrei liðið vel svona andlega og mér finnst ég vera svo vel á lífi. Þannig að það er svona grófa stutta. Já, þannig að þú talar að þessi vinuðinn, hann hafi, ég sagst alltaf að láta þig labba á ný. Viltu þá meina að það hafi kannski verið bara í öðrum skilningi? Ekki líkamlega, heldur svona, þú tókst meira á flug? Já, þannig að það var gerð bíómyndum þetta. Já, einmitt. Sem að Logi Hilmarsson leikstýrir mögnumynd, unnum verðlaun í Serbíu. Já. En það sem gerist er að ég ferð hana til þess að reyna að lækna líkamann
en það einhvern veginn sálinn sem að, ef maður má kalla það, sem að, já, vex og endurfæðist og ég trúi alveg ef ég hefði sett kraftinn sem að kallaðir eftir í æfingar þá væri ég farin að labba aftur en það sem gerist að ég næ alveg heilmiklum bata ég næ miklum svo lungnarýndi minn verður miklu betri fyrir áður en ég lendi í þessu þá þurfti ég alltaf að halla hausnum draga inn andan og svo gæti ég talað meðan lungun bauð upp að en núna get ég bladrað alveg sínulaust. Já, hversum heldur þetta sé? Það bara æfingar þetta gerðum öndunaræfingar og svo svona þetta ákveðin hugleiðsla. Ég veit ekki hvað ég á að kalla þetta allt saman. Þetta er náttúrulega alls konar aðferðir og pælingar sem að við getum kallað þetta og þetta en í kjarnan þá er þetta einhvers konar núvitund. Þú þarf bara að vakna á hverjum degi, helst frekar snemma og bara mæta inn í líkamann. Og svo þarf þetta að anda, þú þarf þetta að hreyfa, þú þarf þetta að lifa með sársauknum sem að fylgir. Sársauki verið oft mjög góður, svona margar tegundir af sársaukan alltaf en sá sem að fylgir þessu hjálpar mikið að skapa þessar tengingar og það verið þær og árangurinn sem ég náði þar sem að bara kom mér á þann stað að ég vakna bara daginn og mér líður bara vel. Mér fannst ekkert vanta upp á. Og þar kemur náttúrulega hvað við búum í góðu félagskerfi, náttúrulega bara ég svo vel umhugaður. En þá fann ég bara eitthvað jafnvægi og ákvað að taka mér smá pásu frá þessum erfiðu æfingum. Svo ég fengi bara að njóta þess að vera á lífi og lifa og hluti af samfélaginu. En ég segi pásu, ekki hætta. Þannig að núna eftir, bara næsta mánuði sem að koma til mín hún Orienne, frönsk stelpa sem ætlar að taka mig í næsta svona áfanga þessar æfinga og gá hvort að við komum mér ekki á lappir aftur og hvort ég get ekki svona, endurheimt meira af hreyfigetunni. En svona, að því að þú nefndir nú vísindin, hvað segja vísindin við svona aðferðum? Það sem gallinn við vísindalega nálgunna kostur og galli að hún gengur út á ákveðin svona meðaltalsmælingar. Þannig að þú í raun og veru horfir á ákveð úrtaka fólki, setur þið í gegnum ákveðina ferla og svo sérðu niðurstöðunar og þú ert alltaf að horfa á ákveðina miðju og svo ertu með ákveðin frávik sem að eru undantekningar. En það þessi frávik sem að verða oft út undan. Þau skipta oft meira máli. Þar ertu með svona ákveðin einstakling og hóp þar sem að fær þessa mætingu milli þekkingu eins og það sem Raúl með og viljastyrks sem það sem ég að vinna og svona nærandi umhverfis sem að stuðlar að því að manneskja í minni stöðu eða sambærilegri stöðu getur farið afrekað kraftaverk, köllum það bara. Kraftaverk náttúrulega ekki trúarlegur skilning, heldur bara að afreka eitthvað sem að vísindin mundir að segja að væri bara ómögulegt. Ég líka hitt marga einstaklinga sem hafa lent í alls konar slysum eða sjúkdómum og fengið í rauninu þær upplýsingar frá sínu læknum að nú væri þetta bara búið. Þeir eiga ekki eftir að labba aftur, þeir eiga ekki eftir að ná fullum bata og örugglega í flestum kringumstæðum þá það satt. En í þessum tilvikum þá þetta einstaklingar sem að yfirleitt hafa haft einhvers konar aðstandendur, foreldra eða ástvini eða eitthvað sem hafa hjálpað þeim að svona taka svolítið meiri heldur en meðal átak og fólk hefur stigið upp úr stólum og endurheimt vitund sína og ég sé mikið af þessu í kringum hann Raúl vinn minn. Hann svona, ef að fólk hefur viljastyrkin og fólk þarf alltaf að gera þetta sjálft. Það enginn sem getur bjargað þeir í raun og veru. Þau geta hjálpað þeir og sýnt þeir veginn en á endanum þá það alltaf við sem að þurfum svolítið að finna það í sjálfum okkur að fylgja honum. Það svona svolítið að takast á við sjálfan sig væntanlega.
og það hlýtur að tókast á einmitt þessi líkamlega færni versus svo andleg heilsa og það sem maður svo raunverulega vill. Þetta svona, ímynda ég mér, ég bara sem ófötluð kona, sko bara stundum að fara fram úr, eitt svona batl sem en hérna þú kannski svona og aðeins á öðrum skala. En hérna, segð mér, þegar þú málar myndlist, þú málar með munninum. Já, ég být í pensil og svo nota ég hálsinn. Og þetta ég bara svo ég spyrji, bara sem algjör leikmaður, var ekkert erfitt einhvern veginn að fá sér til þess að byrja á þessu? Þetta er ekki hefðbundin aðferð og við sjáum ekki myndlistafólk sem notar annað en hendurnar. Já, það allavega mjög lítið það. Ég enda meðlumur í alþjóðlegu félagi munn- og fótmálara sem að það mjög gaman þegar við hittumst og það sitja þarna 20 saman að... Það meina það? Já. Þetta eitthvað samfélagið mitt sem okkur hinum falið. Já. Þetta þetta byrjaði þannig að mér leiddist, ég las einhverja bók heilahvelin, hvernig þarna með vinstri og hægri og allt þetta. Og ég uppgötvaði að ég var svolítið dottinn í þetta vísindilega þar sem maður alltaf að krefja allt og leitaði einhvers konar áþreifanleika og svona einmiðu, ég veit ekki hvað rétt orðið, svona singular fókus eitthvað. Já, bara svona einstrengingslegt. Einstrengingslegt, já, gott orð. En þá vantar þetta heildræna og þá er það víst hérna annar hluti heilans okkar nálgast veröldina svona án þess að vera alltaf að kljúfa allt saman í einhverja hluti og eininga og liti og sér bara allt svona í einhverju heildrænu samhengi. Og það að skapa, samkvæmt þessari bók, The Master and His Emissary, ef að fólk forritið, að hún lýsti því að það örvar og virkjar svolítið þessi hinn heilasvæði. Þannig að mér vantaði bara eitthvað svona skapandi að gera og ég byrjaði að reyna að mála og þeim tímapunkti gat ég notað hendurnar aðeins en mjög ónákvæmt átti að með að halda á penslinum, þannig að ég datt að prófa að gera með munnunum og fyrsta myndi gekk bara út að geti gert beinalínu, geti gert ringi, geti gert þetta og þegar ég uppgötvaði að ég gat gert það allt saman og þá sá ég alveg að þetta væri svona eitthvað sem að ef ég æfði mig í að þá myndi ég örugglega ná einhverju færni og svo var ég búinn að mála þarna 2 myndir á Reykjalundi þar sem að ég fekk stuðningu að gera það og þá fréttir hún Edda Bachmann hérna okkar engill. Já, blessi sem minn kennar. Já, hún frétti af mér í gegnum Hjúkur-networkið og bara mætti til mín og spurði bara fannst þér þetta gaman, yfir áhuga á þessu og ég sagði já og þá sagði hún bara ok, ég ætla að hjálpa þér og hún bara í raun og veru opnaði alla dyr og gerði það verkum að ég fór því að svona vera að gera þetta bara eitthvað sem dundur og fór að svona stunda þetta og svo bara 10 árum sinna ég orðinn listamaður. Já, heldur betur. Og þú ert með sýningu eins og ég nefndi hérna áðan í Gerðubergi sem að hluti af uppskeru. Þetta rosa flott sýning sko. Þetta alveg verkin þannig eru alveg geggjuð sko og rosa flott að þessu staði og ég bara mjög uppi með mig að fá að vera með. Þetta mjög stórkostlegt listafólk sem þetta kemur fram. Já. Og fallað og ófallað en þetta auðvitað uppskera við fyllum hérna þessum uppskeru í síðustu viku þar sem að hún kom Rannveig frá Háskóla Íslands við fötlunarfræðunum og hún sagði okkur svona aðeins svona í stuttumáli frá þessari hátíð sem að einmitt uppskeru hátíð 20 ára afmæli 20 ára afmæli þessa menningarstarfs í rauninni svona, sem að hefur verið í kringum fötlunarfræðina en hún vill svona og vildi meina svona að þetta hefði við vorum hérna með lista á landamæra fyrir einhverjum árum síðan og þetta var svolítið svona aðgreint þú veist að fatlað listafólk það einhvern veginn fekk ekki alveg allt að sæta borðinu en hún vildi meina að þetta væri svona aðeins að lagast í dag. Ertu sammála því? Ég veit það ekki. Já. Jú. Ég upplifði allavega mér finnst það gaman alltaf að taka þátt í öllu svona
sem hefur hennan fatlaði stimpilinn. Ég segi alltaf já, alltaf þegar ég er beðinn að vera í þessu, en það er alveg þetta. Þarf maður alltaf að vera með hennar stimpil, sko. Já, og þarf maður alltaf að mæti viðtal og tala um fötlunina sína? Já, það er, ég meina, mér finnst það sjálfsagt. Mér finnst fyrir mig persónulega, mér finnst bara, ég er fatlaður. Samkvæmt þeirri skilgreiningu, ég fæ stuðning frá samfélaginu út á það að vera fatlaður og gegnum það fæ að skapa mér þessi tækifæri til að lifa lífi sem ófatlaður. Og eins og ég upplifi mig ekkert fatlaðan dagstæðlega. Það er bara þegar maður lendir í því að það er aðgengishindrun eða eitthvað svona, maður sér oft sumt fólk, finnst bara óþægilegt að vera í kringum fatlað fólk, ekkert af einhverjum. Af hverju heldurðu að það sé? Er það bara því við sjáum ekki fatlað fólk í almenningsrýminu eða ekki eitthvað svoleiðis? Ég held að það sé áörugglega við flesta fordóma. Þetta er bara fólk sem að við þekkjum ekki og upplifum ekki og þetta er alltaf mismunandi svona einhver rasismi og ableismi en eins og með fötlun, ég fann það mikið í byrjun að þegar ég var að hitta fólk út á götu þá kemur fólk og ætlar að taka í hendir á mér og svo ger ég ekki til að taka á móti og þá kemur svona augnablik þar sem ég sé alveg í augunum að þeim að þau eru að hugsa ó nei, ég móðgaði hann, hvað á ég að gera núna? Og þá líður þeim svolítið illa og þá er þetta alltaf í orðið óþægileg upplifun að hafa hitt fatlaðan mann. Með tímanum þá lærði ég bara að brosa og segja að þú má bara koma við öxlinn á mér og þá sá ég hvernig fólk slakaði á en það fólk sem að gekk upp að mér brosti, kom við öxlinn á mér strax leið vel að þegar ég talaði við það var alltaf einhver saga pabbi minn var í hjólastól sonur minn eða frendi minn eða einhver það hafði allt átt einhverja reynslu að því að hafa umgengist fatlaða manneskju þannig ég fattaði einhvern veginn og meðtók svona þetta hlutverk að vera þá bara þessi fatlaði einstaklingur sem að er oft fyrsti tengipunkturinn hjá fólki og já, það er bara fyndið skemmtilegt hlutverk. Já, það er þetta, eins og með alla fordóma þá er þetta sprottið að fá fræði og ég ímynda mér að fólk ímynda sér oft, ég vann sjálf með fötluðu fólki og það var svona ýmislegt sem að maður fór í gegnum bara svona í upphafi þess tímabils, sko svona hvað má og hvað má ekki, hvað máttu spurja fatlaðan einstakling og er þetta of nærgöngult og svo einhvern veginn svona eftir því sem að maður eldist og átta sig betur þá að þú veist að maður var einhvern veginn búin að svona stigmatæsa fötlun að því að maður var svo rosalega passasamur sko, þannig að og sem eru svo í aftur fordómar einhvern veginn, að ég meina auðvitað er bara allt fólk einhvern veginn. Þannig að það er, já. Það er spurning sko, hvenær þurfum við vera að ramma okkur inn einhvern veginn. Ég oft hugsa þegar ég er að læra ný tungumál þá leiti ég oft eftir svona, nú veit ekki, ég er ekki tungumálfræðingur, en svona kynja stimplum. Þannig eins og íslenskan, þá erum við með hann, hún og það. Og það er svo erfitt að tala oft án þess að vera að tilgreina kyn. Það er bara hluti að því að ég er að tala um þig og ég hitti stelpu og konu og hún var og allt þetta. Og þá svona, já, þarf maður alltaf að vera að stimpla fólk með kyni eða færni. Þetta er náttúrulega færni líka, sko, minnst, við erum með ákveðna svona hugmyndir hvað er að vera fatlaður en svo er það náttúrulega alltaf að útvíkast, ég er alltaf fyndið svona tauga frávik, nei, hvað er það? Neurodivergent. Já, einmitt, já. Tauga, eitthvað, það var eitthvað gott. Taugsegin er oft sagt. Taugsegin, já. Eins og hinsegin nema svona taugsegin. Þú ferð að skoða, sko, samfélagið, sko, hverjir eru ekki taugsegnir? Hver er svona, það var gaman að hitta einhvern daginn sem að titlaði bara sem heilbrigðasti maður landsins. Bara ekkert á honum. Hann er bara fullkomlega heilbrigður og bara viðmið okkar. Þetta er það sem að allir eiga að sækjast í að verða eða eitthvað. Ég veit ekki. Hann er ekki til. Já, kannski. Já. Kannski. Það er aldrei að vita. Guðni Fossiti, hann er svona
Já, jú, hann nú svona alltaf því fullkominn, það ekki? Hann alltaf mjög óumdeildur. Óumdeildur, bara svo ljúfi maður. Já, hann góð maður. Klár og... Já. En þú nú, að því þú nefnir forsetan, hefur þú eitthvað verið að beita þér í pólitíkinni? Já, alltaf eitthvað. Ég enda að forðast það. Mér finnst ég er búin að vera alveg marga ára til ég alltaf svona leiðin inn, eins og mér finnst að kalla á mig að reyna að gera eitthvað gagn. Mér langar að gera gagn. Þannig það bara, spurningin hvernig ger ég best gagn. Og í dag ég náttúrulega, ég er í Samfylkingunni og ég er varamaður. Þannig að ég er svona með litlu tanna inn í þessu og er svona undirbúið mig í það hvort að framtíðin ég stíði eitthvað dýpra inn í þessa sundlaug. En mér er alltaf þóst hún svona utanfrá bara virkar svo leiðileg. Þetta er alltaf þetta röfl og tuð og ég sá mikið í gegnum NPA var mjög lærdómsríkt. Ég satt og beið eftir því í alveg 7 ár sem að hefði getað gerst miklu hraðar og ég fekk ákveðið innsæi inn í það ferli allt og þetta var voða mikið bara að þeir flokkar sem að voru ekki við völd vildu ekki að þetta mál færi í gegn á meðan flokkarnir sem væri við völd upp á það þá fengu þeir heiðurinn að þessu betra að fresta þessu aðeins og þá þegar að valdaskipta eitt í stað þá rúkum við með þetta í gang og þá fá þeir heiðurinn á þessu frábæra óumdeilda verkefni og má vera einhverjum deila við mig að þetta sé svo en ég held að svona var þetta og þetta er bara svona eitt af mörgum dæmum hvernig svona leiðinda pólitík er að halda aftur af samfélagslegum framförum og ég ég myndaði mér alltaf ef ég þyrfti að fara í þetta þá þyrfti ég að verða einhver manneskja sem ég langar ekkert að vera ég langar bara að vera góður og jákvæður og þegar ég fer í pólitík ég vona ég fá að halda þeim persónuleika. Já, en þú ert náttúrulega hrifin af Guðna og getur farið í forsetann, þá þarftu nú ekki að vera inn í pólitík. Nei, það ekki. Tilkynni hér með framboð, einhvern tímann eftir 8 ár, nei, ég veit ekki. Já, ég meina, það er allt hægt. Nei, en listin er náttúrulega líka, það er það sem ég uppgötvaði líka. Ég sá aldrei tilgangi með list og það var ekki fyrir en ég uppgötvaði og sætum við að það er á sama tíma engin tilgangur með list. Það er engin tilgangur. Nei, þetta er tjáning. Skiptir einhver máli. Það er enginn að reyna að sanna neitt eða sína neitt. Ja, margir eru náttúrulega, en það er ekkert það sem skiptir máli. Málið er náttúrulega bara að þetta er frelsi. Bara þegar þú ert orðin listamaður, að þá þýðir það að þú ert orðin svona, einhvers konar zen master, mér fannst það alltaf. Að þú leyfir þér einhvern veginn að sjá svona bílinn á milli línana. Og leyfið þær að vera til þar og ferð inn í það og skoðar það og bara svona þeir listamenn sem ganga hvað lengst þeir lifa lífinu öðruvísi heldur en allir aðrir sem er erfitt. Það er erfitt einhvern veginn að vera ekki að detta í hennan setta fallveg sem að okkur er kennt í gennum skóla og fleiri svona kerfi sem eru þvinguð upp á okkur með breytilegum aðferðum. Þannig að í dag þá er ég svolítið að nota það að vera listamaður og ég skrifa bók og ég er að lesa mikið bara til að reyna að auðga einhvern veginn mig. Ertu að skrifa bók listina þá? Nei, ég er að skrifa vísindaskaldsögu. Vísindaskaldsögu? Já. Ég er já. Já, þú vilt ekki segja neitt meira? Jú. Já. Jú, ég er alltaf bara, ég er hræddur ef ég byrja, þá hætti ég ekki. Já, þú er eftir að plotta þig eftir að leka hérna fram á borð bara. Já, nei, ég elska vísindaskaldsögur mest. Já. Mér finnst það að vera listrænt tjáningaform sem að ég ber mikla virðingu fyrir. Mér finnst svona í grunninn, náttúrulega til marga tegundar vísindaskaldsögum, en þær ganga oft út á það að þú tekur einhvers konar breytu, eina eða fleiri, hvað ef mannkynni væri svona, hvað ef við myndum uppgötva þessa tækni, hvað ef gimmur kæmu, hvað ef zombies eða eitthvað, það má bara vera hvað sem er og svo reynir þú bara að búa til heim og sögu þar sem að þú svona, þar sem að þú reynir að segja raunverulega sögu út úr þessum fantasíu
svona raunveruleika eða óraunveruleika. Þannig að þetta svo æðisleg hugaleik fyrir mig og ég held að rosalega gott svona æfingatól fyrir mögulega framtíðar pólitíkus að þeim myndi reyna að ímynda okkur hérna, hverjar eru mögulega lausnir á vandamálum dagsins í dag og svo þarf maður svona að varpa sér fram í tíman af því að öllum lausnum fylgir önnur vandamál. Þannig að þú getur búið til fullkomna einhverja útópískar hugmyndir í dag en svo náttúrulega bara kemur eitthvað vandamál upp sem við fyrirsáum ekki og allt fer að verri vegi af heldur en að það var á undan. Þannig að þetta er já, við erum flókna verur og samfélagi sem slíkt ennþá flóknara. Já, þetta eru umbrota tímar. Þetta svolítið eins og lífi í vísindaskáldsögu að fylgjast með heimsmálunum þessa dagana. Þetta er það og bara þetta rétt að byrja. Já. Allt þetta gervigreind og bara hvernig hérna, já, ég meina ákvörðunartöku mekanismi, hvað er ekki íslenskt orðið það? Það er allavega að hvernig við tökum ákvörðunir, það er bara, þessi kerfi náttúrulega búin til að eitthvað leyti fyrir samfélag sem að lifði við eina stórtaka breytingu á hverju kynslóð. Einhverju hestavagnar komu og svo framvegis eitthvað nýri dæmi en í dag er náttúrulega bara breytingar eiga sér stað bara hverju ári. Þannig að ríkið og ákvörðunartöku svona kerfin sem að við notum til þess að horfa fram á við og reyna að vera viðbúin þeim breytingum og tækifærum sem eiga sér stað að já, kerfin okkar eru frekar úrelt, finnst mér. Þannig að við þurfum að vera með kerfi sem að virka miklu betur svona samfélagskraftin, gáfaða fólkið og hugsjónafólkið og listafólkið og bara alla. Þannig að þessna, ég var mjög kátt með þetta fyrsta skref hjá hérna, Samfylkingunni að kalla eftir tillögum af hérna, hagræðingum. Já. Ég vona að það sé svona dæmi hvað þau eru að fara að gera eða við. Já, já, einmitt þið. Já, að vera svolítið að virkja samfélagið og þetta var líka, ég fylgdist mikið með Pírötunum á sín tíma og hérna, mér fannst einmitt hérna, byrjaði svo vel í því, mér fannst þau svona aðeins hverfa frá þessu að vera ekkert svona venjulegu pólitísku flokkur, heldur meira að vera svona opinn miðill fyrir samfélagið inn í pólitíska kerfið. Að búa til svona einhver forrit og gáttir þar sem að hver sem er pólitískt bundið getur komið inn og bara sagt ég er með skoðun og skoðunin á farveg inn í eitthvað samtal og ef að samtalið lifir og hérna, fólk sýnir sér áhuga þá verður eitthvað kosning og ef kosningin fer í gegn þá bara er þetta komið inn á borð hjá Pírötunum eða miðla þá bara til eitthvað svona flokk. Þetta er eins og ég hérna, já, það ég veit ekki. Já, þetta er sko mikilvægt. Samfélagið er svo mikilvægt og ég hef nú oft talað það hér við þetta borð og kallað eftir einmitt svona meiri samfélagsvitund hjá samborgurum mínum og svona sakna þess. Ég ferðast mikið sjálf og fundi fyrir ólíkum samfélögum og mismunandi stöðum og það sem að ég sakna svo hér á Íslandi einmitt þessi svona samkennd og samheldni innan samfélagsins. Finnst þið það? Já, svona, þetta er svona, sko, þetta er á þann hátt að manni mætir einhvern veginn, maður býr sér til svona lítið samfélagi einhvern veginn og hérna eru við kannski svo litið meira upptekin af því að við, þú veist, förum í bílinn okkar, vinnuna, á bílnum heim, aftur inn í hús, kveikjum á sjónvarpinu þetta og það er svona einhvern veginn svona lítill tími sem gefst til annarra hluta. Nú er reyndar verið að tala að ungir menn sé að leita í kirkjunni í auknum mæli og það er náttúrulega aður virðist bara einhvers konar leit eftir samfélagi að tilheyra og svona. Ég skil það bara mjög vel. Já. Maður ég var ungur sko, ég hef alltaf verið ekki trúaður og ég ekki trúaður þannig en Bandaríkjunum sko, þar voru við byggum með trúðu fólki og ég mætti í kirkju með þeim og svafi yfirleitt í gegnum predikunna og
fannst þetta svona ekki eitthvað fyrir mig en svo bara var eitthvað sem greip mig og það var svona bara presturinn kom og talaði við mig og bauð mér að hjálpa til við að smíða og hann var svona, hans hlutverk var greinilega bara að koma mér inn í hópinn og allt í einu bara leið mér eins og ég ætti bara heima þannig að ég skil vel að það sé að það sé sú hreyfing og mér finnst bara ákall eftir meira svona hvort sem það sé kirkjan eða alls konar félagsstörf að það sé einhvern veginn, já, bara það sé opnar hurðir út allt. Félagsmiðstöðar? Félagsmiðstöðar, já, það ekki. Jú. Hvað varðum allar þær? Það var fullt á svoleiðis í gamla daga. Já, í Englandi þá eru svona hverfisfélagsmiðstöðar, sko. Þar eru alls konar viðburðir og námskeið og svona þar sem fólkið í hverfinu getur svona fundið sér saman og fundið sér eitthvað sameiginlegan grundvöll til þess að, og sko, þá fyrir utan trúarbrögðin, svona til þess að hittast og gera eitthvað. Já. Og það er svona einhvern veginn, það er svona þessi slagkraftur, sko, en þegar eitthvað bjátar á þá er samfélagið í Englandi mjög sterkt og stendur mjög þétt saman. Já. Þannig að þetta er svona, já, það má velta þessu fyrir sér. En svona að lokum aðeins eftir að Gerðubergi og þessari sýningu. Já. Þú ert að sýna ásamt fjöldanum allum af listafólki. Já, ég heldur sem 9. Já. Menn við. Og þetta það eru ljósmyndir, málverk, skúlptúrar, allt milli himins og jarðar. Alls konar. Já. Og verður í Gerðubergi allavega eitthvað áfram út þennan mánuð? Opið alla daga nema sunnudag, bara meðan bókasafnið er opið held ég. Og já, opið. Já, flott aðgengi. Og fínt aðgengi. Já. Þetta fá sér kaffi og eitthvað þannig að öðræðinni. Já, mér þykir svolítið vænt Gerðubergi mitt sem svona félagsmiðstöð. Það ekki? Jú, það er svona einn af þessum stöðum sem að hefur svolítið svona haldist. Já, ég held að bókasafnið er svolítið svona, eða ekki? Jú. Góð orka alltaf í kringum bækunar líka. Já, það er rétt. Já. Brandur, þakka kærlega fyrir að koma og spjalla við mig. Þetta var alveg dásalegt og ég hlakka bara til að fylgjast með ævintýriðinum á Instagram og hérna svona í gegnum sameiginlega kunningja. Þakka kærlega fyrir. Takk. Tókið við því að það er meira hér handa við hlýja. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að ræða næst píanókeppni EFTA sem ekki fer fram núna í mars eins og átti að vera og reyndar var búið að fresta henni áður. Ég skrifaði frétt á samstöðuna, vefsamstöðurinnar, fréttavefsamstöðurinnar fyrir helgi. Þar sem ég hafði aflað þeirra upplýsinga að það væri vegna svona togs eða hrings í stjórnsýslunni á ráðuneytum, fengist ekki peningar. Og þetta þykir náttúrulega alls ekki gott mál. Við erum að tala að krakkar hafa kannski í vetur æft sig á píanóið fyrir þessa keppni sem að fyrst var haldin hér á landi árið 2000, mikil hvatning fyrir ungmenni, 25 ára og yngri að taka þátt í þessari keppni og svo er þetta slegið af með tiltölulega stuttum fyrirvara en þó ekki slegið alveg af, heldur fresta til hausts. En mér langaði til þess að fá að skilja betur hvernig svona getur gerst og til mín eru komin hér góðir gestir. Það er Ólöf Jónsdóttir, þú ert formaður stjórnar EFTA, velkomin. Takk. Kristinn Örn Kristinsson, þú situr í varastjórn EFTA og velkomin og þú ert Birna Hallgrímsdóttir og þið eruð öll píanókennarar en þú hefur þá sérstöðu hér í hópnum að þú hefur unnið EFTA-keppnina. Já, það voru einna vinningsöfum í henni. Já, verið einna vinningsöfum í henni og nú heyrið þið aðeins inngangin minn og hvernig ég legg þetta upp. Ólöf, við byrjum bara þér sem formanni stjórnar. Hvernig getur svona gerst? Já, þetta er náttúrulega afskaplega leiðilegt mál og það er stjórna eftir búin að fara á milli ráðuneyta sem sagt frá fyrstu keppni var mennt- og menningarmálaráðherra verndari keppninar og
síðan núna, hvað var það, 21-2 sem að ráðuneytum skiptu upp. Já. Og seinni ríkisstjórn Bjarna og Katrínar. Já. Og þá föllum við ekki undir menningarmálaráðuneyti Lilju og okkur vísað á milliráðuneyta til mennta- og barnamálaráðherra aftur til menningarmálaráðuneytis og þaðan aftur til barna- og menntamálaráðherra og þetta bara eitthvað sem að tekur langa tíma að vinna fáum ekki svör en við höfum áhuga á að halda keppnin okkar en það vantar fjármagn alveg greinilega. Já, og sko var engin leið núna eftir kosningar sko, maður skildi ætla að sumir vildu bara sem henni svo Logi Einarsson, mikil menningar maður, ég held að bæði börnin hans séu listamenn, að hérna var engin leið að bara stökkva á nýkjörna fulltrúa og ná þessi gegn. Sko nú hefur það verið reynt að tala við eða senda beiðni til ráðherra og hérna við náttúrulega vitum að ríkisstjórnin varla sest í stólana og hérna það hefur ekki gefið okkur svör. Nei, og það út af því sem að sko þessi frestun er með svona skömmum fyrirvara að tengist að kosningunum og þessum breytingum? Alveg alla leið sko. Já. Sko hérna Kristín Örn, þú hefur nú fóstrað margan píanónemendan í sögunar rás og þekkir alveg örugglega ágætlega mikilvægi svona keppni. Geturðu útskýrt það fyrir hlustendum og áhorfendum af hverju við höldum svona keppni? Já, sko fyrir mig sem kennara þá þetta bara rosalega fínt tækifæri til þess að koma nemendum lengra heldur en myndu komast annars. Af því að nemendum finnst það spennandi, þeir sem annar borð hafa gagn og gaman af svona hlutum. Það ekkert fyrir alla að fara að keppa og vera í svona, já, vera svona opinberir, en hérna fyrir þá sem virkilega hafa getu og tauga til í standi svona, það bara fleytir þeim áfram. Og maður kemur nemendunum lengra heldur en maður hefði gert annars. Það svo mikilvægt öllu náma kennsla að hafa einhver markmið til að stefna. Og svo þetta náttúrulega með keppnir að þetta náttúrulega bara skemmti efni að keppa. Þetta gerir hlutina svolítið spennandi og þú sé náttúrulega oft tala það sé ekki endilega sniðut að keppa í tónlist sem finnst að vera tóm fásinna en þetta afskaplega hvetjandi og mér langar líka að geta þess að það er svolítið gaman að ég fór að fara yfir þá sem hafa unnið þarna, náttúrulega margir þekktir þar eins og til dæmis bara nefna tvo Víkingur og hún hérna Laufey og hérna og það eru sko það líka margir frá Ísafirði og Akureyri og stundum hafa fleiri en einn unnið frá þessum stöðum og þetta bara þetta svo mikið tækifæri fyrir þá sem búa á landi að koma til höfuðborgarinn og taka þátt í einhver svona viðburði sem þeir hafa ekki heima hjá sér. Já, og það skipt sköpum. Og ég held sko að því ég hef búið mikið út á landi sjálfur, ég held að skapist oft svona stemning innan skólana. Það er kannski ekki nema 1 eða 2 eða 3 sem eru að æfa sig fyrir þessa keppnin, hinir halda rosa með þeim og þetta er svona stolt náttúrulega sveitarfélagana. Tvímæla laust eins og bara í keppninni undanfarin ár hefur oftar en ekki verið hópur að vestan að koma og einmitt eins og frá Akureyri eins og Kristín nefndi og í keppninni sem átt að halda núna í haust var í fyrsta skipti aðili úr frá Tröllaskaga sem var búin að skrá sig til leiks þannig að virkilega spennandi. Svo er þetta líka rosalega gott tækifæri fyrir okkur tónlistarkennarar hittast við hittum sér ekkert allt og oft og bara sjá hvað við getum komið nemendum fram á hvað þeir eru margir frábærir. Þetta er nefnilega bara svona hálfur hátíð sko. Uppskýra hátíð. Já, og þú veist, ég held að allir sé að sigra með því að skora sé á hólma að taka þátt og undirbúa sig fyrir keppnina sko. Maður sér alveg marga bara á mínum aldri sem hafa komið utan á landi og tekið þátt í keppninni og þetta hefur haft áhrif á þessi að velja sér þennan starfsvettvang sem eru að fara aftur heim og kenna og spila og gefa aftur til samfélagsins. Okkur veitir nú ekkert af
fleiri hljóðfæraleikurum og tónlistarkennurum og öllu því, þannig að og við þolum það alveg að tónlistinni, klassískri tónlist og þessu námi sé lyft aðeins miðað við alla tyllidaga umræðuna það hvað það sé nú stórkostlega mikilvægt að hafa þessi mál í lagi, ekki satt? Já. En svo líka gaman að fylgjast með því hvað keppnunum verður betri og betri með árunum. Það alveg ótrúlegur metnaður í nemendum og við eigum bara virkilega flotta kennara og nemendur sem að leggja sig alla fram við að undirbúa þetta á sem bestan hátt. Já. Þetta eiginlega eftir því sem ég tala lengur við ykkur, því meira hneyksli finnst mér þetta vera. Að krakkarnir sem eru búin að vera að hlakka til og hefur búin að æfa í vetur sitt prógram, það er íslenskt frumflutt verk eftir hverja aftur? Eftir Þuríði Jónsdóttur. Já, einmitt. Og það nú eitt sem að kollegar okkar erlendis öfund okkur nú svolítið af, að frá fyrstu keppni hefur alltaf verið keypt nýtt íslenskt tónverk. Já, það er nefnilega það. Og því hefur verið svona skipt á milli flokkana. Já. Og þetta er alveg æðislegt og meir sér, við höfum leitað til tónskáld okkar, við höfum leitað til jazzista af því að innan námskrár á að vera hægt að leika mismunandi stíla tónlistarinnar. Það var til dæmis skemmtilegt uppbrot að fá eitt svona flott jazzverk inn og þetta bara skiptir okkur miklu máli og þarna söfnum við upp tónlistarsafni píanóverka sem að, Svo líka áhugavert hini flokkarnir af því það sami verk fyrir 1 flokk af 4. Þeir þurfa líka að spila íslensk verk þannig að þetta líka svolítið svona hvetjandi til að við heyrum þessi íslensku verk sem kannski of lítið flutt þannig að þarna heyrum við mjög mörg þeirra. Já, ég veit ekki alveg hvernig maður á að geta sparkað í rassin á stjórnvöldum af því að það hneisa að það þurfa að fresta þessari keppni. Eru þið vissum að hún fari fram í haust vegna þess að þetta er frestun og frestun ofan? Við erum náttúrulega alls ekki viss en við ætlum að halda í vonina. Við vonum að það verði breyting þarna á og það hefur bara skipt okkur virkilega miklu máli að hafa mennta- og menningarmálaráðuneytið í gegnum öll þessi ár með okkur í þessu verkefni af því að það styrkjamál á Íslandi eru bara flókin fyrir svona hópa. Það ekki auðsótt í fjármagn til að standa undir svona verkefni. Mér finnst þetta líka svolítið dapurlegt vegna þess að það ekki eins og þessi stórir peningar í stóra sammenningunni. Þetta ekki bara nokkra milljónir? Já, það svona heildarkostnaður kannski millið 3-4 milljóna. Þetta ótrúlega lág fjárhæð. Þriðja hvert ár. Hvaða rugl þetta? Já. Ég bara skil þetta ekki. Og svo náttúrulega líka á Íslandi það erfitt að sækja styrki til fyrirtæki og það hefur komið hver neitunum á fætur annari og þetta bara stór vinna. En ef einhver einkaaðili sem bara að horfa á okkur að hlusta á okkur núna og segja þetta hneyksli, ég á 3 milljónir, ég ætla bara að styrkja þessa keppni, orðið þú seint að halda hana? Er þetta endalega ákvörðin að færa hana til hausins? Við erum búin að færa bókun á sal. Þetta var líka spurning að halda standard á keppninni. Það skiptur okkur máli að hafa þessa fallega umgjörð sem við höfum haft í salnum í Kópavogi. Þarna eru nemendur að spila á frábær hljóðfæri og fá gest í sal. Það hefur mér sér komið til tals að færa þetta inn í sal í tónlistarskóla og það kannski bara annað. En þið vilja halda góðan standard? Já. Ég var ég búin að vera að undirbúa mig fyrir þetta viðtal að googla og svona og eitthvað árið þá voru þetta bara erlend nöfn og virðist vera fólk sem koma utan í dómnefnd. Það hefur verið fenginn alltaf erlendur aðaldómari og 4 íslenskir. Er það til að koma í veg fyrir persónulega skekkju hlutregni? Já. Og ein keppni hefur verið með 3 erlendum dómurum. En við höfum reynt að aðlaga keppnina að okkar umhverfi.
Já, við kannski við erum ekki með mörg kannski undraböð til að fara upp í hæsta standard eins og við þekkjum úti. Nei. En þetta er alveg ótrúlega mikilvæg keppni á þessu ferðalagi. Við eigum marga nemendur sem að taka þátt í keppnum erlendis. Já. Og þetta er bara mikilvægt skref þangað. Já. Varst þú undrabarn? Nei, ég myndi ekki segja það. En ég byrjaði ung að læra á píanó. Ég held ég að vera 4 að vera 5 ára. Já. Og þegar þú vannst þinn flokk í EFTA, hvað ár var það? 2006. 2006. Ef þú manstu, þú ferði aftur til þessa ferlis þegar þú byrjaði að æfa og svo komstu fram og þetta gekk alveg frábærlega og þú vannst. Ég var reyndar í öðru seti. Öðru seti. Skemmtilega að hafa það á hreinu. Já, þú ert velun að hafi samt, eða síður. Var þetta bara gleði, var þetta bara jákvætt eða var þetta líka einhver svona spenna og neikvætt eða? Já, mér fannst þetta aðalega bara jákvæð upplifun, ég meina ég hefði náttúrulega auðvitað vilja vinna örugglega á sínum tíma, sko, þetta var hart barist en samt fannst mér ekki skipta neinu máli, sko, og ég fekk rosa bara mikil rós og mikla hvatningu. Já. En ég held að sé alveg kannski smá áskorun, sérstaklega þegar maður er á háskólastigi, að vera að fara í gegnum þetta ferli bara með bestu vinum sínum, skilur að sjálfsögðu, á einhvern veginn, þetta þarf að vera svolítið jákvæð samkeppni, sko, líka. Já. Ég held að sé mjög mikilvægt að ég nú sagt það við nemendur að þeir eiga ekki að fara í þessi keppni til að vinna það. Nei. Þeir eiga að fara í þessi keppni til að bara ná sínu besta, reynslu og geta. Já. Af því að svona keppni, hún segir vel ekki endilega heldur einu sinni hver er bestur. Nei. Það auðveldar að mæla það ef þú ert í keppi í hástökki, hvort það var Jón sem að stökk hálfum sentimetra hærra heldur en Pétur, sko. Já, það er akkurat málið. Þetta er svo hlutdrægt mat svona þannig, sko. Já, og þetta er og þetta dagsforma einhverju leyti, er það ekki? Jú, það getur skipt máli líka. Kannski ekki öllu máli, það er nú yfirleitt. En kannski undirbúningur sem skiptir mestu máli yfirleitt. Ég fór í framhaldi bara strax af þessari keppni, inntökuprófi í Royal College of Music. Já. Og þetta var náttúrulega frábær undirbúningur líka fyrir að vera í toppformi í því inntökuprófi og ég flög þar inn. Já, flögst þar inn. Já. Einhver var að segja mér að skólagjöldin þar væri bara 5 milljónir núna yfir veturinn. Já, þau eru mjög há en þau hafa vissulega alveg hækkað og það er ekki kannski alveg að hjálpa okkur með Brexit og svona, sko, en maður fekk einhverja styrki og þetta hafðist. En var ekki gaman í Royal College? Jú, bara mjög skemmtilegt. Já, trúi því. Mikil upplifun. Og eins og þú segir, það er ekki endilega að þetta hefur hjálpað þér mjög í þeirri ákvörðun að verða atvinnumanneskja í músík og kennari eða svona styrkti allavega. Ég reyndar svona kannski var að ljúka háskólanámina heim og leiðin út í mastersnám þegar ég tek þátt í keppni, sko. Þannig að ég held ég að svo sem kannski verið búin að ákveða það fyrirfram. En svo er ég líka búin að vera með nemendur í keppninni allavega síðustu 3 eða 4 keppnum, sko. Þannig að eins og Kristín sagði áðan, sko, þá er þetta bara mér finnst þetta að vera hátíð og þetta snýst stela svolítið áskoruna að vera með og fylgjast með hinnum líka. Sko getum við ekki alveg bara af því þetta er bara við 4 að spjalla, það er enginn að horfa á okkur að hlusta, en bara svona okkar á milli getum við ekki alveg bara má ekki segja það uppátt að þetta er virðingarleysi við málaflokk eins og tónlistarkennslu og bara þessa efnilegu krakka, er þetta ekki ákveðið virðingarleysi að hvernig er gengið fram núna? Mér finnst einhvern veginn þetta benda til þess að þetta sé ekki ofarlega á forgangslista. Já, og það er nú margt sem í gegnum tíðinu sem manni hefur fundist benda til þess að við séum ekki ofarlega á forgangslista. Við getum nú alveg tekið launamáli, ég sé nú hérna hjá þeim í leikhúsinu. Ég held að við sem alveg á par við leikarana, sko, þar, og ég man nú bara eftir því að ég var að byrja að kenna, sko, fyrir held ég meira 40 árum. Þá man ég alveg eftir því að ég var svolítið hissa þegar ég komst að því að nemendur sem voru hjá mér í menntaskóla og fóru í sumarvinnu, þeir fóru með hærra kaup í sumarvinnu heldur ég var með sem tónlistarkennari. Hvað ertu að segja? Með háskólagráður. Ég veit ekki hvort þetta hefur breyst. Nei, og eins og ég nefndi í spjallinu á það líka að einu sinni voru 2 starfsmenn í menntamálaráðuneytinu sem voru námsstjórar í tónlist. Já. Það er engin slíku til núna. Nei,
Þetta mjög áhugavert. Það var svona uppgangur og metnar í gangi á einhverjum tíma og svo eins og bara, þetta svona kannski eins og með húsi, þú byggir fínt hús og allir segja þetta flottasta húsið eða félagsheimili kaupir flíil, flottasti flíilin á landinu. Þeir svo líða kannski 20 ár, flíilin ekki mjög góður, húsið þarf viðhald og ég held að þurfa að svolítið huga þessu og mér svolítið ofal í huga líka menntun tónlistarkennara. Ég finnst henni ekki nóg að henni staðið. Ég var að segja það eins og þess. Og við erum að eldast hérna stjettin. Já, gæti verið að mynda smá gat á milli vegna þess að mínar upplýsingar segja mér að mjög margir þekktir frábæri tónlistarkennarar séu að nálgastu tímamót að hætta. Nægt fólk til að taka við það? Nei, ég held að sé skortur. Og já, ég held það. Já. Þannig að við erum að lesa greinar þar sem að klemst pólitíkusar slá sér upp á því hvað allt sé stórkostlegt hérna og við erum stolt af Víkingi Heiðari ekki síst sem að með glóðvolk Grammy-verðlaun einmitt fyrsti vinningshafi í EFTA-keppninni árið 2000 en þetta orð og þegar kemur að efndum og þegar kemur að fé og þegar kemur að þessu viðhaldi eins og þú nefnir þá svolítið hólur hljómur. Já, ég hef þá skoðun að það þurfa að gera miklu meira í það að kenna, að þjálfa kennar til að kenna. Já. Svona einhverjir pínlitli kursar í kennslufræði, þeir duga voða skamt og ég segi þetta reynslu, ég hef kennt kennslufræði í Listaháskólanum aðeins. Já. Og tilfinningin var svo að þannig maður bara rétt að snerta efsta partin á ísjakanum. Bara rétt að klóri yfirborðið. Því að þetta mjög yfirgripsmikið fag og það vissulega það hefur mikið gerst síðan fyrir 20-40 árum og það ætti að vera mikil framfram í þessu fægi og mér finnst raun og veru ég sé alltaf svolítið líkindi oft með því að vera píanókennara og að vera læknir. Aðalega minnurinn sá að þó við stöndum illa, það deyr enginn. Það er enginn fyrir mjög tilfellinu tjóni beint nema þá kannski það að hann getur ekki lagt fyrir sér tónlist seinna meir ef ekki vel að kennslunni staðið. Og það sem Ertu þú að segja að þetta sé svo brothætt og viðkvæmt samband? Já, það getur verið það þarf bara ákveðna þekkingu til þess að kenna nemendum á barns- og unglingsaldri og það er alveg þekkt að það er þessi ár sem að skipta mestu máli på framhaldið. Já. Þú ert náttúrulega stofnandi ásamt Lilju konunni Allegro. Jú. Og hefur náttúrulega verið leiðandi og ráðandi í þessum heimi á meðal fleiri auðvitað og ég verð bara að nefna það til söguna, mér finnst það svo merkilegt að þegar þú fórst til Bandaríkjanna að mennta þig, þá lærðir þau hjá Ruth Nemanda Rachmaninoff. Já, það er skemmtileg tilviljun. Það var fljóðið. Bara það gerir þig rosalega merkilegan mann í mínum huga. Finnst ykkur það ekki áhuga? Jú, hvað stutt yfir í Rachmaninoff? Já, mér gaman að því. Ég held að gera mikið merkilegur fyrir vikið saman. En hvernig var Ruth sem kennari? Hún var mjög sérstök, hún var svona barnsleg hún misti náttúrulega svolítið af sínu eðlilega uppeldi sem barn Af því að hún var prodigy? Hún var svona svolítið barnsleg, en hún var mörgurinn streng og hún var með svona gammaldags aðferði með taktmæli og mjög ákveðin og margt sem ég læri hjá henni sem ég mat miklu meira eftir ég löngu fann frá henni sem að gerist oft. Þú kannski veist að það er ennverð að byrta YouTube myndbönd með henni er ekki 99 eða er ekki 99 ára gömul? Nei, hún er orðin 100 ára. Er hún orðin 100? Já, hún er orðin 100 ára. Og 98. og 99. aldursári þá var hún ennþá að spila og jafnvel eitthvað því var tekið upp. Það var nú farið svolítið að hægja á þessu hjá henni. Eru einhverju sambandi í dag? Nei, ekki mikið. Það var alltaf farið jólakort á milli og svona, við reynda að halda einhverju sambandi. Já. En ég bið ykkur afsakað þennan útúrdúr, mér finnst þetta bara alveg ótrúlega merkilegt. Ég ætla að skjóta því líka þessi sem við vorum að tala að sambandi við börnin, það ég er nú að lesa núna bók
hvernig maður lærir, hvernig maður þarf að æfa sig til að ná mestum árangri. Já. Og það talað mikið heilarannsóknir. Já. Og það vekur náttúrulega athygli í bókinni að það mjög margar rannsóknir þar sem vísaði rannsóknir á íþróttamönnum. Það virðist að vera gera miklu fleiri rannsóknir á íþróttamönnum hvernig þeir æfa sig heldur en hvernig tónlistamenn æfa sig. Já. Ég veit ekki hvort það Nei, hvernig og svo er annars ég vil koma líka. Það talið að við vitum að fyrstu 3 ár barnanna skipti höfumáli í allum þeirra þroska. Og ég hef einhverstað lesið að tónlistarhæfileikar þeir eru að þróast fyrstu 7 árin. Tónlistarhæfileikanir. Eftir 7 ára aldrin þá ertu bara að auka færni þína. Þú ert ekki að bæta við tónlistarhæfileikana. Því þeir eru að myndast á þessum fyrstu árum. Bara fyrstu. Svo var gott að læra á píano líka eftir maður úr 60. Þetta hjálpar Hjálpar heilanum. Og það er bara alltaf að koma fram fleiri rannsóknir sem sýna hvað þetta er gagnlegt fyrir allt líf okkar. Já. Og það er ótrúlega hvað eru mikið af flottum tónlistarmönnum sem að hafa staðið sér óbærslega vel í skóla, jafnframt að við verðum svona ströngu námi. Já. Og það er líka gaman þegar maður fer yfir listana það sem hafa unnið, það er mjög margir sem hafa lagt fyrir sér tónlist. En þarna sá ég líka eina stúlku sem ég hitt daginn og hún ætlar að vera heilaskurðlæknir. Já. Ég held líka að æfingin sé svo góð. Þetta kennir þér nemendum svo margt. Já, gerir það. Og þetta bara gefur góðan grunn á svo margan hátt. Já, ég er deildarstjóri í menntaskóla í tónlist og ég get alveg sagt að þessi hópur okkar af nemendum, þetta eru bara framúrskarandi ungmenni. Já. Þau eru alveg ótrúlega krakkar og eins og Kristín kom inn á að þau eru nú alveg mörg í einmitt læknisfræði sem að hafa útskrifast frá okkur nýlega. Já, þannig að og það er kannski einmitt svolítið sorglegt að þetta er svo flottur hópur að það sé ekki hægt að styrkja þetta og láta svona starfsemi gangu upp og svona keppni. Ég held þetta hljóti að mér langaði að koma aðeins inn og með stjórnvöldin og ráðuneytin. Þú veist, mér finnst bara eins og þetta hljóti að vera einhver misskilningur Þú veist, eins og þau bara viti ekki alveg, þú veist, það sé ekki hægt að ná til þeirra eitthvað, þú veist, af því að þetta er bara svo ofboðslega skrítið að þetta skuli ekki vera að gangu upp, finnst mér. Svona rótgróið hjá okkur líka. Þetta er náttúrulega Það er svolítið eins og allt þetta tímabil með ríkisstjórnarskiptum hafið svona áhrif að málið látið bara dala tilbaka. En þetta er náttúrulega make sense og maður notið vonda íslensku sem þið eru að segja að ægin sem fylgir því að verða framúrskarandi við hljóðfæraleik er náttúrulega gríðarlegur og hlýtur að nýtast í ýmislegt annað ef maður ákveður að fara ekki þá leið að verða atvinnumaður í músík og það er margt sem alls konar rannsóknir sem benda til þess að þér gangi bara jafnvel betur í skólanum ef þú ert að læra á hljóðfæri líka þannig að það er ekki að taka frá heldur þetta er að bæta við börn er að virka einhverjar stöðvar og ná því mesta út úr sjálfum sér. Það er kannski ein leiðin til þess að ná nýjum skilningi hjá stjórnvöldum af því við erum alltaf að meta alla hluti núna verið stöðra í einhverju efnishyggju og einhverju verallu og einhverjum peningum. Ef þið getið farið niður í ráðuneytið og sagt tónlistakrakkarnir okkar að verða frábæri læknar og verða geggjaðir fyrir heilbrigðiskerfið þá kannski fáið þið meiri skilning. Ég heyrði nú einu sinni þá sögu að ástæði fyrir hvað Finnar veru góðir í PISA-könnunum kemur vel út nefndu þeirri í PISA-könnunum. Það væri svo rosalega tónlistakenslu á leikskólastíðinu hjá þeim. Já, áhugavert. Ég veit ekkert hvort þetta er satt að ég get alveg trúað þessu þeins. Finnar eru með mjög sterkt tónlistanám Já, ég veit En við höfum það ekki orðið svolítið vör við það í seinni tíð Nú er ég aðeins komin út í aðra sálma kannski heldur en ég boðaði ykkur hér að Rauðaborðinu en ég mani þegar ég var að vinna á fréttablaðinu þá var ég að skrifa einhverja fréttir að skilningur stjórnvalda á mikilvægi tónlistarskóla ekki síst á höfuðborgarsvæðinu Reykjavík þetta væri orðið svona ég veit ekki hvernig ég orða það ég var að ræða við fulltrúa Pírata í borgarstjórn og hún var að tala bara skóla hljómsveitir og hópspilun kæmi að miklu leyti staðinn fyrir það að leggja áherslu á einstaklingsmiðanám og einstaklingskennslu og ég hugsaði bara með mig, hvenær breyttist þetta? Má ekki bara segja að þið séu svolítið í vörn, gagnvart
gagnvart því að það sé almennu skilningur að einstaklingsmiðað tónlistarnám eigi að vera fyrir alla og skipti mjög miklu máli? Þetta náttúrulega bara gott nám og bara við erum enn í dag með frábæra kennara í faginu og ég til dæmis get samt sagt að ég sakna svolítið að maður tekur eftir hjá nemendum til dæmis það sem að tónmenntakennsla ekki þeirra grunnskóla bara börn í dag kannski fara minna í söng og texta sem að var áður hefur mikil áhrif á bara svona virkni þeirra og bara þáttöku til dæmis í tónlistarnáminu og maður tekur eftir sko hvaða skólar sinna þessu vel og það oft alveg bara í sumum skólum eru tómstundastarf byggt upp með tónlistarkennslu þáttöku í samspilum og fleiri sem gefandi fyrir krakkana þannig að þetta skiptir allt máli Þetta sko, ég tekið eftir því þegar ég fyrir tónleika að sjálfur að sko, þú ert ekkert að sjá fátækustu fjölskyldur höfuðborgarsvæðins þannig í áhorfandasalunum þetta er að einhverju leyti orðið örlítið stjættaskipt vegna þess að þetta kostar svolítið fyrir heimilin þannig að það segir okkar pólitísku vilji fyrir niðurgreiðslum hann er heldur minninni í dag heldur en var alltaf þegar ég var að læra á píanó 1970 og eitthvað í Mývatnssveit í rauninni má segja að ég sé jafn gamall tónlistarskólanum þar og það verður þessi rosalega stemning að það nánast hvert einasta barn í sveitinni sem að læra á hljóðfæri. Já. Og það þannig í sumum skólum það stór hluti úr bekkjum sem eru í tónlistarnámi. Til dæmis starfa ég í einum skóla sem býður upp á tónlistarkennslu inn á skóladegi og þar hefur til dæmis í gegnum árin verið ótrúlegur fjöldi nemenda sem hefur verið í tónlistarnáminu. Já. En viljið þið koma inn í þetta eitthvað? Og annað kannski sem að mér langar líka að segja eins og varðandi með ráðuneytin að nú til EFTA, við fengum til synjun hana frá menningarráðuneyti og eina ástæða nefnd var að við hétum píanókennarafélag. Að þetta þetta kennara væri eiginlega að vísa okkur yfir í önnur ráðuneyti. En nú þannig að við erum með nemendur á háskólastigi, á grunnsstigi, á öllum þessum skala og það eiginlega ógerlegt fyrir okkur að vinna þetta með því að vera að hoppa milli margra ráðuneyta með þetta. Svona, við erum að leitast eftir að einhvert eitt ráðuneyti taki við. Já. En ég að gera of mikið úr því að þið séuð í vörn í þessari stöðu? Nei, ég held nú ekki sko, en okkur hefur kannski sumulítið tekist nokkuð vel til í vörninni eða allavega þegar maður horfir til Norðurlandana, maður hefur heyrt alls konar sögur hvar hefur verið að stytta kennslutíma niður í 20 mínútur eða korter og alls konar svona og þá hafa kannski, ég held að viðbröðum því hafi orðið síðan á endanum þegar lágferðir allt í myndi vanta þjálfa fólki í sinfóníuhljómsveitinni, þá var verið að gera einhver svona skóla fyrir ofur hæfileikarík börn og eitthvað svona sko komað upp þannig, safna saman einhverjum sem það ekki þessi menti fyrir alla sko. Þá það svolítið farið fyrir bjöð, þetta bara eitthvað smakk. Það sem held ég að gerst einmitt í Danmörku og Svíþjóð að það engin námskrá fyrir yngri eða þú veist, bara fyrir nú fer kannski í háskólanámi eða eitthvað svoleiðis og einkatímanir eru mjög stuttir þannig að fólk þarf að kaupa sér bara, þú veist, einkatíma hjá einmitt þeim sem í sinfóníunni eða professional fólki og þá þetta náttúrulega orðin ennþá meiri stéttaskipting sko, þegar það þarf að fara að borga fyrir hvern einasta tíma til þess að koma barninu inn á þann stað að það geta oft möguleika í þessu fagi. Ég held að líka til dæmis eins og með skólan við eigum æðislega tónlistarskóla á Íslandi og það einmitt í samanburði við Norðurlöndin hefur verið svolítið magnað að sjá það og þau líta upp til okkar og bara vá, hvað þið bara hafið lengri kennslustundir, getið sinnt kennslunu með öðrum hætti og það verður bara meira úr náminu. Já.
ok, það gott að heyra. Ég ætla aðeins að leiða aftur talið að þessari blessuðu keppni. Það var mér að kenna við fólum þennan útúr, ég beðist afsökunar á því. En hérna, hún Arndís Björk Ásgeirsdóttir sem var í hópi stofnenda þessara keppni árið 2000 þegar hún fer af stað. Hún hefur, ég átti smá samskipti við hana og hún hefur sko líka bent á umfram það sem kannski við höfum verið að ræða hér að það er svo gott að þurfa ekki að fara út fyrir landsteinana til þess að taka þetta skref að taka þátt í svona keppni, að geta gert það bara hér á heimavelli. Það er svo sem alveg ferðalega að fara frá Fáskrúðsfirði til Reykjavíkur en það samt aðeins minna vesen heldur en að fara til útlanda og hérna þetta kannski eitthvað sem að mætti nota meira í þessu samningatali við stjórnvöld og hérna svona til þess að koma í veg fyrir það að keppnin verði hálfgert olnbogabarn eins og mér sýnist augljóslega hægt að lýsa henni í augnablikinu. Þetta náttúrulega, ég tek alveg undir þetta og líka annað, nú hefur til dæmis félagið staðið í því að vekja athygli á sér á landsbyggðinni og við viljum fá fleiri þaðan til að vera með okkur til dæmis í keppninni og það líka það sem að veita mikla ánægju að hérna, sjá alla safnast saman. Þetta er bara hátíð í þessa daga sem að keppni stendur yfir. Hvað þetta margir þáttakendur? Sko, flokkarnir eru 3, getið þið kannski aðeins farið yfir? Flokkarnir eru 4 í dag. Já, þeir eru 4 í dag, afsakaðu. Getur aðeins farið yfir sko, þessa flokka og sagt okkur hve mörg heimili þetta varðar? Já, sko, eins og fyrir keppnina sem átt að halda núna í haust, þá voru milli 30-40 keppendur skráðu til leiks og það var vel jafnt svona milli flokkana. Þannig að það var ótrúlega gaman að sjá það og það var yngst? Yngst 10 ára og yngri og það í rauninni hugsað sem svona styttri leika kannski 2 verk og svona undirbúa sig, pröfa, taka þátt í svona keppni hérna heima. Svo voru fyrsti flokkur, annar flokkur og þriði flokkur. Það elsti flokkurinn 25 ára og yngri og svo þetta alveg niður. 19 ára og yngri annar flokkurinn og 14 ára og yngri fyrsti flokkurinn. Búið þið yfir upplýsingum hvað yngsti píanóleikarinn gamall sem hefur komið fram frá 2000? Ég ekki alveg viss. Nei. Hann sennilega ekkert mjög gamall. En þau geta verið þau geta verið mjög ung. Ég hef séð alveg ótrúlega efnilega píanóleikara mjög unga. Já. En það líka gaman og þau líka líta á þetta sem spennandi hlut og líta upp til þess að geta svo, og eins og hefur líka gerst í keppninni að kannski einhver tekur þátt í fyrsta flokki og eftir 3 ár í öðrum flokki. Já. Og það virkilega gaman. Þau hafa metna til að reyna á sig. En þetta krefst alveg mikils undirbúnings og til dæmis varðandi styrki og annað að þú þarft að hafa það með vissu í góðan tíma fyrir svona keppni. Það verið að bóka húsnæði og það kostnaður sem fylgir þessum sem þarf að vera fyrirfram vitaður að sé í húsi. Ég á strák sem æfir handbolta, hann hefur orðið Íslandsmeistari, ef það væri ekki keppni, ef það væri ekki þessi barátta, þá efast ég að hann myndi nenn á æfingar. Við héldum nú síðustu keppni í ljósi COVID-veikinda, en við sendum hana út á netinu og það kannski bara spurning til ykkar hvort þið lýsið í beinni eftir keppni. Já, það ekki að færa til fréttatíma. Eins og íþróttaleik. Já, færa til fréttatíma, góðu punktur. Það verður góð auðlýsing fyrir okkur. Já, einmitt. Aldrei það nú mikið mál að gera það þegar og ég bara hvet ykkur. En eigum við að skilja á bjarsinu nótum þótt þetta sé svona frekar ömurlegt að aftur þurfum við að fresta eftir keppninni. Það er náttúrulega ömurlegast fyrir börnin sem hafa verið að... Þetta lang erfiðast fyrir krakkana sem að undirbúa sig svona vel fyrir keppnina. Ég trú ekki öðru en það einhvern veginn leyst úr þessu, sko. Það verður leyst úr þessu. Við horfum bjartsýn áfram. Ef það verður leyst úr þessu,
þetta þá í október sem við erum að... Það hefur verið að hugsa svona mánaðamót, október, nóvember. Ekki seinna en í miðjan nóvember upp á að bara, Og þetta færi þá fram í Ísalunum? Það er stefnan. Og eru þið jafn flott umgjörð eins og getur orðið? Það er bara nauðsynlegt líka til að krakkarnir upplifa þetta alvöru. En ætti ekki stjórnvöld að borga sérstakar miska eða skaðabætur og ætti þetta ekki að vera tvöfalt velir í keppni heldur en hún hefur nokksunni verið. Þetta er óbyrt tala minni hálfu. En ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Það búið að vera mjög upplýsandi fyrir mig að heyra í ykkur og ég vona að það sé eins með ykkur áhorfendur og hlustendur aðeins að rifja upp hver hafa hér verið að ræða þessi mál við mig. Ólöf Jónsdóttir, þú ert formaður stjórnar EFTA, takk fyrir komuna. Takk. Kristinn Örn Kristinsson, hvað er langt síðan þú hófst píanókennslu? Það eru ábyggilega 40 ár. Eða eitthvað svona, cirka. Og þú ert enn að fá... Ég er ekki fljótur að regna í hugunum. Fáum við að njóta kraftið hana lengur? Já, eitthvað. En það er svona tíminn í endó eins og maður segir. Já, ok. Smá. Ég sé bara við ykkur bæði takk fyrir þjónustuna. Og Birna Hallgrímsdóttir, þú ert nú ung manneskja. Þú er nú bara rétt að byrja. Já, ég er búin að kenna í 15 ár held ég. Núna. Já, þó 15 ár. Fyrrverandi nemandans Kristins. Já. Þið eruð í mínum huga rockstjörnur. Og ykkar vinna skiptir gríðarlega miklu máli. Takk fyrir framræðið. Takk fyrir. Og við förum yfir í aðra sálma. Ekki fara langt. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, það komið að leikhúsi. Í Borgarleikhúsinu á Stórasviðinu er verið að setja upp sýningu sem heitir Árið án sumars. Þetta er nú ekki Borgarleikhúsi sem þetta heldur Marmara börn, sem er leikhópur og 2 þessara barna eru hingað komin. Það er Sigurður Arend Jónsson og Saga Kjellúf Sigurðardóttir. Velkomin. Takk fyrir það og góðan daginn. Góðan daginn. Þetta á ekki að vera svona venjuleg sýning að það? Nei, þetta er alveg svona óöðbundin leiksýninga að mörgu leyti. Þetta er eins og þú segir samstarfsverkefni á milli okkar og Borgarleikhússins. Og það eru nú komin inn 3 ár síðan að við hófum þetta samtal við Borgarleikhúsið, sko. Þessa sýningu? Já, þetta verkefni, já. Og loksins fundi við slott hérna á Stórasviðinu. Já, bara við frumsýndum núna fyrir viku síðan á sunnudaginn. Nei, á laugardaginn sé ég. Það var á föstudaginn. Það skiptir ekki máli. Rúmlega viku síðan. Já, þannig að við viljum nefnilega endilega hafa þessar sýningar á Stórasviðinu af því að þær eru óhefbundnar. Af hverju? Já, því að við viljum taka okkur pláss sem sjálfstæður leikhópur sem að býr til óhefbundna sýningar og það hefur bara verið kannski svona óskrifu regla, það er ekki búist við mörgum áhorfendum og þess vegna eru sýningarna settar í bakrými, hliðarými, litlu sviðin og við erum bara svona að ögra þessum viðteknu venjum bæði að því leyti og líka með svona, já, efni og formati sýningarinnar. Þannig að Stórasviðið er heimavöllur fyrir svona tiltekkileikhús sem þið eru ekki. Já, en þið viljið vera heima hjá þeim. Þannig að það er hluti af verkinu að vera í starfsstofunni. Í starfsstofunni, já. Já, svona koma svolítið. Já, akkurat. Á þess að beygja undir reglur starfsstofunar. Já, einmitt, akkurat. Sko, það hefur verið okkur mikilvægt að einmitt svolítið mæta á þennan heimavöll eða gera hann að okkar heima bara síðan við hófum okkar vegferð sem þetta kollektív sem við erum Marmarbörn. Við vinnum saman í samsköpun, erum 5 listamenn sem vinnum saman sem höfundar, deilum höfundaverkinu og við hófum að vinna á þennan hátt fyrir nokkrum árum síðan. Það er eftir að verða áratugur bráðum síðan við gerðum það, en það svona varð okkur svona til haps þegar við vorum að byrja. Við fengum flott tækifæri til þess að vinna saman í dansleikhúsi í Þýskalandi og var sem sagt boðið að setja þar upp eftir umsóknarferli og þau studdu við
bakið á okkur í þessar ævintýramennsku okkar að ætla okkur svolítið stóra hluti og við vorum að fást við hugmyndana að flytja fjöll, þess að ráðast á eitthvað ómögulegt og ráðast á eitthvað sem svona einu númer og stórt kannski og vorum svolítið að vinna með það sem konsept. Við vorum 5 ferðalangar sem ætlum að leggja af stað í eitthvað hálf ómögulegt verkefni og ævintýri og kanna í leiðinni bara hvað samsköpun getur verið og hvað það merkir að fara saman í gegnum áskorun og að það svona kannski gæti skilgreint kollektífið á einhvern hátt. En við sem sátum í salnum sko, við erum með líka. Já. Þannig að þið verða að gera eitthvað fyrir okkur. Já. Eða eigum við bara að horfa á ykkur í samsköpuninni? Já, nei, ég meina síðan náttúrulega verða til hugmyndir og verk upp úr þessu og við kannski, af því að við vitum að við erum að vinna mjög abstrakt, að við reynum nú samt einhvern veginn að temja þennan villing sem að við vitum að verki verður og að hafa þetta í rauninni eins aðgengilegt og kannski við getum haft það þó að þetta sé að mörgu leyti og að mörgum finnst þetta mjög óaðgengilegt dót, við vitum það alveg sko. Já. En af hverju það að fólki finnst þetta óaðgengilegt? Það náttúrulega bara því að, já, fólk vantað annarri já, það kannski bara sögumennsku? Já, vant þessu dramatíska leikhúsi þar sem að það verið að segja sögu það var svona ekki dramatíkin eða okkur? Nei, ég verið að tala um svona kirkjuklukkum og það allt svart og rautt og það líkist það og ég bara hef aldrei séð aðra eins dramatík skellt á svið bara. Já, algjörlega, já. En það einmitt svona fagurfræði sem við varum að vinna með sem að kemur úr þessum hryllingi sko sem við kannski komum inn á en svona þessi dramatíska uppbygging meina ég þar sem að það er sögu framvinda og fléttur og karakterar og eitthvað svoleiðis sko. Já, við erum með stóru drama með fjölskyldulengar já, nákvæmlega 10 mínútur fyrir leikslok algjörlega og svo hrópar ykkur út í tómið ykkur merkingu verksins og við förum heim með það ef við ætlum að standa okkur betur algjörlega það er ekki svoleiðis hjá ykkur. Já, sko, einmitt, það er náttúrulega svona kannski oft kemur einhver svona krafa það að vera með svona svakalega, ég veit það ekki, sleggjudóma eða eitthvað message sko og við trúum því, eða allavega ég trúi því svona sem listamaður að ef maður leggur upp í eitthvað og treystir innsæinu að þá komi fram það sem þú viljið segja þó að þú segir það ekki berum orðum. Þannig að við bara reynum að fylgja innsæinu og gera hlutina vel og búa til sýningu sem er vel unnin og ég held að fólki mitt kunni að meta það í rauninni að það sjái verk sem er heilstift og búið að leggja mikla vinnu í og þá einhvern veginn náum við að taka árandan með í ferðalag jafnvel þó að það sé ekki alltaf kannski skýrt með orðum nákvæmlega hver merkingin er hverju sinni. En það skipta orð ekkert sérstaklega miklu máli í leikhúsi, þetta er stóru ofmyndin. Bara tala ég af persónu reynslu sko, að ég bjó eins og í Frakklandi að þess að hafa tök á þessu tungumáli. Já. Og byrjaði að fara bara á danssýningar og tónleika og svo skellti ég mig bara á Macbeth því ég veit svona sirka hvað það er og þá fattaði ég þarf ekkert að skilja þessi helvítis orð sko. Nei, það er nefnilega málið. En Kristinn vinnur okkar, hann býr í Belgíu og hann talaði um þetta sama sko, að hann nýtur þess að fara í leikhús og bara hann fær upplifunina þó hann skilja ekki tungumálið. Það er náttúrulega sko, virkni leikhúsins er miklu heldur sko líkamlega áhrifin sem verður fyrir þegar þú deilir rýminu með flytjendum og með hinum sem þú situr með í salnum og sko þessum að upplifa gegnum skinnfærin og sko að þú sem sagt að hugsunin er virkjuð með öðrum meðlum en endilega orðinu sem ég held að þetta sé mitt kannski svolítið til miskilningar og orðið sé nummer 1 í leikhúsinu og ég held að sé það ekki. Það þurfi ekki að sitja og segja alltaf það tala svo óskýrt þegar það er það nú, það er mikið kvartað við því. En við náttúrulega njóttum góðs að ég Jón Viðar kvartað mikið við því. Já, hann einmitt. Hvað er verið framsögnin hjá ykkur, ykkar kynslu leikara hafið týnst? Já, það má vel vera. Heyri bara ekki hvað þið segið fram yfir 10. bekk? Ég þekki það ekki sko, en við komum með mitt sko svolítið úr dansinum af því að það er nú 3/5 hlutar hópsins eru svona með bakgrunn í dansinum
og ég man að sem svona aðli sem kemur með svona leiklistar megin inn í hlutina sko, að þá fannst mér það að vera svo rosalega mikið frelsi einhvern veginn að geta bara farið strax út á gólf sko, það var ekki verið að lesa og spá endalaust í merkingu sko áður en einhvern veginn varst búin að mynda karakterinur, þú bara einhvern veginn fattar það í gegnum sko bara líkamlega tengsl og vera saman út á gólfinu sko og það fannst mér ótrúlega gjöfult í þessu og hefur verið gjöfult í okkar samstarfi að mínum mati að hafa þennan bakgrunn sko, að því að við vinnum svo mikið með þetta og það nú alveg heill kafli í þessu verki sem að gengur bara út af það einhvern veginn að nota líkamann til að sýna sko einhverja stefnur og hvert við erum að horfa og hvert við erum að benda og annað sko, sem á að vera svona mjög draumkenndur og þetta svona. Og strandar tilgangur þeirra senu þar? Að hún hvernig við bendum? Nei, alls ekki sko. Hún hvert við bendum? Sko, við vorum líkamlega vorum að vinna með það að stilla af líkamann og einhverja svona tengingar á milli líkamanna, en þessi sena út af fyrir sig sko, fyrir mína parta þá á hún að vera torræð af því að hún á að vera draumkennd af því að við erum að vinna með svona gottneskan skáldskap að mörgu leyti og það draumar eru mjög sterkt afl í því og eitthvað svona eitthvað sem er hræðilegt af því að þú skilur það ekki fyllilega, þannig að við vildum vinna með tákn og við vildum búa til senu sem að væri svona óhugnarleg á í rauninni öðru leveli heldur en bara einhver hryllingur og eitthvað sko. Við vorum búin að sýna þetta kampi, hrópið og skrimslið og kistuna og svona að skipta svolítið gír og fara yfir í eitthvað sem að væri algjörlega í rauninni, þú veist ekkert alveg hvað er í gangi og þú kannski hræðist það líka sem leikhúsgestur sko, að þú varst einhvern veginn settur í þá stöðu að það mætir bara einhver tákn og einhverju líkamar Svo vorum við líka að leika okkur með örvarnar og bendingarnar og fókusinn sem svona tæki sko til þess að hafa áhrif á hugafar og á líka bara sjónarhorn og við getum líka bara talað sem einhvers konar svona pólitískt leiktæki, bara hvert sjónum okkar er beint og hvert skal hort og þess áttar. Þannig við vorum líka að velta því fyrir okkur, þetta er ekki bara, sko, þetta er vissulega draumkennt og sko er svona svolítið opið til túlkunar og kannski verið að villa fyrir einhverjum og þetta er svona sko svona ekki alveg heilt leiðarkerfi, heldur kannski frekar leiðarkerfi sem er einhvern veginn aðeins að stríða þér, en í leiðinni þá getur við líka heimfært það bara upp á eins og umræðu og samfélagsumræðu og bara hvert leiðarkortin þar og vísbendingarnar sem að einhvern veginn við erum kannski stundum mötuð af eða bara fylgjum í blindni, þannig að það var líka hluti af leiknum, bara velta fyrir okkur þessu að benda sem gjörð. Svona don't follow leaders, what's the parking meters, svona vitnum við í Dylan sem er í bíó. Akkurat. Svona fjallaði ykkur litur þetta, eða var nú bara barma sér yfir því að fólk held að hann. En þetta með, þið talið svolítið það að torrætt, hefur það eitthvað sko tilgang í sjálfu sér? Það stundum getur virkað sko í list svona eins og að eitthvað segja eitthvað svona og svo bætir við á eða ekki. Já. Að þú veist það bara til þess að það sé opið sko, en svo kannski ef maður velti því fyrir sig þá er það náttúrulega svo opið sko. Það er augljós hvað fólki er að gera. Algjörlega, ég meina við vorum alltaf búin að ræða þetta í þaula, þú veist hvað merkingu þessi sena geti haft segi og ég bara einmitt persónulega finnst mér þægilegt að hafa þetta opið, en eins og ég segi við erum 5 höfundar og það eru marga fólk leggur þessa merkingu bara eins og það vel sko í ákvörðu þetta, en ég held líka sko að það getur ekki þá breyst á þessari senu Já, algjörlega sko. Rými ykkur inn í verkinu að fara svolítið eiginlegir. Já, við viljum hafa það þannig sko, að þú getur, og það er sena í byrjun þar sem að hún er hálfspunnin sko, þannig að þú átt að geta bara fylgst með einstaka leikurum á sviði og þú átt alltaf einhvern veginn að geta fundið eitthvað nýtt þannig séð. En það sem ég langaði að segja er að ég held líka bara svona þol kannski áhrifenda sé mjög lítið eða mismunandi getur við sagt fyrir einhverju svona óræðu bara eftir því hvar þú ert staddur í heiminum, að því að það er bara mikið framboð af einhverju efni sem að
það sem að skilningurinn svolítið svona hann kemur ekki strax upp á yfirborðið sko. Þannig að þá minni hér en annars þar. Já, ég myndi nú hef ég ekki talað við marga akkúrat þessa senu sko, en hérna eins og bara foreldrar mínir og fleiri þeim finnst gaman að spá í þessu sko, en þau hafa líka lært það bara í gegnum það að horfa á okkur í gegnum árin að þetta þú veist, maður þarf ekki að skilja allt sko. Já. En talandi bara svona til þess að mjólka þess að senu aðeins meira hérna, bendingarnir eru sko líka á einhvern hátt svona algjörlega kjarnað leikhús. Við erum bara mjög mikið að kjarna vinnun okkar í þessari einu senu af því að leikhúsið og bara sviðslistin og það sem við gerum á sviði hún sko í grunninn þetta bara fókus og fókuslínur og sjónarhorn og við erum að spila bæði með þetta allt saman sem abstrakt tákn en svo þetta líka bara sambönd á milli okkar á sviðinu sambönd okkar við áhörendur við rýmið og við erum til dæmis að ýja að alls konar sko til dæmis aðdráttarafli erotísku aðdrætti að valda samböndum og þess aftar þannig að þetta í rauninni bara mjög strípað leikhús alveg bara í sinni kjörnuðustu mynd þessi örvaleikur. Já, og kemur að einhver leiti mitt bara úr þessari sögu hérna fimmmenningarnir við Genfarvatn. Akkurat. Sem að verkið svo byggt á svona að fleira leiti sko. Eða ekki. Byggt á því eða ekki. Bara algjörlega bara tekið. Varðandi þetta að horfa í svona kjarna og svona, það svona trú á því að ef þú bara kafar inn í miðjuna, að þá kemur sannleikurinn í ljós. Það er ekki alveg gefið, sko. Það er ekki gefið. Stundum bara laukur. Ég ætla að segja það. Ég var alltaf verið hrifin af lauknum í þessi samhengi. Þannig að það er ekki kjarni. Já, kjarnin kannski bara í samsetningunni og í heildinni, sko, í lögunum sem koma saman og liggja saman og nuttast upp við hvert annað, sko. Þar einhvern veginn, einhver kjarni þar. Þetta er náttúrulega ekki val eitthvað tvennt sko, en eitt gætur farið inn í svona kjarna leiklistarinnar og fundið eitthvað þar eða ekki. Eða þú notar bara tæknina og þetta til þess að tjáðu eitthvað. Já, algjörlega. Ég meina þetta hefur einmitt alltaf verið svona stefnum og tjá okkur sko eftir að við fórum í þetta ferðalag með þríleikin sko. Og þetta síðasti hlutið af honum ekki? Já, þetta varð sko eftir sýningu nr. 2 þá sáum við að þetta var stemdi í þríleik sko. Við áttum eina sýningu eftir inni allavega. Og þetta hefur alltaf verið stefnum út á milli svona okkar aðferðafræði og síðan bara leikhúsins bara sem rýmis og sem miðils og svona þær sýningar sem við byggum til hér áður en að við hófum þetta ferðalag, þær voru kannski meira danssýningar bara ef að það var talað á annar borð þá var það sungið það var ekki, það var engin leiktexti þannig séð sko og hann var ekki fyrirferðarmikill. Nei, við viljum ekki hafa hann svona, við viljum nota í rauninni texta bara sem kannski hluta af þessari verkfærakistu og þá erum við að leika okkur með hann bara eins og aðrar áferðir sko. Þannig að hann svona við vorum eins og í sýningunni við erum með handrit og við náum sjaldnast að klára það sko af því að það er bara sá tímarammi sem við höfum til að flytja þetta textabrót sko við bara tíminn bara fer frá okkur sko hleypur frá okkur. Þannig að þessum hugmyndir sem að rata ekki búið sviða, það ánum við alla höfundar. Það er ruslakistan en ég er að tala bara í sýningunni sjálfur, sko, að við erum með handrit sem er, segjum 2 síður, sko, en við höfum bara 15 mínútna tíma til þess að flytja það, sko, í spuna með öðru og stundum náum við bara 1 blaðsíðu, 1,5 blaðsíðu. Við erum alltaf með umræðu hérna. Já. Og það er svona óttinn er svolítið sá að lenda í því að þú endar að vera með umræðu umræðuna. Það þykir alveg botninn á öllu. En stundum er það þannig að það verður að koma einhvern veginn, mál eru bara á þeim staðið einhvern veginn. En okkur hérna þykir það eiginlega að vera botninn að vera með umræðuna. Þið eru svolítið með umræðuna. Þið eru með leikhúsið. Já, herðu, vá. Takk fyrir þetta, kæri vinnur. Við vísum bara í leikrið okkar, sko.
Nei, ég meina, þú veist, við erum bara að gera list eins og við gerum list og ég held að það alveg hægt að koma með einhverja svona dóma eins og þetta sé ekki neitt, skilurðu. En fyrir okkur þá kemur þetta á nákvæmlega sama stað og ég meina einhver listmálari, hann málar málverk, skilurðu. Ég er ekki held að þetta sé ekki neitt, sko. Við erum bara að tala svona, leikhúsið og það er líka vera á sviðinu algjörlega, ég skilði þú vilt að við tölum bara af hverju við gerum þetta virkar á mann eins og svona bara eftir heimsenda stemming sem maður hefur séð áður músikin er bara típist þannig bara óþægileg ég veit ekki hvað kallar þetta dróna sound Jú, það er vissilega myrkur og voði þarna til staðar og sko og einhver hnígnun og það er eitthvað þannig að persónunar eru sko það er það og ég get sagt það að því þetta er ekki fagvægt mannlíf getur við sagt þetta er ekki fullt af von Nei það, já, akkurat sko ég get sagt það að bara narratífan í þríleiknum okkar, bara svo við byrjum þar, af því að þetta er nú loka stikkið í þríleik og talandi þótt við séum sjaldnast að vinna með sko hreina narratífið eða hefðbundna frásagnir, þá er mjög skýr frásögn í þríleiknum okkar og hún er á þann veg að við hefjum leikana í fjöllum og svo bara er yfirborð sjávar að hækka, bara samferða hlýnun og þeirri hnignun sem sagt og sko vatni rís sem sagt upp að fjallstindinum og þá stendur eftir eyja þannig að verk okkar nummer 2 á sér stað á eyju þar sem við ströndum uppi eftir Sindaflóðið Já, akkurat og í því verki sem að hét Eyður og við erum í Þjóðleikhúsinu að þar erum við áfram að skoða bara samfélagið og hvað þýðir að vinna saman í áskorunum nema hvað núna erum við römmuð inni af eyjunni síðan heldur yfirborð sjávar áfram að rísa og núna erum við í loftinu því nú er ekkit land lengur að halda í og þess vegna erum við að vinna núna með sko svona loftkendari þemu eins og veðráttuna og áfram vináttuna og sko fyrstum sinn þá ætluðum við okkur að vinna sérstaklega kringum þemin veður og tilfinningar líka bara því að það er eitthvað svona sem að okkur finnst áhugavert hér í þjóðsálinu okkar hvernig við ræðum tilfinningar og hvernig svona tilfinningar eru sko eitthvað sem við ræðum með því að lýsa veðri og veðráttu og þannig að það var svona ljóðræna uppsprettan að kjarnanum í þessu þriðja verki en síðan bara fljótlega koma til okkar þessi þemu bara hryllingin og voðan sem við stöndum frammi fyrir bara þegar við erum að tala ef við tölum áfram loftslagsmálin og það allt saman og svo koma til okkar þessir fimmmenningar við Genfarvatn fyrir 2 öldum síðan sem eru sem sagt innlyksa vegna veður glundroða var sem sagt mikið eldgos í Asíu árið áður sem að olli svona þessi sumarleysi sumarið 1816 og þessi ung skáld bóhemar 5 verja tíma saman við Genfarvatn og svona í vissum forréttindahjúp af því að aðrir voru bara til að uppskrifa brest og dauða og mikinn voða. Minni menn á Visitors eftir Ragga Kjartars? Já, akkurat, það er bara eitt flott tenging og við erum sem sagt að spegla okkur í þessum aðstæðum af því að vissulega skulum alveg viðurkenna við erum hjúpið vissum forréttindum á Íslandinu okkar góða og sko, maður mæðir ekkert mikið á okkur, við erum bara í frekar góðum málum og lofslæðið er ok. Þannig til að dreigja frá. Einmitt. En maður hefur unni með sko, vinnufélögum sem að segja bara, er ekki bara smá loftslagslínun bara af henni góða á Íslandi, sko, fá smá bara betra sumar og svona. En við hafum sagt þetta, það væri mörg tækifæri í þessu. Já, en þannig að við svona í rauninni lögðum upp með að segja söguna af þessum fimmenningum og þetta voru, Mary Shelley sem að skrifa Frankenstein, fóru sérst í draugasögukeppni eitt kvöldið til þess að drepa tíman. Það er ástæða fyrir skrýmslatna og flera? Já, þetta var Byron Lávarður og Percy Shelley og síðan Claire Clairmont, hálfsystir Mary og læknir Byrons Lávarðar, Dr. Polidori, sem skrifaði síðan þessa vampírusögu eins og við svona kannust við hann í dag. Þessi ungi hæðamaður sem að leggst á fínar frúr.
En já. Ert þú Byron eða? Já, það spurning. Við reynum að komast að þessu í leikritinu, sko. Við kostum á milli okkar hlutverkum og erum að móta okkur við, sko. Já, ég var að spyrja því, sko, hvort það heldist á sama í gegnum sýninguna. Það ekki. Við viljum bara hafa þetta í lausu lofti, sko. Af því að, já, svo við förum ekki eftir í að tala bara umræðuna, sko. En hérna, við erum að leika okkur bara með, þú veist, við erum að leika okkur með leikhúsið bara sem miðil. Það má ekki bara setja punktar? Jú, algjörlega, já, það hefur verið gegnum gangandi, sko, og við hefum fengið kritík fyrir það að vera einmitt svona of naív, en við höfum alltaf fundið... Hvernig þá naív? Að því að við erum bara að leika okkur, sko, og það er ákveðin húmor sem við notum, þú veist, sem svona til þess að smíða sýningarnar okkar, sko. Og það var gaman einmitt í þessar að geta verið með hryllingin á móti, sko, þú veist, að vera með húmor og svona, að því að við svona, já, við erum ekki amatörar en hérna við höfum stundum verið að leika okkur með svona kannski, já, þessa 19. aldar hugmynd amatörinn sem að vara að einhverju, ekki að því að hann neytist til þess, heldur bara að því að hann naut þess að skoða hlutina og rannsaka og hérna og vinna vinnuna sína bara hennar vegna, skilurðu. Þannig að við erum einhvern veginn að leika okkur með þetta, já, þessa leikgleði. Við áttum náttúrulega að slatta svona fólki aðalega sem voru svona rannsaka hitt og þetta. Benedikt Gröndal og fleiri. Og þá þetta eiginlega hugmyndinum að eiginlega hvert okkar getur hérna reynt að skilja heiminn. Við erum ekki að finna fræðingunum það. En það eitthvað svoleiðis í þessu. Já, ég meina, það er svo ótal margt í þessu, sko. Þess vegna er maður svo mikið að tala umræðina, sko, af því að, þú veist, okkur finnst svo gaman að grúska í þessu. En maður er í samtali við áhorfendur. Það eru áhorfendur í salnum. Já, algjörlega. Þannig að einhverju liti, þótt að maður vilji tala rosalega margt, þá er maður í kommunikasjón við einhvern annan. Já. Þannig að er ekkert svona segja, nei, heyrðu, við getum ekki hlaðið þessu ofan á til viðbótar. Það má bara ekki stoppa. Þetta er bara grimm editing sem að fyrir fram, sko. Ruslakarvan er stór. Hún er mjög stór. Það eru 10 verk í þessari ruslakirstu, sko. Ég fylgist svolítið með áhorfendur svona þegar ég fer í, að því að ég er einhvern veginn fulltrúð þeirra hérna við borðið. Já, einmitt. Segð okkur. Já, mér finnst það að vera vel tekið. Hann svolítið skiptur hópurinn, svona. Ég hitti einn eldri mann úti í Hlénu sem var svona fannst þetta eitthvað svona undarlegt. Ég sagði við hann að ætla ekki að kaupa bókina. Ég var að ljúga að vera selt bókin, sko, í sjoppunni. Já. Og það fannst það búið að finna. Hann hefði ekki keypt bókina. Þetta fór bara yfir höfðu á. Já, ég meina, er það eitthvað betra að vera að reyna að höfða til allra? Nei, og svo er líka gaman að fylgjast með áhorfendum þar sem eru boðið upp á eitthvað sem er ekki, ég meina, þú ert ekki alveg, þú ert ekki algjörlega kunnugur. Þá verða áhorfendur oft svona smekir við að ræða. Þannig að maður hittir einhvern í Hlénu og hann bara talar ekkert sýningu. Með það svolítið, en ef maður hefði verið á svona venjulegu stofudrömm með hann, þá hefði allir bara farið beint í. Ég var á heim í Þjóðleikhúsinu og þá var fólki sem ég hitti var að ráða hvert leyndamál fjölskyldunar. Það kunnið þetta alveg. En svo er það ef það kemur eitthvað sem er svona óvænt að þá svona bara við ræðum það ekki. Við áhorfendur við kusum bara að ræða það ekki. Já, en svo við förum aftur kannski að ræða hvað sýningin er, þá að því að við erum svo lítið búin að gera það. Þá er þessi skrimsli, þau voru eitthvað svo hugleikin, sko, af því að við vorum að tala eitthvað sem var yfirnáttúrulegt og þá passaði þessi skrimsli akkurat í það og við vorum einmitt veltaði fyrir okkur, sko, hver er afturgangan í dag, sko, af því að vampírinn er einhver sem snýr aftur frá dauðum og ásækir hérna lifandi og það eru skrimsli núna sem eru að rísa upp frá að þér virtist dauðum, sko. Við heldum að þau væru dauð og þau eru að snúa aftur og þau eru að ásækja okkur, sko. Það er fasisminn og það ég meina, en það er líka, já, bara veðrið sem er að því að við erum, fyrir kynslóðir eru búin að eitra umhverju okkar, sko, og núna bara er náttúrun að snúa aftur, sko. En þannig einmitt, já, fasisminn og náttúruhamfarir og allt þetta. Þú veist, þannig að það eru skrimsli í umhverju okkar sem að einhvern veginn okkur langaði að fjalla en okkur langaði ekki að gera það einmitt
með því að predika yfir fólki og vera með sýningu sem við fjallaðum hérna, þú hefði nú getað gert betur pabbi og ekki keypti annan bíl eða eitthvað svona, heldur að bara búa til listaverk, þú veist, eins og já, og ég meina, ég er ekki eins og þetta fólk gerði þannig. Já, ég meina, það bara skrifaði ljóð og hérna, það skrifaði vísindaskáldskap og þú veist, og þú þarft að hafa auðvitað læsi til þess að skilja allegóríuna og þannig, sko. En til svona læsi og innsæi, þá þarf maður að vera opinn. Já. Því að hættan svo að þú getur fjallað svona hluti og ert ekki raunverulega á innsænið þínu sem manneskja, sem 19. aldar spekingurinn sem er sjálfur að reyna að skilja heiminn, heldur ertu að sækja bara í tilvíðanir í það sem áður hefur verið gert sambærilegt efni. Og þið eru náttúrulega á svolítið svakalegu svæði sem er svona eftir heimsenda stemming, sem er orðið svolítið svona þykk, sko bara birtingasaga, sko. Og sem er svolítið fyrirferðarmikil. Já. Og það er soundið og þau eru með margt í því, það er bjallan, það er svart og rautt, svolítið, ég veit ekki hvað ég tengja við það er reykurinn, þú veist, og það eru spaktískar hreyfingar, af því að við höfum, sko, þetta er svona sem að þið kannast við þegar þetta snýrist kjarnorku. Þá byrtustu við alltaf þannig eftir heimsendi sem eins og fólk sá fólki frá Hiroshima. Já, akkurat. Þannig að þið eru með þetta allt saman, þannig að þið eru að vísa í ansi þykka og langa bókmennta listaheft. Já, ég ætlaði bara að fá örstutt, það kannski fyrir mér, þá er það einmitt viðleitni okkar til þess að gera þetta einmitt aðgengilegt, af því að öllu öðru leyti er sýningin mjög óvananleg. Þannig að ef við myndum líka taka þetta út, skilurðu, hvað, þú veist, í rauninni, þá verður þú bara kannski að spyrja spurningarnar, bara þú veist, var eitthvað þetta sem að tengdist viðfangsefninu á einhvern hátt, skilurðu. Þannig að þetta eru tilvísanir. Það var engin hjálp fyrir áhorfendurna, þú veist, þetta að einhver leyti er þetta samtal líka við áhorfendurna, skilurðu, að koma með vísanir úr bara okkar menningu og menningu samfélagsins. Það sem að það er að koma, ok, ég þekki þetta, en byrju hvað er það að gera við þetta? Já, og þetta er auðvitað spekulasjón hjá okkur, sko, við erum svona einhverju leiti að reyna að sjá fyrir okkur hvað eftir 200 eða 2000 ár, bara ef að, segjum við svo að þessi voði sem einhvern veginn blasir við okkur núna færa áfram að ganga, bara nokkru aldrei viðbót. Sem allt bendir til. Já, akkurat, sko, hvað verður eftir í þessari mannskeppnu, er eitthvað sem að sko okkur getur ennþá þótt væntum. Það er mannskeppnan sem er valdur að þessu. Já, við erum að, sko það er náttúrulega líka... Hún er skrýmsli, sko, er það ekki? Já, sko, skrýmsli er eitthvað sem við höfum skapað okkur, kannski getum við sagt. Við erum sko að spegla líka til dæmis sögnina Frankenstein og skrýmslið í þessu að sko okkar eigin sköpunarverk, að okkar eigin gjörðir eru eitthvað sem er að rísa núna á afturfætunar og ógn okkur. Og það sé hinn ógurlega afturganga í rauninni, okkar eigin sko fortíð, okkar eigin ákvarðanir sem við erum núna þurfum að mæta og bara hvað þá? Ég man ekki hvað ég gerði með Frankenstein drafnum en ekki bara. Hún var Teki, þú ert Frankenstein maðurinn. Já, hann á vist að vera flakki einhvers staðar í grænt við Ísland, en og vampýruna það endaði eitthvað á norðurpólnum einhvern veginn. Það var Frankenstein. Skrýmsli Frankensteins. Herðu, þið eru sjálfstætt starfandi leikhópur. Við höfum svolítið rætt það því að og það er svona tilnýgin á að það endar í einleik niður í Tjarnarbíói með enga leikmynd. Því að það er bara ekki til peningar í það. Og ég tala við fólk sem stendur á sýningum sem sóttu í sviðslistasjóði árum saman og fekk aldrei neitt og gerði það svo bara á sína og það trimmast niður og ég hef stundum verið að ræða að hvort það vanti ekki bara annan sal í Tjarnarbíói því að hann er svolítið langur upp og það er verk sem er verið að sitja hæfir með meiri nálægð þetta er þarna, var ég bara fínt að hafa 70 manna sal þarna, ringsvið eða eitthvað
og það var svona vangaveltunar þá og það var verið að loka, við vorum með Gaflarleikhúsi, þeir mistu sitt sýningarými og eru komnir inn í Borgarleikhúsi og við höfum líka talað um þetta í sambandi við myndlist og svona, það engin listamannarekin rými lengur eftir. Þetta það hefur allt verið flæmt úr miðbænum og Hafnarfirðinum sem Gaflarleikhúsið. Og það þið þekkið umræðina tónlistarsalina, það eiginlega ekkert eftir þar nema bara Eldborg sko, og þú ferði kannski að vera með tónleika þar þegar þú verið 70, þá kannski nærðu að fylla salin, en svona smerri verk þar sem það vantar eiginlega bara svæðið, það vantar gróðrastíðuna sko. Algjörlega, sammála því. Sko við höfum svolítið streyst á móti þessu að eins og við höfum töluðum áðan að við bara sko við þurfum stóru sviðin fyrir það sem við erum að gera okkar list, Marmarabörn, og sko ekki það að einleikur í litlum 70 manna sal getur verið mjög áhrifaríkur og er mikilvægt form líka, en við erum einhvern veginn að bara leita að öðru og kannski einmitt líka bara til þess að ég bara aðeins að fara út með olnbogana og bara minna á að að grasrót og tilraunamennska er bara í blússi. Það er rosalega mikið af öflugu listafólki að vinna í bara til dæmis sviðslistum sem er bara með að gera spennandi hluti og af mikil ástríðu og sko að það skulle ekki vera til hvorki fjármagni, rými eða bara meðvitund þetta. Það er bara frekar svona dapurlegt umhverfið þessa mundir. En þess þá heldur finnst okkur mikilvægt að bara berjast fyrir því að sækja okkur pláss og einhvern veginn ekki hverfa bara einmitt inn í einhver dimm skúmaskota sem enginn kemur. Það er nú eins og þetta er núna í bara öllum listum, þá er fólk kannski á þessu svæði, ekki ykkar svæði, þeir eru svolítið sérstök að vilja tróða ykkur upp á stóra sviðið. En þú ert þangað og ert bara að bíða eftir að verður uppgötuð til þess að fá að fljóta með í stóru kommersial lestinni sko. Sem að þetta á við það er allir að bíða bara eftir að meika það sko. Þetta á ekki síst við í leikhúsinu, það fer allir að meika það. Já, finnst þið það að vera stemningin? Mér það svona eins og að sé, ég tala svolítið þetta, ég man ekki eftir að lifa tíma sem er jafnt lítið svona counterculture eins og það er valkosturinn af því að vera, þú veist, ekki. Og ég náttúrulega komst við Svára sko í svona leifanum að hippatímanu sem var bara stórt yfirlýsingu fyrir það ég ætla ekki að tilheyra þessum heimi sem að þú ert að tróða upp á mig og búa sér til sína eigin raunveruleika. Mér finnst þetta að vera svona minna áberandi bara í öllu. Ég get kannski persónulega bara alveg verið sammála einhvern veginn að mín upplifun er kannski svo sama, en það eru þó svona andspyrnu hópar inn á milli. Ég vil bara minnast á tómarými út í Skeljanesi sem að má ekki opna það því að en samt það er eitthvað búið að tegjast úr því að ég held að þetta er eitthvað bitbein í Reykjavík að hvort að ég byggja eða ekki og hvenær sko, en þau allavega eru bara með sín tilraunakvöld reglulega og þau eigi ekkert að vera neitt meira. Þetta er bara rými fyrir ungt listafólk til þess að koma og prófa allan fjandann sem er bara ómissandi, finnst mér. Og Tjarnabíó eru þetta bara hornsteinn í þessari sjálfstæði sviðslistasenu og er orðið enn svo þröngt það einhvern veginn. Það er þröngt það og það er í rauninni það er svo skammarlegt sko að það sé einu svona möguleiki og það geti einhvern veginn farað á hausinn og það mér átt. Ég held að sé alveg kannski skilningur einhvers staðar hjá borgarstjórn og víðar mikilvægi þessara stofnana eins og Reykjavík Dansfestival og Tjarnabíó og annara aðila sem eru hornsteinn alveg heils samfélags, hornsteinar segi ég, en svona utan að frá þá einhvern veginn er þetta álitið vera einhvers konar bara svona passion project sko, bara einhver eins og vinur minn Pétur Ármannsson var að segja í viðtali daginn að þetta er bara 5 daga hátíð, þetta er ekki bara stemning og allir, þú veist. En það er náttúrulega fólk bara að vinna allan á sér hring við að skipuleggja þetta og þetta er svaka pródúksjón og þetta er bara atvinnuskapandi fyrir 200 manns og þetta er einhvern veginn líka bara ákveðin staksteinn sem heldur taktinum gangandi og þannig að
það er svo erfitt að horfa upp á þessar litlu fjárhæðir sem að fara í sjálfstæðisennina að þjóna svo ótrúlega mörgum bara með við aðra stofnanir og síðan alltaf svona verið að skera aðeins meira niður þar og svona og hlutfallslega kemur það niður á svo mikið fleirum sko. Já, en ykkur hefur tekið til það og meiri sé að setja þessu svona bara dýra sýningar í samanburði við sko sjálfstæðisennina. Hvernig fór það þessu? Þetta var áralöng vinna í rauninni að koma þessu á þennan stað og þess vegna sagði ég líka við streytumst á móti að láta bara gott heita með, sko eftir að við fengum fyrsta styrkin og bara setja þetta upp á lítið svið og með litlu budgeti en sko við bara þrjóskuðumst við að halda áfram að safna svo við gætum svona gert þetta grand og á þennan hátt sem við vildum. Já, þannig að þetta var bara þrjóska í nokkur ár sko og ég veit ekki hversu lengi við hefðum einhvern veginn meikað að draga þetta en svo bara komu hlutin saman og það var algjört lána okkur bara tókst að klára þetta. Þetta margra ára styrkja umsóknir. Já, þetta alveg ótrúlega mikil vinna og ég sko, einmitt mér finnst svo mikilvægt einmitt að fólk sem líka að læra sviðslistir og hana að það sjáu allavega eitthvað á íslensku sviðum sem öðruvísi heldur en mainstreamurinn og líka á þessum stóru sviðum. Þannig að mér finnst rosa gaman að nota þetta verkefni sem að Marmarabörn einmitt til þess að gera stóra hluti sem eru svolítið öðruvísi. Bara einmitt svo að það sé líka svo að þetta óhlutbundna leikhús sé líka þar sko, óhefbundna. Þannig að það lókist ekki bara og við sittum uppi með... Já, ég meina, og það ekki beint neinn kritík á eitthvað status quo sko, það bara meira að, það hægt að fara þangað líka, þú þarft ekki bara að einblína hérna litla og ég meina við erum... Einhver ástæðum fer fólk ekki þangað, eða leikhúsin? Ég held að sé að miklu leyti bara fjármagn sko. Heldur að leikhúsin eldi ykkur? Nei, eða heldur að leikhúsin segir, já við erum með allt svona svolítið hefðbundið en svo erum við líka með Marmarabörn? Ég bara veit það ekki sko, en ég held að hlutinni breytast hægt. En það samt mikilvægt sko að listamennirnir hafi líka eitthvað það að segja bara hver framvinda sko listana Það það sem ég var að tala um með counterculture. Þá það þessi listamanna rekin rými og eitthvað fleira. Bara algjört grundvallaratriði því að listamenninni get ekki lifað inn í kommersial listaheimi sko. Hvort sem að það bókútgáfan eins og hún núna og hvernig staðið að styrkjónum þar þannig að mest selda bóki fer hæðstu styrkina og þetta alltaf verða sturlaðra og sturlaðra sko. Svo að og með gervigreinda rithöfundum. Já, með gervigreinda rithöfundum og svo þetta náttúrulega sem náttúrulega eitthvað reyti það sem þið að gera. Stóra sviði náttúrulega svona kommersial fyrirbrigði. Þú lifir ekki þarna nema að vera, ég hef sagt þú ert búin að ná penningunum minni af undirbúningstímanum, það allavega svona 14-15 sýningar til þess og þeir mun aldrei ná því. Eflaust ekki. Aldrei segja þeir eru ómöguleika. Já, en það nákvæmlega líka það sem við erum viljandi að ráðast á ómöguleikana því að sko það bara eitthvað sem maður verður að gera. Ég að fara á hausinn fyrir ykkur, eitthvað svoleiðis. Já, það kostar það. Af því að þið talið þetta. Þetta náttúrulega eitthvað leiti gjörningur að vera með þessa sýningu á þessu stað. Já, það alveg satt. Hún í sjálfum sér verk. Best væri náttúrulega þið feikið að sýna þetta fyrir Kortahafa í Þjóðleikhúsinu. Já, við erum að sýna þetta fyrir Kortahafa í Borgarleikhúsinu. Já, þetta Kortahafa sýning. Já, það var Ég náttúrulega það mjög erfitt með að ráða í salin hvert það væri. Það var skemmtilegu salur núna síðan. Það sé ekki bara ættingjar og vinir og vandamenn. Þetta var 50-50 held ég hvort að gestir. Þetta var mjög svona breytt aldursvið. Já, akkurat. Og síðan nemar og listaháskólanum. En já, við erum líka mjög ánægð með það að það við eigum aðdáendur sem að koma og þetta fólk sem fer ekki vanalega í leikhús. Þetta fólk úr myndlistarheiminum, úr hönnunarheiminum og fleira sem að í rauninni vill upplifun sem að eru öðruvísi heldur en bara að það sé talað allan tíman og að merkingin sé öll bundin í textanum.
Þannig að við fengið... Þetta svolítið grimt, þetta ekki alveg þannig. Nei, ekki öll, sko, en ég að segja... Þetta í hlutverkum nú fyrir að verja. Já, nú erst þú bara... Nei, en ég að segja bara, það feedback sem við fengið, bara, það svo gaman að fá bara að lifa með þessum myndum og eitthvað svo leiðis og hérna. En auðvitað, ég meina, það bara, leikhúsið myndrænt miðl þó að þetta sé eitthvað leikverk sem sett upp, sko. Því miður þá ekki til svona fjórleikir, þannig hvað ætlaðu að gera næst? Já, það spurning. Já, það spurning, sko. Já, við erum alveg ætlum að halda áfram að ráðast á númer sem aðeins og stór. Það er náttúrulega mjög hefðbundið að hafa bara 3 leik og aldrei 4 leik, sko. Já, einmitt. Já, akkurat, við þurfum að finna 4 leiki. Tími til að eyðileggja það. Já, einmitt. Hvað ætlaðu að gera næst? Kvadrológian. Já. Sko, við ætlum að ráðast á kvikmyndamiðlinn næst, sjá hvað Íslaveikinum valdi þar. Og svo ætlum við að reyna að fara í samstarfi ballettflokk út í heimi, en getum ekki talað meir það að svo stöddu. Dansflokk eða ballettflokk? Ballettflokk. Bara traditional ballettflokk? Já. Bara táskor? Já. Og Tchaikovsky? Já, góðan daginn. Góðan daginn. Herðu, gaman að fá okkur og gangi ekki vel með þetta. Já, takk fyrir okkur. Sigurður og Saga. Þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld, við þakkum öllum gestum sem hafa hingað komið, en ykkur þakkum við mest sem hafið setið heima eða í bílnum og hlustað og hort. Það því sem að breyti þessu samtal okkar í fjölmiðlum og það sem meira að það eru áhorfendur og áhorfendur sem hafa byggt upp dreifikerfi samstöðuna bara með því að tala efnið kannski bara í heita pottinum. Og þá fyrir fólk og leitar okkur uppi, finnur okkur á Facebook, á YouTube, á öllum hlaðarsveitum, bæði undir nafni Samstöðunar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu á stór höfuðborgarsvæðinu, 89,1 á FM og svo má líka sækja þær útastendingar á spilaran. Það spilari.is á netinu og svo spilari líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á Samstöðun og allar ístakar útastöður hvað sem heiminu. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við síman, fjarskiptafyrirtæki, númer 5. Á fjarstýringunni, kannski, ég veit ekki, menn önnur fjarskipta fyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum líka upp á efni frá Samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring 7 daga vikunar, allan ársins samfélagsumræðu við þetta Rauðaborð og í öðrum þáttum Samstöðunar. Áhorfendur og áheyrendur hafa líka eiginlega gert okkur kleift að byggja upp Samstöðina og það eru þá hluti þeirra sem hafa gerst áskrifendur og það er náttúrulega óendanlega mikilvægt og við erum þakklátt fyrir það. Allt sem við sjáum hér og heyri í boði áskrifenda. Ef þú vilt slast í þennan hóp að halda uppi Samstöðinni og kannski ýta undir enn frekari þróuninnar, þá getur þú gert áskrifandi. Þú fer þá inn á samstöðin.is, það hnappur sem ástendur áskrift, það getur þú skráði fyrir grunnáskrift sem er 2500 krónur sem mér sagt að sé hlægilega lágt verð fyrir það efni sem við búum til hér. Þú mátt borga meira þú vilt og þið sem að kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðina. Allt sem við sjáum hér og heyrið eins og ég sagði áðan í boði áskrifenda og við þakkum ekki alveg fyrir það. En þetta er orðið gott í bili. Ég segi bara góða nótt og sjáumst á morgun klukkan 8 að þá byrja Rauðaborðið að 9. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.